Hi a Sheáin, so tá em tá hangout nua tosaithe agam so táim chun más féidir leat just logáil amach as gach rud or as an hangout ina bhfuil tú. Na ní gá duit logáil amach as an gcuntas just em má fhágann tú an hangout ina bhfuil tú agus táim chun cuireadh a thabhairt duit chuig ceann eile. Um, so just má théann tú isteach sa cheann sin agus ba chóir go mbeidh tú in ann mé a fheiscint. Tiocfaidh ríomhphost isteach. Yeah, tiocfaidh ríomhphost isteach sa chuntas. Yeah, answer, yeah. Yeah, tá sibh ag teacht isteach. Yeah. Yeah, le do thoil. Is féidir liom a fheiscint go bhfuil sibh sa chomhrá ach ní féidir liom sibh just a fheiscint ar an gceamara. Uaireanta just tógann sé cúpla soicind le teacht in airde so. An féidir leatsa mé a fheiscint? An féidir leatsa mé a fheiscint? Uploading. Ó, feicim anois thú. Hi, an féidir leat mé a fheiscint? Níl muid in ann thú a fheiceáil go gcloisimse guth. Iontach, ok. So fágfaidh mé sibh agus táim chun é a chur beo ar an idirlíon anois, ok? Mise agus Ríona. Ok, táim chun cur suas anseo. Ok, iontach. So bainigí taitneamh as agus feicfidh mé sibh ar ag meán oíche. Ok, so. Ok, so táim chun mo fhíseán a mhúchadh, so ní bheidh sibh in ann mé a fheiscint nó a chlos a thuilleadh. Tá go maith, so just tá mise agus Grace chun suí anseo agus caint. Ok? Hi Grace. Sin Sinéad. Bain taitneamh as. Seo Grace. Ok, so táim just chun mo cheann. Ok, ok. No, as, well, as Droichead Átha, but tá cónaí uirthi, tá cónaí uirthi i, i mBaile Átha Cliath. Tá sise saghas i gceannas na taobh teicniúil den rud seo, bhuel, don oíche. Mar sin de. So seo muid. So tá tuirse ort ag obair an t-am ar fad. Ar siúl liom féin. Tá dóigh ar an scéal. Is mise Seán Ó Murchú éinne atá ansin. Agus seo Grace Moloney. Tá mise mar chathaoirleach de Chraobh Mhuineacháin de Chonradh na Gaeilge agus tá Grace mar bhall den Chonradh. Tá sí chomh maith mar an head honcho sa Chumann Seanchas Cladhaire. Woo! Saghas ó thaobh staire. Tá mé ag obair ann. Tá muid anseo i sa Snug, níl 'fhios agam an féidir é a fheiceáil, an Snug i dteach Séimí McKenna's. Tá muid i dteach Séimí McKenna, teach tábhairne agus ag ól. Sráid Bhaile Átha Cliath. Sráid Bhaile Átha Cliath. Baile Átha Cliath. Tusa ag ól Heineken. Tá Heineken ag ól ag Grace. Bacon fries nó rud ar dóigh. Agus tá mé féin ag ól deoch nua. Dúirt Séimí rud éigin liom, ní cuimhin liom an t-ainm, but deoch nua. De ghnáth ólaim Smithwick's, but níl 'fhios agam cad tá, ceann nua atá ann ar aon nós, so tá mé ag triail ann. Gob block. Fás in Éirinn. Talamh gan cíos. Talamh gan cíos, sin é. Sin na sóisialaigh anseo. So sorry, tá daoine ag amharc orainn anois agus mé féin agus tú féin ag caint lena chéile. Alright, well, caithfimid rud éigin a rá. Cad a bhfuil orainn a rá? Well, is féidir just caint faoin saol. Muid ag dul ar aghaidh go dtí. Tá bac ar an Tá 40 bomaite againn, caithfimid caint ar feadh 40 Ná bac bomaite. leis an ríomhaire. Aha, aha. Yeah. Chuir mé ceist ar dóigh an scéil daoine atá amuigh ansin. Ba mhaith liom Dia dhuit a rá le Siún Ní Mhodháin, Leas-Chathaoirleach de Chonradh na Gaeilge anseo i Muineachán atá anois ag obair i Qatar. Faraor níl sí in ann bheith linn ar an Skype nó rud ar bith anocht. Agus bhí mé ag caint le leaid eile, Daithí Mac Leathaimh, tá sé ó Carraig Mhac Róis, tá sé ag obair i Quebec. Yeah. So sin mar atá sé. Mise caithfidh mé Dia duit a rá le mo mhac. Cá bhfuil sé? Seanmhac é i Mionlach. In aice le Cathair na Gaillimhe. Oh yeah, mar in aice le Cathair na Gaillimhe. Agus Pádraig Ó Fathaigh agus sin Ben agus Frankie agus na cairde go léir i. Sin do chairde like? Cathair na Gaillimhe. Sure Mionlach, bhí sin, bhí sin mar chuid den Ghaeltacht uair amháin. Yeah, Breac-Ghaeltacht. Breac-Ghaeltacht atá ann anois, yeah, ní bheadh mórán Gaeilge ann anois. Áit. Séimí! Abair Dia dhuit, abair Dia dhuit le gach duine ar an internet, tá tú just tabhair wave ansin. Wave. Woohoo! Sin fear an tí, Séimí Mac Cionnaith agus Tá sé mé. Seo an pub ina mbíonn muid. Is maith liomsa an pub seo mar téann daoine óga agus seandaoine, well daoine óga cosúil linn. No, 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 daoine óga cosúil linn. Daoine óga agus seandaoine. Mór an difríocht idir an bheirt againn. Well, okay, but just mise an chéad chuid eile. No, but faigheann tú achan duine anseo. Gach sórt duine anseo. Agus achan cheol freisin. Yeah. Traidisiúnta, blues, Tá sé, tá clú, tá clú is cáil ar an áit seo ó thaobh blues, nach bhfuil? Tá Gaeilgeoir eile anseo, Somhairle McAneill. Aye, tá Somhairle McAneill, clú is cáil ar mhuintir Mhic an Néill i mBaile Átha Cliath, na healaíontóirí Fiach Mac Conghail agus siadsan. Ach Somhairle an Oifigeach Ealaíon leis an Chomhairle Contae. Aye, tá sé thuas ansin ar chúl ag imirt pool. Ní dóigh liom go mbeidh spéis aige bheith páirteach anocht, tá sé ag ligint a scíth. Ach beidh le feiceáil. Cá bhfuil Síle Uí Néill anocht? Á, níl 's agam. Chuir mé rud ar Facebook mar char chuala mé é. Hi Síle! Yeah, má tá tú amuigh ansin Síle, bullaí bán. Bhí mise ag suí sa phub seo uair amháin, Grace, blianta ó shin, agus bhí buidéal blackcurrant ag suí ar an tseilf agus phléasc an buidéal blackcurrant. Just níl 's agam, b'fhéidir leis an teas agus eh, cad é, fermenting nó rud éigin or Yeah, yeah, yeah. Agus bhí blackcurrant achan áit. Ar gach éinne. Yeah, yeah. Daoine dubha, daoine gorma. Rud éigin mar sin, yeah. Bhí sin an craic. So cad é an scéal? Chonaic mé rud éigin, bhfuil rud éigin ag dul ar aghaidh Dé Máirt faoi ar son muintir Gaza? Bhfuil bhfuil oíche éigin nó rud éigin ag dul ar aghaidh? Sílim go bhfaca Ó mé Brian é. McDonald, cá bhfuil Gaeilgeoir eile Yeah, Gaeilgeoir eile, as Brian. Cluain Eois. Beidh muid Cá bhfuil sé anocht? an bhliain seo chugainn beidh muid réidh le haghaidh seo. Beidh muid níos mó daoine ann. See, níor, nuair a d'amharc mé air ní raibh mórán spásanna fágtha. Ní raibh ag an am seo den oíche. Níl seo iontach le haghaidh a lán daoine ag an 11 a chlog. Níl seo right do alcólaí cosúil liomsa agus tusa. Go raibh maith agat. Son Zerk. Bás na arís. Ah, b'fhéidir nach é. Seo, seo an saghas an. Gaeilgeoir eile do mháthair? Aye, bhuel tá sise ag tabhairt aire do mo dhaidí faoi láthair, yeah. So Sea, tá Gaeilge an. Gaeilge an-mhaith ag mo mhamsa. Ach eh, cé eile a bheadh amuigh ansin? Áit an neart, ní chroch mé cuireadh do cúpla duine amuigh ann ar ais. Ó, Mícheál Ó Ceallacháin. Mícheál, but níl tá seisean, níl sé anseo i rith na seachtaine. Tá Agus cónaí air. na scoileanna? Bhuel, yeah, but ní bheadh tú in ann scoileanna anseo. No, Dalta. na múinteoirí, na múinteoirí. Bhuel, daltaí Ar aghaidh leis na meánscoile leis na héadaí scoile orthu agus iad ag suí sa phub anseo. Bheadh muid i dtrioblóid. Woo! Bheadh muid i dtrioblóid. But Chris, san oíche anois, i rith na hoíche feicfidh tú beidh daoine ann atá páirteach, beidh roinnt de na hollscoileanna ag caint, beidh na hollscoileanna ag caint i rith na hoíche agus beidh na seo. Oíche amháin tá. Ba mhaith leat Chris eile? Chris eile duit. Ah, tá mé ar ais. Cad a mhaith leat? Chicken curry fried rice? Chuir muid ordú isteach chuig an Síneach. As ní raibh sé chun bheith ag ithe chicken curry fried rice ar agus daoine ag féachaint air. Huh? B'fhéidir go gcuirfidh Séamus glao orthu. Abair leis bia a dhéanamh dúinn. Bia, yeah. Is cuimhin liomsa nuair a bhí mé leaid óg, tháinig na, fuair na pubs na chéad microwaves agus bheadh burgers acu agus na burgers is measa, oh my god. Yeah. Bheadh sé rud éigin a bheadh. Capall burger nó Carpet nó rud burger oh. burger madra burger madra Bhí sé bhí sé an rud is measa go bhfaca mé riamh. Lá dáiríre. Yeah, look. Oh no, wait. Tá sé no sure sure tá an t-airgead agamsa. Oh no, look. Coinne tá. Tá seriously tá ocras orm. Agus cad ó agus is smaoineamh faoi sceallóga oil. Rud éigin, rud éigin. Íosfaidh muid sceallóga Íosfaidh muid sceallóga ar ar an Facebook ar an ar an Comhrá 14. Well, ach cad faoi na an Monte Carlo? Bhfuil tá ceapaim go bhfuil what's it called website acu. An bhfuil? Ceap faigh an website. Tá siad ag orainne. Yeah. Oh, tab eile, sin tab eile. Agus cad agus Yeah, bhfuil bhfuil an Monte Carlo ar oscailt Oh, agus cé an dtiocfaidh siad síos Sea, b'fhéidir, b'fhéidir. B'fhéidir faoi sceallóga oil ó béal dorais nó rud éigin. Tá, an maith leatsa sceallóga ó Monte Carlo? Seriously, okay, sorry. An bhfuil? Cuir order isteach. Cinnte. Cinnte. Huh? No, but ní féidir leatsa seo an áit seo a fhágáil. Caithfidh muid caint. Oh, yeah. Caithfidh tusa caint Ná, liomsa. ná bac leis an chaint. Yeah. Yeah. Cuir ceist ar Séimí dul. Tábhachtach. Cuir ceist ar Séimí dul isteach sa Tá, pub. tá, tá poll i mo, I do bholg, an bhfuil? Ah. Well, gach duine, cad é mar atá ag éirí linn? Bhfuil aon eile ann? Tá muid fós anseo. Tá daoine ag féachaint orainn, but níl fhios agam. Bhfuil aon eile ag caint? An bhfuil No, muid bhfuil mé ábalta No, labhairt le níl. éinne eile? Fan go bhfeicfidh muid just ceann eile. Just feicfidh mé. Cad ar siúl agam? Ó, tá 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 daoine ann. No, sin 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 rud eile. No, grianghraf. Feicfidh muid rud. Beidh daoine ag gearán anois mar níl siad in ann muid a fheiceáil. Alright, féach ar an chlár ama. Feicfidh tú an clár ama i gceann soicind. Dia duit. Tá fós anseo. Tá mé just chun a thaispeáint do Ghrace cé na grúpaí eile a mbeidh ar siúl tar éis seo. Ok? Gach rud ná thagann i gceapadh go bhfuil daoine. So, tá seo oíche Chéadaoine. Cén t-am anois é? So, Cén t-am é anois? Fiche tar éis a haon déag. So, sin muidne, Conradh na Gaeilge Mhuineacháin. So, ag ag sin é UCC, an Cumann Gaeilge UCC. Dia dhaoibh, UCC? Yeah, agus féach agus beidh ag 2 a chlog ar maidin beidh Oireachtas Gaeilge Cheanada. Ceanada? Yeah, grúpa i Ceanada. Tá bhí grúpaí Thar ann, sáile. bhí grúpaí ann ó Toronto chomh maith. Toronto? Yeah. Scoil na Eorpach. Loreto Crumlin, sin sin scoil nach bhfuil? Féach, bhí Scoil na Gaeilge Sydney. Sydney, Sydney. Yeah. Dia freisin i Sydney? Yeah, bhí siadsan ann, tá siadsan imithe anois but grúpa eile, Óga Yoga. Bhí siad ag déanamh seisiún yoga. Yoga? Yeah, tá grúpaí ann. Tabharfaidh muid cuireadh dóibh teacht anseo ag an déanamh yoga trí Ghaeilge. B'fhéidir deireadh seachtaine nó rud éigin. B'fhéidir a mhair. Bhí sin go maith. Smaoineamh maith. Smaoineamh maith. Ar caithfidh muid rud éigin eile na. Bhfuil duine éigin amuigh ansin? Tabharfaidh muid airgead do Tá duine na éigin. cailíní. Tá Emily agus Laura, Emily agus Leitir Ceanainn, tá beagán ag Píosa beag ag Emily. Yeah. Sin cailín a raibh ag ranganna liomsa nó no? Tá no tá a cara Laura ag obair i so she's very good anseo. Tá bhfuil, tá bhfuil. An dtiocfaidh mé níos mó burger bites duit nó ar mhaith leat sceallóga go cuir abhaile? Burger bites eile? Nó mhaith leat bacon bite nó? Nó rud éigin b'fhéidir. Yeah, okay, íosfaidh mé sin. Sure go mbeidh seo. Tusa suí ansin agus bí ag amharc ar an rud agus ag caint liom. Oh my God, tá mé ag Tá éan beag gorm ag eitilt ar an réamhaire agus níl éinne eile ann agus cúpla. Burger or what do you call them, bacon fries agus peanuts. Bacon fries. Brustáin thing, cén ceann sin? With vinegar? Yeah. Go mb'fhéidir sin, Séimí. Beidh an ocras ar mé i gcúpla nóiméad. Euro. €2. €2. Seo duit. Ok. Ah, Séimí, tá an Ghaeilge ag teacht ar ais agat. Tá neart Gaeilge agat an sin ráite cinnte. Tá daoine in ann muid a chloisteáil, tá brón orm, but tá tábhacht le tá sé in ann amharc ar bith ag bhfuil Senan. Senan. Abair. Loudspeaker go mbeidh muid in ann éisteacht léi. Go bhfeicfimid an mbeidh an teacht uirthi. Hello? Bhfuil tú in ann mé a chluinstin? Ok, Dia dhuit, cad é mar tá tú? Tá tú mar chuid de Comhrá 14, tá tú ar an, tá daoine ag éisteacht leis. Daoine ar international, rud idirnáisiúnta é chun daoine caint le daoine. Tá muid just ag iarraidh breithlá, lá breithe a rá leat. Ok? Lá breithe shona duit, lá breithe shona duit, lá breithe a Éilis, lá breithe shona duit. As Muineachán! So, má théann. Más rud é go raibh. Tá an breithlá ar siúl. Cad é mar, inniu, inniu. Inniu. Cad é mar atá tú, Éilis? Tá mé go maith. Tá mé go maith ar fad. Ar mhaith leat, má théann tú chuig cnag.ie forward slash comhrá, seans go bhfeicfidh tú mise agus Grace ag suí sa Snug i McKenna's Pub ag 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 ithe agus ag ól. Sin mo dheirfiúr. Mo dheirfiúr. Huh? Yeah. Tá mé ag ithe, tá mé ag ithe cnónna anseo le vinegar. What, what, sugar what is it? Cnónna. Yeah. Yeah, the vinegar. Tá tuirse orm, tá tuirse orm, cinnte. An bhfuil siad what? Vinegar, vinegar. Well, no, just vinegar. What is that, you know, salt and vinegar crisps, so, um, the vinegar. Tá sé deas, tá sé deas. Tá sé deas. Here, ligfidh mise thú dul. Okay. Slán anois. Slán. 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 Conas a oibríonn sin é? Aye, cuir glaoch ar Sam nó Sly amach le an scéal. Deis anois. Alright, tá muid ar an ríomhaire arís. Bhí mé, fuair mé text ansin ón duine atá i mbun. Tá muid ar ais arís ar an ríomhaire. Tá Grace ar an nguthán le mac s'aici, Senan Mac Aoidh. B'fhéidir go bhfuil aithne ag daoine ar Senan. Feiceann siad é ag Oireachtas. Tá sé páirteach sa ghrúpa Misneach. Tá mise in aice le Seán Rua. Tá muid mar chuid de. Tá rud éigin Comhrá 14. 14 ar siúl ó Pub McKenna. Yeah, tá muid anseo i dteach tábhairne McKenna. Sráid, yeah. Dé hAoine. Oh, in Áras na nGael. Right. Oh, right, beidh sin ann. Yeah, yeah. Okay, Áras na nGael. okay. Beidh sé ar an timetable. Oh, yeah. Yeah, yeah. Seán, here. Cad é mar atá tú, Senan. Tá tú ag dul i gcarr, go bhfuil? Oh, tá sé ann fós. No. Agus ná mé cluinstin. An bhfuil? Aye, tá muid ar loudspeaker anseo but tá tú tá tú ag caint le leis an domhan tríd Comhrá 14 anois mar tá tú ar loudspeaker. Aye, sin iad. Daoine ó Toronto agus ó Beijing agus eh, cá raibh muid ag amharc ar cheann Sydney nó rud éigin? Sydney, yeah, yeah. Yeah, daoine áirithe ansin. Yeah, Ron Gaeilge, Sydney. So, eh, tá muid just ag suí anseo sa phub, mé féin agus do mham agus ag ligint ár scíth. Ó wait, bhfuil sibh ag déanamh é anocht nó amárach? Ah, an-mhaith. Ah, iontach maith, iontach maith. Super sé sin go ar dóigh. They're faoin referendum Bhuel, go leor, bhuel, ní hé, ní hé ach do mham agus mé féin atá anseo faoi láthair ach tá grúpaí éagsúla, tá sé ag dul ar aghaidh ar feadh 7 lá. Goile, cad é, bhí, an raibh tú thall i, san Albain le déanaí? Agus cad é a shíl tú faoi sin, an reifreann? Right. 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 Well, sure, look at, beidh lá eile ag an bPaorach, nach mbeidh? Tá súil agam. Here, look at, rachaimid ar aghaidh an bheirt againn, okay? Ádh mór, slán anois, slán go fóill, slán, slán. Yeah, so, so bhí Seanán in Albain. In Albain, yeah. An referendum. Yeah, because yeah, Seachtain caite, b'fhéidir, nó seachtain roimhe sin. Yeah, bhí mise ag iarraidh dul ann. Seans b'fhéidir go ndéanfaidh mise taighde faoi daoine ón Ghaeltacht Dhún na nGall agus a bhog a bhog go dtí Albain, you know. Bhí rud ar actually bhí rud ar TG4 anocht faoi daoine a obair sna na tolláin, na tolláin, na tunnels, na tunnels. Oh, yeah, the hydroelectric. Uh-huh. Yeah. Bhí Pádraig Ó Baoill ag caint faoi seo. Alright. Yeah. Agus na daoine ó Dhoire Mealláin, Yeah. Na caogaidí, nó? What's happening sin? Na caogaidí? What's happening sin? Yeah, yeah. Bhí, Loch Á, bhí, bhí, bhí rud, project mór ar siúl ann, Loch Á in Albain, yeah. Ní raibh fhios agam sin. Hydroelectric agus bhí a lán daoine as Fine Gall agus eile go léir ag obair ann. Ag obair ann. Bhuel, tá níos mó. Tá, cinnte. Bhuel, a Shinéad, an bhfuil muid ag dul ar aghaidh go maith ansin? Sinéad atá i mbun an rud anocht, tá súil agam go bhfuil. Bhuel, tá sí ag amharc orainn, I'd say, just tá sí ag coinneáil súil orainn a bheith cinnte nach bhfuil muid ar meisce agus ag briseadh fuinneoga nó rud ar bith mar sin. Níl fuinneog ar bith nó duine briste Tá mé ó leathuair tar éis a 9 mar. Just ag seo ag ól, yeah. No, but ceapaim go raibh sé ag críochnú ag 11 nó tá sé. Well, yeah, dúirt sé roimh a 11 thar isteach. Well, yeah, bhí sé an busy. Anseo. Nó ag tá obair Oh yeah. inniu agus yeah rinne mé dearmad ar cad a bhí ar Dul ar aghaidh agat, yeah. Yeah. Uh-huh. Bhí orm No, I was in it. So goile actually rud sin um, B'fhéidir gan coicís nó rud éigin. Tá, ar chuala tú riamh an grúpa, grúpa Bréag, reggae band as Gaeilge, Bréag? Yeah, tá, tá Seanán i gcónaí ag caint faoi, yeah, yeah. Bhuel tá siadsan ar an Ómaigh i gceann coicíse so bhí mise ag smaoineamh b'fhéidir má fhaighim gluaisteán b'fhéidir más maith le cúpla, yeah, an Ómaigh, caint, you know, b'fhéidir mise an designated driver rud éigin agus rachaimid ann, like, you know. Cá bhfuil deoch? Tá sé alright? Nach mé, chuir mé ceist ar Jimmy. A Shéamais! Fan go gcuir mé ceist air. Ah. É bhhaile, chuir é bhhaile anois, Jägermeister nó? Fan soicind go gcuirfidh mé ceist. A Shéamais, nuair atá tú réidh? Ba mhaith liomsa, cad é an deoch sin arís? Arís? Yeah, cad é, cén t-ainm atá air? Killarney Red. Killarney Red. Yeah, Killarney Red. Killarney Muineachán. Yeah, yeah. As Muineachán. Oh, deoch as Muineachán. Oh, no way. Agus Carton Cross. As Agus agus buidéal Heineken chomh maith le haghaidh. Sin Killarney Red. Ah! Killarney Red beer nó? Yeah, beer. Beer, Yeah. beer ann. Yeah. Ah. So, goile gach duine Oh, an amuigh ansin. buidéal, an buidéal, buidéal. Scór dom an buidéal Killarney Red. Goile gach duine tá mé anseo i Muineachán, tá gruaig rua agam agus tá mé ag ól buidéal. pointe. So tá mé ag ól deoch alcóil atá rua chomh maith agus as mo chontae féin. So an-first, an-oiriúnach. Lá lá dearg. Lá dearg arís, yeah. Lá lá dearg arís. Ceann amháin eile. Beidh lá eile againn arís. Dearg. Dearg le Dearg fearg. le fearg, yeah. Yeah. Yeah, gruaig dearg. Deoch dearg agus ó Mhuineachán. Mála dearg. Sin deacair. Seo Killarney Red. Right, right. Take care. Cuir amach am ríomhaire. Ah! Doctor, Killarney Red. Killarney Red. Gerald Killarney. Sin an t-ainm air. Oh, my God. Don fág mé seo. Oh, unbelievable. Seo go Jimmy. Níl sé éasca a bheith sa pub ag ól. Actually, éiríonn mo dhaid, you know, bhí Gaeilge ag gach duine eile sa teach seachas mo dhaidí, but nuair a bhí sé ar meisce bheadh an níos mó óil air. Ar maith agat, a Shéamais. Cad é mar atá tusa? Tá muid ag súil le Séimí, beidh Séimí ar an ardán roimh i bhfad, ar an stáitse, ar an stage. Nach mbeidh tú? Tá mé, go mbeidh. Sorry, imithe arís. Séimí as an bosca beag nó fuinneog beag. Déarfainn nach mbeidh cead againn bheith ar an rud seo arís. Beirt duine ar meisce. Cá raibh as athair? Athair Séimí? No, dá athair. Ó, ma, Loch Garman. Loch Garman. Nuair a bheadh sé ar meisce bheadh sé ag ól. Nuair a bheadh sé, bheadh sé ar meisce bheadh, bheadh Gaeilge, níos mó Gaeilge aige ansin. Ná mar a bhíodh. Ní dóigh liom go mbeidh muid ar mar eh, Internet hit nó aon rud mé féin agus tusa. Feiceann tú daoine agus bíonn siad mar internet hits nó rud éigin. Oh yeah, caithfimid damhsa Gaeilge a dhéanamh. Aye, seo sa snug. Muid anseo i lár na snug. Ar bhfuil ag feiceáil an snug? Feic muid an snug beag anseo. Seo é. Casadh thart. Seo muid sa. An bhfuil website ag McKenna's? An bhfuil, an bhfuil? Cuir ceist ar Séamus. Jamie, cén website atá agat? An bhfuil website aige? Ceapaim go bhfuil website agat. No wait. Cuir mé ceist air. Níos moille. Yeah, ceapaim go bhfuil website aige. Goile gach duine, muna bhfuil tú ag leanstan ar aghaidh ag amharc ar Chomhrá 14, ag 12 a chlog beidh mise ag dul ar aghaidh go dtí pub eile tá seisiún bailéadaí ag dul ar aghaidh sa Cosy Bar, Cosy Bar? Bhfuil like top man? Huh? Tar éis seo? An bhfuil mé dul, yeah, tá mé chun dul ann. Ah, B'fhéidir, yeah, sé tar liom. You know? Packy Mo? Packy Mo. Packy Mo ag Tá CD beagnach déanta. Oh yeah. Packy Mo, yeah. Yeah. Le Cathy McDermott agus daoine eile ón cheantar. Bhí mé ag caint le Anthony All right. Valentine. All right. Anocht. Chomhrá Iarthar invited people in for the video call. Oh, so bhfuil daoine eile teacht isteach? Ar mhaith le duine éigin labhairt linn? Ah, cé tá? Tá lán fáilte roimh duine ar bith. Níl ach beirt againn anseo. Tá muid an-sásta a bheith anseo. Tá na daoine eile. Oh, live, táimid live, so rud beag. Yeah, tá daoine ag amharc orainn. Buí an live. Thaispeáin an taobh, an taobh is fearr duit. Cén taobh is fearr duit? Great. Oh, no way. Ah, sin na fáil, seo mo, seo mo Phádraig Pearse look. No. Different too. Yeah. Oh, tá an, oh, no, bhfuil No. aon ann? Tá daoine ag amharc orainn. Oh, ag amharc orainn. Yeah, yeah, yeah. So sin mar atá sé. Chuir mé text ag fiafraí Sinéad ó muid ar bhur. A shíl ag cur text againn cur in iúl dúinn go bhfuil muid ag déanamh an job i gceart, go bhfuil muid ok, mé féin agus Grace. Bhuel, ithe cuid dó siúd. Tóg iad sin. It's not jazz. So an bhfuil Senan ag dul chuig Oireachtas na Gaeilge i mbliana? Oh yeah, tá sé ann. Bhí John gach yeah. Agus dúirt tú seo, bhí tú i Ros Goill i mbliana. Sorry, bhain tú sult as? Yeah, jazz. Yeah, yeah. Bhí an aimsir go maith, bhí na daoine an-deas. Uh-huh. Bhí mé Beveridge i mo rang féin agus Pádraigín ó Éadan Doirc. Oh yeah, sorry. Oh yeah, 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 yeah. Céile. Bhí scaifte deas. Pádraig ó Belig, Anti-Fracker, Pádraig. Do good Pádraig. Cé eile a bhí ann? Yeah, an tseachtain seo caite bhí tá a fhios agam cailín ó Bhéal Feirste, Gemma, Gemma ó Bhéal Feirste, hey Gemma, conas tá tú? Cailín óg atá ann? No, cosúil liomsa. Ah, yeah. Ó, an-óg then. Go raibh maith agat. Tusa mo chara. An-óg. An-an-an-óg. Cara is fearr. Féach orm, an-óg. Tá, tá an bheirt againn óg. Tá deoch duine éigin isteach Yeah, anois. Gemma, Gemma, cailín an, fear an-deas as cara Bhéal Feirste. Aye, go maith. Tá sí ina cónaí áit éigin eile anois in aice le Contae an Dúin, ceapaim. An bhean seo deireadh. An guthán léi cúpla seachtain ó shin. Tá an ceantar sin go hálainn. Bhí mise thuas ansin cúpla lá ó shin thuas i. Ros Goill. Ní i Ros Goill but i Fánaid. Ó Fánaid, sea. Deas ansin go maith. Mé ag an teach solais ansin. Teach solais ansin. Bhí an-mhaith. An raibh tú ag fanacht san teach solais? Cha raibh, but tá siad ag caint faoi saghas teach lóistín nó guest house a dhéanamh. No, b'fhéidir Longmont Trust nó B'fhéidir rud éigin mar sin, yeah. So mar sin de. An raibh an samhradh nó? Bhí mé ann just cúpla seachtain. Chuaigh mé ag snámh, chuaigh mé ag snámh chuig Port an Port Port an Talainn. Port an Talainn. Bhí sé chomh fuar ar dtús. Bhí mé go breá tar éis tamaill. My God, ar dtús bhí mé just like crith. Now mothaíonn tú go hiontach tar éis é. By God bhí mise fuar. Is maith liom an farraige. Yeah. Go Doran, Ros na hUile. Ah, cha raibh mé. Surf. Bhfuil, yeah. Surfing, yeah. Oh, sin tá surf. Bhfuil an surf go maith ag Ros na hUileach? Sea. Tá sé go deas ansin, yeah? Yeah. Bhfuil tá an Ghaeilge agat, bhfuil an Ghaeilge agat le haghaidh surfing? Níl. Cén Ghaeilge? Tonn, tonnmharcaíocht. Marcaíocht, you know, as in riding. Agus tonn, yeah, but sin céad leis, you know. Yeah, yeah. Tonn, tonnmharcaíocht. Yeah. Sin é, is maith liomsa mar focal. Oh, so, sin focal nua dom. Yeah, aye. Yeah. Tá, tá mise ábalta beagán, beagáinín tonnmhar. Tá tú go maith, measartha, ceart go leor. Measartha, mé go maith. Aye. Titim go minic. Bhí tú titim ó ón rud. Ah, but you're. Is maith, is maith liom a bheith taobh amuigh. Yeah. Yeah, ag snámh nó ins na lochanna nó in abhainn nó san fharraige, yeah, yeah. Agus ag siúl taobh amuigh agus. Is cuimhin liomsa, cuimhin leatsa bhí tú i Ros Goill 2 bhliain ó shin agus Bhí. Bhuail mise leat agus bhí tú ag piocadh plandaí sa talamh agus rinne tú tae Rinne mé tae. Tae as plandaí. Was it crothán forage? Rinne tú é. Yeah. Plantain as an t-ainm atá air as Béarla. Plantain Yeah. Yeah, bhí mé ag súil nuair a bhí an na ranganna críochnaithe. Yeah. D'fhan mé cúpla lá eile agus bhí mé ag súil you know thart ar an sa beagnach Ar an iris. cosúil le oileán, you know, yeah. Yeah, thar na ar na sléibhte. Yeah. Is deas thuas ansin. Yeah. Deas. Agus bhuel, dúirt tú go raibh mé. Bhí mé ag rith in éineacht le Pádraigín as Éadan Doire. Yeah, Pádraigín Ní Dhomhnaill. Pádraigín Ní Dhomhnaill, sin bhfuil uimhir bhí abair agam di, yeah. Ní Dhomhnaill, yeah. As Éadan Doire, yeah. Tá craic maith. Tá craic maith ag baint léi. Craic maith agam, yeah. Yeah, bhí mé ag rith agus bhí weights aici, you know. Rith leis na weights. Leis na weights? Yeah. Bhí muid go Teach an Óige, you know, cosúil le óstán. Óstán, ó, brú óige, brú óige. Yeah, yeah. Yeah, chun cupán tae a fháil agus féachaint Agus Trá Mhór. Trá Mhór, sin aice le na Dúnaibh ansin, Trá Mhór, tá sé deas ansin. Bhí beagáinín ceoil, bhí ó fear an-deas Harry as Béal Feirste agus bhí céilí ar siúl i Ros Goill agus bhí a lán leanaí ann agus bhí Páistí, yeah. yeah, bhí bored. Right, right. Yeah, agus yeah, yeah, chuir sé in ann damhsa nua ó yeah, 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 Harry as Béal Feirste. Agus bhí Áine as Béal Feirste freisin. Bhí muid go léir ag fanacht i Cuan na Long. Sin an áit. Teach lóistín. Sin an teach a raibh tú anuraidh? Yeah, tá an-deas. Mary agus Bhuel, inis tú seo le daoine nach bhfuil mórán aithne acu ar an raidió ó thuaidh. Ar Raidió Uladh tá carachtar ann darb ainm May McFetridge agus tá sí saghas sean stíl May McFetridge. But an raibh an duine an fear yeah fear gléasta cosúil le bean. Cén sórt duine é an fear é féin, an fear deas? Ah, yeah, an an yeah, an an-deas, yeah. Agus bhí cara leis Liam ó Béal Feirste freisin in éineacht leis. Bhí siad an-deas, bhí cúpla chuaigh muid amuigh leo. Right, so fear deas. Yeah, an-deas. Tá an deoch seo láidir go leor. Sin Gaeltacht dar Bhuel, an tríú lá. Cúig lá an seachtain, an chéad seachtain i mí Lúnasa. Tá sé ar siúl an gach bliain. So gach duine sin, cibé poiblíocht nó bolscaireacht nó cibé rud ar mhaith leat faoi chúrsa Ros Goill. Cúrsa éasca é níl sé an-chrua ach tá leibhéal ardleibhéal ann agus yeah. Daoine an-deas, daoine fásta. Yeah. Yeah, tá atmaisféar an-deas ann sa Ghaeltacht sin. Yeah. Níl sé ró-ard. No, tá sé deas. Agus bíonn tá lá ní théann na ranganna ar aghaidh, bíonn na ranganna Bíonn turais agus oíche sóisialta agus Yeah, is maith liomsa. céilí agus you know, léacht éigin, ceol, yeah. Uh-huh. So bhfuil tú ag súil le damhsa Cumann Seanchas Chlochair? Bhfuil tú ag súil leis? Damhsa an dinnéar? Dinner, dinner, yeah. Níl aon damhsa. Ach an fear ag caint faoi na Gardaí? Liam McEneff, yeah. Sin Liam McEneff ó Dún na nGall? No, Contae na Mí, ceapaim. Tá sé ag ina chónaí i Kells. Right. Yeah, bhí sé ina phríomhoide i Coláiste nó sa Chabhán. Oh. Yeah. Níos mó tá sé retired anois, you know. Tá sé ar cén focal atá ann le haghaidh retire? Ar lár nó níl mé cinnte. No, níl mé cinnte. Comhrá Riarthóir join this video call. Léim isteach ansin! Woohoo! You get on the Moira. Ah, sin cara domh, sin cara domh. Actually, sé sé cónaí sé sé i gCarraig Airt. Áit darbh ainm Imleach. Imleach. Actually, bhfuil fhios agat an cúrsa Ros Goill, bhfuil fhios agat Colm, an fear atá i gceannas ar Colm Ó Catháin? Yeah. Yeah, as Béal Feirste. D'fhan Colm i dteach Anne Marie. Ah, yeah, oh, yeah, fear deas. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Agus Caoimhín as Ros Goill. Oh, yeah. Bhí sé mar mhúinteoir agam an bhliain seo. Múinteoir an-mhaith. Aye. Caoimhín, yeah. Tá sé as an ceantar, ceantar Ros Goill. Tá sé sa cheantar céanna. So bhfuil comhrá, cad a chiallaíonn sin? Tá, bhfuil, tá, an bhfuil an riarthóir, bhfuil Sinéad linn nó rud éigin? Níl 's agam cad a chiallaíonn sin. Ní fheicim í ar aon nós. Cad a dhéanann sé sin? Profile ignore, ah, is cuma. Leanfaimid ar aghaidh. Níl ach 10 móimint eile fágtha againn. 10 móimint, oh yeah. Tá muid ceart. Tá muid dul ar aghaidh go maith. Ah, tiocfaidh ar ais. Ok, beidh orm caint liom féin. Tar ar ais go han-tapaidh. Ní féidir liomsa bheith ag caint liom féin an t-am ar fad. Cé seo? Tá teacht isteach anseo. Dia dhuit. Tá mé go maith agus tú féin? Tá mé go maith. An bhfuil tú go maith? Tá mé go han-mhaith. Go han-mhaith? Yeah. Cad is ainm duit? Seán Ó Murchú, atá ann domsa. Seán Ó Murchú? Yeah. Seán Murphy. You're not fucking Seán Murphy, are you? Okay, okay. You're not. Sin é. Cad é mar atá gach duine? Tá mé anseo ag éisteacht ag fanacht le Grace, tá sé ar ais ar an leithreas. Tá muid ar ar conference call anseo. You're fucking telling me nuts here, you cunt. You're telling me in fucking Here, nuts. Scott, tá brón orm son leat, tá mé just ag caint ar rudaí. Conas, wait, cad atá tú? Tá mé anseo ag éisteacht What, ag caint cad ar. atá your cat ainm? Dé? What is your cat ainm? Ó mise Seán Ó Murchú atá ann. Lies. Sin é sin. You're not Seán Murchú. Sin mo ainm, okay? Seán Seán Ó Murchú. Cá raibh tú, cá raibh Many bliain duit you now, sir? Tá mé thart fá 40, actually question Maybe. on it. Very little Irish I have. Fucking ní ní This raibh mé tá ábalta seo- tá- ní raibh mé ábalta caint a lot Gaeilge. Thar fóir. Maith thú, tá déanamh an-iarracht. Chuaigh mé mé go dtí an fucking Cén scoil? St. Macartan College. Ah, St. Macartan, tú mise. I learned a wee bit. Maith thú, maith thú. Raymond McHugh was my teacher. Oh, Raymond McHugh, yeah, tá sé mar phríomhoide anois ansin. You know, an raibh fhios agat, an raibh fhios agat of as Raymond McHugh? Tá aithne agam ar Raymond, yeah. Múinteoir an-mhaith é, príomhoide. What do you call it? Rocky! What the fuck are you Tá saying? mé ag caint anseo. Grace, tá ar ais Rocky arís. sé. Tá ar ais arís, tá fear anseo. Sorry, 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 sorry. Rocky sé in a Castleblayney. Sea, tá sé ó Castleblayney. Tá sé ó Castleblayney. Castle, what do you say? Ca no, Castle. What do you say whenever he's born? Rugadh é. Castle sé. Tháinig sé ó I know Castleblayney. this Colin here. Seo an fear eile Tá atá ag fhios suí anseo. Tá fhios agam an Colin seo. Ceart go leor, ceart go No, leor. no, no, I can talk right bit of Irish. Ceart go leor, Tá fhios maith agam thú. an Colin seo. An ri an Tá fhios Níl fhios agam an agam Colin cé seo. hé, níl fhios agam cé hé an fear seo atá eile. Tá tháinig sé isteach. I know, tá fhios agam an cor an an Colin seo. Maith thú, maith thú. Maith thú, maith thú, mar an duine. Níl a fhios agam mar mhaith but tá a fhios agam an cailín seo. Ah, aithne súil agat uirthi. Mar chonaic mé one day at maybe at cluiche. Ag cluiche peile. Cluiche peile. Cluiche peile. An tusa ag cluiche peile? Ah, bhí mé ag imirt peile. Maybe. An raibh tú maybe an raibh tú maybe bainisteoir Dessie. Oh, bhí mé, bhí mé, yeah. Oh yeah, sin é. Brendan Óg McGuinness. An raibh tú bainisteoir Brendan Óg or maybe Dessie Dessie Moon. Níl a fhios agam. Níl a fhios agam. No, bhí mé ag imirt mé féin. Bhí tú. Bhí tusa ag imirt? Bhí. Go raibh, go raibh. Gach lá. Bhí tú ró-óg, ró-óg, ró-óg. Sin é, bhí mé an-óg. An raibh fhios agat é, raibh sin, raibh sin Lavelle? Tá. Tá, raibh sin Lavelle. Sin ó Castle Sheehan? Yes. Ah, yeah, tá aithne agam uirthi. Sea, sea, sea. Ah, tá aithne agam uirthi, tá go. Táim, táim ábalta, táim ábalta caint Gaeilge. Tá Gaeilge agat agus tá maith thú. As Castle Sheehan freisin? Nó Cluain Tiobraid. Cluain Tiobraid. Cluain Tiobraid. Cé an bua, cé bhí an bua sa final ansin? Cluain Tiobraid? Chic mé an an liathróid. An liathróid. Thar an trasnán. Chun equalise the game. Oh, who say Cluain How do you say that? In Clonós. All right. Chic mé an liathróid thar an trasnán chun equalise the game. All right, bhí an bhí an dá thaobh cothrom. Níl fhios agam how to fucking say that. Thar glór ná bí glaiscíní ar an Great. Cé sin, tá duine éigin eile ansin feicim. Yeah, ceapaim go bhfuil sé ar siúl. Cad é mar tá tú? Seo fear eile, tá muid ag caint Gaeilge. Bhuel, caithfidh tú bheith ag caint as Gaeilge. Ok, foirfe. Conas atá tú, a chara? Tá an fear seo, tá sé ag ullmhú. Tá sé seisean chun teacht chun cainte. Go dtí a 9, ceapaim. I gceann 5 bomaite beidh sé Sin alright libhse? Tá tú, mo chara. Rachaidh mé. Bheith go fóill, just má St. Macartan's College. Coláiste Mhic Cartain. Coláiste Mhic Cartain agus Ó. A lán Gaeilge. Tá sé rá turn camera off so presumably tá sé ar anois. Rachaimid. I think go bhfuil an lucht atá ar siúl anois in ann mé a fheiceáil. Bhfuil? I got the name in the Níl sé ag obair fóill ach tá seans go stopfaidh sé le bheith ag obair i gceart. An féidir leatsa mé féin agus an grúpa atá ar siúl faoi láthair a fheiscint? Is féidir liom tú féin a fheiscint, sin an méid. Ok, yeah, is féidir liom an grúpa atá ar siúl agus tusa i bosca, i mbosca beag. Yeah, sin cad ba chóir a bheith ann. Agus an féidir leat tú féin ar an ar cheann de na boscaí beaga sin? Is féidir, yeah. Is cinnte sin go bhfuil an físeán ag obair, just um, tógfaidh sé, like, just uaireanta tógann sé cúpla Níl an físeán ag obair go fóill, níl a fhios agam cén fáth. Bhfuil tusa in ann mise a fheiceáil, nó? Níl go fóill, no. Tá mo chlos ar an ríomhaire ach ní féidir liom. Casfaidh mé an, right, tá an ceamara casta as anois agus cuirfidh mé air anois arís. Obair é sin, no? No. Like, féidir mo chlos i gceart, like, níl aon fhadhb leis sin, like, Yeah. B'fhéidir, más féidir as an Hangout a fhágáil agus teacht. Fágann sibh agus cuir mé And then cuir mé cuireadh eile chugat b'fhéidir go n-oibreoidh sé. Múineann sí do pháistí. Tá an cuireadh eile curtha agam. Chóir mise ag bualadh ar bhod rud éigin ansin. Charlotte, Charlotte. Caint as Gaeilge, caint caint as Gaeilge. Tá sé go, ar bhfuair tú an cuireadh sin? Oh yeah, I don't know how to say it. An gcaithfidh tú dul abhaile? Maybe rachaidh mé, no, rachaidh, rachaidh mé abhaile and maybe an é, an é, what do they say, wake her up. Dhúisigh, dhúisigh na Dhúisigh, na páistí. Charlotte Coyle. Alright, sin na As ár leaba. Ah, sin ceart. As ár leaba. Sharon, Charlotte. Cad é mar atá dúinn sin a Shinéad? Mar, mar sé é, mar, what did she Okay, mé ceann eile. Bun é. Bhuaigh sí. Bhuaigh sé an é, an é, an best Gaelic caint é, best story in the junior shirt. Ah, maith sin. Cainteoir is fearr as Gaeilge? Yes. Aye, sa junior shirt. Bhuaigh sé. Ah, maith. Aye. An raibh fhios agat an cailín seo? B'fhéidir nach bhfuil. B'fhéidir nach bhfuil. B'fhéidir nach bhfuil. Ceapaim nach bhfuil siad ag éisteacht. Caint sé. Caint Bhfuil sé. éinne ann? Ok, so tá sé tagtha isteach arís ar aon nós. Caint sé Múinteoir Diarmuid. Múinteoir Diarmuid. Sé an uair seo. Go fada gur féidir sibh a chlos ar aon nós, like níl aon fhadhb, just ní bheidh sé i bhfad níos deise sibh a fheiscint. Yeah, tuigim, tuigim. Is is dream cuíosach dathúil sinn anyway, so. Mar is gnáth do mhuintir Chorcaí, is dócha. Um, N'fheadar cén fáth nach bhfuil sé sin ag obair dúinn. I won the county final and something. Abair sin. It's b'fhéidir go n-oibreoidh sé i gceann cúpla nóiméad. So is féidir é a fhágáil mar atá agus sibh a chlos agus An cluiche. teacht timpeall air b'fhéidir. Ceannais. An camera. Um, Beidh tú cnaipe An raibh é. Is féidir labhairt leat ar an ríomhaire. Cloisfidh mé suas an fón agus labhróidh mé leat ar an raidió. Bhfuil sé sin ceart go leor? Surfer, yeah, yeah, okay, great, okay. Um, ok, a Sheáin, is féidir libhse um, maith libh, más maith leat just logáil amach as an gcuntas. Um, Súil agam gur bhain tú taitneamh as. Um, agus tá muid dul go Corcaigh anois an Tá léirteán ag an ag freisin, yeah. Níl aon pizza ag éinne i Níl aon pizza ag éinne i Tá muid just in Áras Uí Thuama anois, just Tá tú ag teacht? Is féidir liom tú a bhailiú there i gceann like 5 nó 10 nóiméad just caithfimid As an gcuntas ansin. Yeah. Cad é? Ní féidir toisc go bhfuil mé ar ar fhíseán anois. Yeah, tuigim. So, just má thá tú, má, is féidir. Just coimeád ar Ok, logáil amach, cad é caithfidh mé a dhéanamh? Yeah, i gceann, i gceann 5 nó 10 nóiméad, ok? Just coimeád do fón ort, ok? An iPhone 4. Yeah. No. Hey, glan mé an leithreas, Tita. Tá tú ceart go leor, cuirfidh mé glaoch ort i gceann 10 nóiméad, ok? Ok. Foirfe. Ok, slán, slán, slán. Cad é an fhadhb? Níl aon fhadhb, just tá Hannah, Hannah caochte. Sin an méid. Beidh sí ina codladh ag leathuair tar éis. Ní bheidh sí ina codladh, ní ligfidh mé di dul a chodladh. Ok, Sinéad, bhfuil tusa in ann sinn a chloisteáil? Is féidir liom sibh a chloisteáil ach ní féidir liom sibh a fheiscint ar chúis éigint. Ah. So níl fhios agam anois cad í an fhadhb. An bhfuil? No, sure. Cúpla nóiméad. Sinéad. Níl aon rud os comhair an cheamara nó aon rud, níl? Sinéad. Yeah. Yeah, is féidir liomsa iad a fheiceáil ar agus tá siad ar an físeán ar an ar suíomh SnaG. Sruth beo, an ea? Yeah, an sruth beo, tá siad le feiceáil. Ó, iontach, ok, b'fhéidir go mbeidh le mo ríomhaire féin. Ok, tá sin thall. Rachel. Hi, conas tánn tú? Go maith, go maith. Ok, so bhfuil chuile rud alright so mar sin? Yeah, so tá sibh le feiscint anois, tá brón orm, tá fadhb le mo ríomhaire féin. So tá sibhse beo anois go dtí'n 2 agus tiocfaidh mé thar n-ais thart ar em leathuair tar éis a haon chun an chéad ghrúpa eile a chur isteach agus ansin beidh sibh beo arís ar feadh na maidine. Bhfuil sé sin ok? Foirfe, yeah, yeah. Go raibh míle Agus tá maith agat. m'uimhir agat, má tá aon fhadhb just cuir téacs nó cuir glaoch ar m'uimhir. Ok, foirfe. Ok, bain Ok, taitneamh slán as! Sinéad. Ok, go raibh maith agat, slán. So caithfimid an an ríomhaire anois, lads. Is dócha, yeah. Nó fiú just ar an mbord anseo. I was like No mar ceart freisin so b'fhéidir just Tá sé cosúil go bhfuil sibh ar ar Big Brother anois. Ok, so Aon scéal go bhfuil bhfuil sibh ag tnúth le Bál na Gaeilge? Oh yeah, yeah. Cinnte, yeah. An mbeidh tusa ann? N'fheadar an mbeidh mé ann mé féin nó tá rud éigin ar siúl agam an oíche sin. Ó, ceann mhaith you mean. So, seo an scéal anyway. Tá sé níos mó cosúil le George Sean nó rud éigin ag suí agus ag ól agus an ceamara. Tá mise chun dul i gceann 3 nóiméad chun Hannah a bhailiú. Nó tá Hannah saghas Saghas. Saghas. An bhfaca tú na teachtaireachtaí a bhí sí á chur ar Facebook like ní raibh aon rud Ní raibh tú in ann aon bhrí a bhaint as. Yeah. Seachas fuaim bhí sé U O U O U. Ach beidh sí cainteach. Oh yeah, an-chainteach. Sin an rud. Just lig di. Lig di, yeah. Gaeilge agus n'fheadar cén rud eile. Come on. Muintir Bhéal Feirste ag seasamh os comhair na ceamara. An bhfaighidh Brendan sin na selfies? Oh yeah, no, Snapchat. Aon scéal leat a Rachel ó shin nó? Cén Aon scéal? Cén blas is fearr é sin? Oh. Piece of shit. Bhfuil popcorn ó éinne nó? Let's go raibh míle maith agat arís as an áit a thabhairt dúinn. I know yeah. Caithfidh mé teacht ar cuireadh níos luaithe arís like. Tá Walshy ag teacht amach. Bhfuil aithne agaibh ar Walshy? Walshy tá sé sa Ghaeilge chomh maith. Liomsa, ach bhí sé mar bhall de choiste le Brónach? Oh, okay. Conas tá do leaba anois? Conas tá do leaba anois? Okay. Oh, right, you're Oh, talking about that. yeah. Oh, okay, I was like, oh, okay, yeah. An-creepy atá. Banraí ag iarraidh go maith. Oh yeah, bhí crá sin. Chuala gur gur tháinig sí amach ón seomra ar maidin agus ní raibh like ní raibh So, is féidir le gach éinne ar bith, duine ar bith timpeall an domhain dul ar cnag.ie agus féachaint orainn ag caint. Agus tá hashtag acu chomh maith ar Twitter. So. An nach mbíonn siad ag caint linn? An bhfuil muid in ann an t-aon daoine atá air anois? Yeah. Cnag. Cnag. Yeah, ceapaim gur féidir le daoine eile teacht isteach agus labhairt linn. Ach just níl éinne ina suí really. So, suíomh seo Gaeilge Oh yeah. go dtí níor thug ar maidin. Dúirt mar gur sé Yeah, seans maith go bhfuil daoine ag féachaint sin right. Cén fáth go mbeidh siad ina suí sin ach níl sé Oh no! Well, see tá see ba cheart go mbeadh an Twitter acu chomh maith because tá um, hashtag ann chomh maith. So Hashtag. So So abair tú America sin Cé muintir Corcaigh Chorcaí conas tá cúrsaí I don't know hashtag comhrá Cad é an hashtag? Oh comhrá Sorry yes comhrá 14 ceapaim Comhrá 14 ceapaim. Ó cnag.ie. Oh yeah, oh yeah, yeah, just, yeah, fág é. Oh shit. Go maith agat, sorry. Oh, sugar, cad é an pasfhocal atá ag an gcomhlacht arís? Bhí sé ar intinn agam dom go Tá duine éigin ag an doras? Bhfuil? Ó b'in Walshy. Tweet anseo maidir le comhrá. Tá sé as Béarla. Fadhb bheag ag an sruth beo faoi láthair ach tá comhrá iontach bríomhar ag leanacht. No, ní raibh. Oh right, ok, so cad é an hashtag? Is dócha? Hashtag comhrá 14. Ab ea? Ag an príomhdhoras nó ag an doras don árasán seo? Ceapaim go rudaí Is it comhrá 14 or comhrá 24 7? Is it? Tar éis á comhrá 14 agus tháinig duine Tá bó ag Conor níl sé anseo. Natasha. An cailín a thiomáineann é go dtí an ceol. An cailín nua. Ok, táimid ar táimid ar anois. Blurry. Cén sórt No, I was showing them all. I was showing them all to do this. Cailín Tá sé ag iarraidh go dtógfaidh sí seomra Ciarán mar Lads, bhfuil éinne agaibh ar Twitter? Tá mise ar Twitter. Yeah, fág um, Comhrá 14 tá gach Do you want me to make for right? Yeah. See, tá tá an dá rud ag ag ann is dócha. Tá Seachtain na Gaeilge ag úsáid comhrá 14 seachas 2000. Look, sure cuirfidh mé an an dá cheann ar oscailt anyway. Yeah, yeah. Selfie. Whoa! Is breá liom na selfies. Ask yourself. Ah lads, bíonn brón orm. Hey. Hey Gaeilge! Um, so, okay. Comhrá 14? Comhrá, comhrá 14 nó comhrá 24 7. Nach dathúil an dream iad an Chuallacht UCC atá ag glacadh páirte i gComhrá 14 thar oíche. Go raibh maith agat Seán agus Grace i Muineachán. Yay! Yeah. Yeah, boom. Dathúil, yeah. Dathúil. Or an ní raibh an chéad bhliain. Dathúil. Awkward laugh. An bhfuil slí chun é seo a dhéanamh níos mó? Tá like Skype app ar an laptop. Ní Skype time. Sorry. Tá, tá anois. Ó, caithfidh tú A 2 0 4 a chur isteach. Tá sé go bhfuil slí chun é a ligean isteach? There we go. Okay, bhfuil doras ar oscailt anois? Yeah, okay. Yeah, great, great. Order. Fair play do Walshy, like, níor, níor, ní, ní dúirt éinne leis chun taca, like, níl sé ar an gcoiste a thuilleadh. Bhí sé air an, an bhliain seo caite agus just tá sé chun teacht agus an, an craic a bheith aige anyway. Cad atá Walshy ag staidéar? Eh, Gaeilge agus Eacnamaíocht, ceapaim. Um, Céard a bhí sé ag iarraidh a dhéanamh níos mó? Ag dúnadh nó? Yeah. Más féidir, ní chur. You've got more days than Oh, great! Yeah, Will, conas tá tú féin? A dhéanamh the trad. Lena thul? Yeah. Tá Will is cool Yeah. Tá a fhios agam siar, lads. Oh lads, an absolute stink like. Hello, Walshy. What's up, Greg? Seo muid RC Huma agus Seánie. Irish Seánie, yeah. Okay, so, Rachel, Will, Sinéad, Feather, Olivia, Valerie, agus Tita. Yeah. Oh, Heather, hi. Um, Tá mise dul chun Hannah Sheehy a bhailiú anois. Raibh tú sa rac? An raibh? Fair play duit. Bhfuil tú ag tnúth anseo don Aoine? Oh my gosh. Um, yeah. So bhí tusa anseo anuraidh nach raibh? Yeah. Yeah. So tá Well, mé sweet is fearr ná go sin. Tinder beo ar webcam. Oh, should I go burnish? I had a kind of soundtrack. Straight left and touch neutral. Hannah. Dúsa chuir Right, Hannah, so you have to say call the finish, okay? Bhfuil mé aon ag iarraidh teacht liom chun Hannah a bhailiú? Okay. Bhfuil sibh alright leis an ríomhaire ar feadh 10 nóiméad? Great, okay. Just coimeád an comhrá ag dul ar siúl. Rinne ar bhadr in amhrán Sin just mise a bhronnadh. So I'm going to open leis an daughter. Beidh sé go maith, yeah. Oh, bhí an daughter No, beidh sé, beidh sé maith. Oh, beidh sé. Yeah, been close. An bhfuil sin cool mé. Tá sé an-casual, like, tá sé an- Oh. Ó sin dul. Random. It's been close. I'm just like, yeah, Dave heard an bhíochlár súla Yeah, it's vaguely, it's vaguely there. Oh, Yeah. Don't. We have this conversation. No, okay. That's really good then. Toby. Or bí go No, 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 not Tá madra go maith Cén fáth madra? Oh, Yeah. Yeah. Cén fáth madra? Sheepdog. Oh, the collie. Olivia. Mac an cardínis. Connie Carty, who are you? Tá mé ithe ar an Ah, yeah, sure, yeah. Go on. Look, I like look, Delta. Tom Reed. Tá sé ag ól le cailín nua. Natasha? Colleen, Colleen. Colleen, Colleen, ceapaim. Lads, an bhfuil aon duine eile ar líne or no? Agus sin daoine le bheith ar líne agus bheith líon something. Hey, Colin, Colin, you like every shot you. Oh yeah. No, touch it like it is like oh capture. Oh that's cool. Yeah, that's picture. Níl mé aon. You're so familiar. Tá There you go. Like, okay, now. It looks like I'm sitting on the loo. picture. Yeah. Oh. He looks huge. Yeah. Obviously, listen. Aon áit. Oh, you got this again, what are they? The chins. Oh, sin on All the time. Yeah, she's They like to be creepy. Yeah. Well, tá like. Yeah, no, the kind of get hair fact like the doctor. Oh, okay. Oh, shit. Sugar rush. All right, Olivia. 13 1 there. Oh, no, get glass. Last there. No. Last one cool. Oh. I was gonna come like here. Oh yeah. My G-Shot. You pull the blackboard and boy, I was in. But I also too. Hey, I'm going to tell you bones legs agus tongues and that. Cén team? Number Dr. Shea. You're big man. I'm going to I'm Yeah, big mission. Is round in relation. Like Oh, we sin make cóú ní an pizza bheith go goibh sa có sa chlórá. on his shake. Wait, wait, cén team like Chlórá chu dtí sé. Beidh an pizza like go go dtí sin. Yeah. So like tar éis an chéad uair. Hey, Olivia. No, like bhí sé like le Oh, 3 5 Oh, tá sin ceart leor, beidh mé. Ní raibh Yeah, ní bhí sin é fáil Ah, sin ceart. Tá an am freisin. Darren Gershon, so Bernard, bring me your. Mise. Níl mise ag dul chuig an sin mar 13 amháin. No. Níl mise ag dul, níl mise ag dul mar Cuir brú air 13 amháin. Leath 13. Níl tú aon bhrí like. Má raibh tú sin fit ar seo like. Níl siad ag caint tá siad ag Yeah. Oh yeah, Olivia? Yeah, come on. Come on, Olivia. 13. Oh, poor Richard. Oh, Richard. Bring yourself now. Oh. Tá rudaí de leapa i gcomhair mór Chonaic mé sé. Conlí. Coscíní. Mandarini. Oh, mommy. That's Colvin Connor. Colvin, that's easy. Agus na ball stein. Yeah. Tá cúpla spún Yeah. Ba an spoon ó. Better. Yeah. No. Yeah. Yeah, coffee people. Seo timpeall mar seo. Cuir an lámh seo. I don't play tag with John. Or will they ever do it? Yeah, but Neil, like, Neil Connor, like, no, Thank you. an domhan anois. Bualadh bos mór croíte an domhain. Tá, tá, cinnte. Sé sean é sin, like, bhí bhí go mé mar seo. Á, tá tú Oh, yeah. Right. Oh yeah. All right. Oh yeah. Okay. Dul siar, dul siar, slán leis an uaigneas is slán leis an ghrian. Geal i mo chroí agus gealaí an ghrian. Slán leis an tuile seo Éireann agus Ó tá Sin an ar an gclár is féidir mé cur faoi a thaiscín. Oh yeah, tá na cupíní sin níos fearr. Na cupíní. Cupíní, cupíní, séiríní, céilíní, féiliríní. I mean, an ndéanann sibhse é ar an nguthán nó ar an mbord, mar seo nó mar seo? Tá sé níos éasca ar an mbord. Ar an mbord, yeah. Níos fusa Tá sé Tá sé like nowhere. Yeah, tá it's amazing, eh? Right, right, right. Hey, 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 tá like Took sé ar ais. Ó, run. Right. Well, you're right. Evaporation. Is aistrigh lámha. Lámh síos. Up síos. Bán síos. Cupín síos. Cupíní! Okay. No. I don't, I can't. You can move me. I'm gonna tune in with Yeah. Figure reach the mom. Okay. Oh, Tim Oh, Fran, Fran. Sé rubber lean for that. Okay, reach, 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 reach. Down. You're too horny. Wait, wait, tá tá lá Wait, guys. Éist seo tá sé sin ará Níos mó sangi. Níl na focail ar eolas agam as Gaeilge. Tá sé maith an Cuir ceann ar eolas ag gach duine. As Gaeilge? Yeah. Seo Hannah, by the way. Seo muintir RC Muma. Bhí Hannah ina cónaí anseo 2 mhí ó shin. Níl sí Medhead. Bhí medhead anseo. Tá dhá pharmacy, tá beirt pharmacy heads anseo. Ag seacláid. Well, probably did a tweet no, but it just keeps that news on that. Well, she tá tón all of you, but Get a movie. Well, this is right. It's Dan Rudno is far now go around. Yeah, Oh, yeah, Timmy. Show us far now what you're going on with. Yeah, tá do home to it. Oh, Tinder. I think the Oh, whole match. Oh, lady in the mono, I swear to God. That's not work. That's good. John Burke. Not camera shit. All right. We're going to go lean them on now. Well, lean them on now, was. Great, you know. Tinder matches. Well, across the glass, I can't tell those dangers. Ar tú hen nuair a hit tú ó nas. Take a lot of matches. No, a lot of matches, bro. So, must be. Oh, Will, Will. Seo iad an líne. I'm kind of go. I'm kind of going to screenshot on. Okay, go put it in. But we're made out of car. I about like your change your Tinder from like our We're for fodder fun. Oh, it's on deep. Oh, ah. Yeah. Sonny. Cur little Lottery. Yeah, lottery. Oh, King, King Chicken bread, mate. It's how you do. Oh, yeah. For the minute, please shut up. Oh yeah, Is an é rosí rinne sé go bhéal Bhí Colin Rinne mé Rinne mé agus Timmy an amhrán é Wanted. D'aistrigh sé é go. Beidh sé mar. Beidh sé féin ar. D'aistrigh mise é. Caithfidh tú rá liom cad é cad tá sé ag rá. An bhfuil sé sin as Gaeilge? Oh wow. Conas atá? I could have started webcam. Tá sibh lads. Is it 1600 tá féachaint ar anois? Bhfuil sibh ag féachaint ar lads? Tá an lár sí Oba 1000 daoine ag féachaint anois. Míle. Tá sibh lads. Tá seomra dear an hala Yes! Yeah. Tá sí san áras gan Ah, yeah. Bhí ag staidéar An raibh éinne i 1 0 1? Tom, Doireann agus Laura ach bhí go bhóín le No, yeah. Bíonn i gcónaí like le chéile. Yeah. I mean, no clown like. Yeah. An grúpa maith sibh, like, an réitíonn sibh le chéile? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. All in that. Yeah. I gcónaí type of In RC Huma. Wait, Julia, are you with Tony anseo? Ní raibh, ní raibh. Ní raibh sé, ní raibh, ní raibh sé ar eolas agam go raibh áit mar seo anseo. Oh, really? Yeah. Yeah, sin an cás go go leor daoine, ní bhíonn fhios acu go leor Yeah. like Gaeilge ar fáil. So bhfuil aithne bit ar like Claire? Oh yeah. Is rud maith é go bhfuil sibh like chomh cairdiúil le bhur gcéile agus chuile rud agus is rud maith é sin don don Yeah. Má chloiseann daoine gur go bhfuil craic anseo agus chuile rud maith bheadh níos mó daoine Yeah, anseo gach duine agus a bhí ag labhairt leo, bhí siad mar eolas. Yeah, Just an eolas a chur amach really. Just chun cinntiú go bhfuil Gaeilge Yeah. Chuir sí ceist orm like faoi an na laethanta saoire agus like Hello? Okay. Yeah, no. Sin muglina. Muglasina. Níl sé ina bhfuil. Oh, God, I'm sure there's not sport. Yeah, Fort Lauderdale move. Cad a cheapann tú faoin All Stars is bhfuil sé? Is tú féachaint orthu? No, níl. Nach aon sa bhus is spell. Oh, no, no, better go to bhí mé ní fhaca mé anois though. More, no? Yeah, I'm allowed now leis an ríomhaire afterwards. No sort after the one. Express So, bhfuil sibh ag tnúth le Seán Óg Ó hAilpín? Hey. Oh, I play that. Holy. Bhí sé bhí sé mar scoil anuraidh nó mar aoichainteoir like agus like tá sé saghas like you know conas atá No, as in níl Gaeilge ó dhúchas Yeah, é. níos speisialta. Well, sin mar do rugadh é i Fiji, like níl mórán Gaeilge i Fiji. Oh, yeah. Yeah. Beidh Bhí Gaeilge ann go dtí le 20 bliain ó shin. Ach tá siad á athbhunú anois agus beidh Gaelscoil ann, yeah. Rugadh Peggy in Fiji, actually. Yeah, you know, ar nach do it or you know, until on. Until on. Hashtag fun on there. Remember human pyramids, sorry, actually going there, look them. Oh yeah. Yeah, cos bhí daoine actually bhfuil aon hashtags faighte againn ó shin, no? It's comhrá Catholic. Jesus. Dúirt Seachtain na Gaeilge ó Amhrán na gCupán go Tinder tá comhrá thar a bheith éagsúil ar siúl againne. Bhailte, any spot, bhailte Béarla! Any spot with free grub for 10 people doing uh. Breathnaíonn gach árasán i gCorcaigh mar an gcéanna is léir. Táim nach mór cinnte go raibh sé. Yeah, no, caithfimid retweet a thabhairt do Rónán. Breathnaíonn gach árasán i gCorcaigh mar an gcéanna is léir. Táim nach mór cinnte go raibh mé sa seomra sin tráth. Um, ah, sin class. Header Táimid ag tnúth le comhrá sin an-mhaith. Breathnaíonn gach árasán i gCorcaigh mar an gcéanna, is léir. Ar léigh éinne agaibh Peig? Ar chuala tú riamh caint ar Peig Sayers? Oh, sin quote na seachtaine, Peig Sayers. Fuair mise autographed edition. Yeah, no, bhí ár Tá gach Domhnach le haghaidh an Míle eile timpeall an áit ag rá na tweets anyway. Timpeall na háite seo. Yeah. An mbeidh four star Rubbish. Tá Cleo He's there, or Cleo, yeah. Oh, it's Wylam. Níl mo na tweets Sin mé down. Bhí leis an hashtag. Mé down le. Comhrá. Comhrá. B'fhéidir comhrá ceathrú nó comhrá 24 7. Tá an dá cheann againn. Nina, come on, iad a bhean suas. You're not doing sin because the Yeah, Yeah, I suppose so. Caith amach sin. Actually, no, ní fhaigheann Bíonn Micheál agus Sinéad ag scread rudaí amach. Rís. Sin greann. Hard. Cad é an ceart actually Sherlock? Cad é an ceart? Sherlock. Sherlock. Cad é do An gléann sí Sherlock ar anseo? Anseo. Like an mar leasainm. Yeah. An han seo sa bhaile like Really? Yeah, ma deir sí like le duine gur duine ar bith sa bhaile an bhfaca tú Rachel, okay? Hey Rachel. Cén duine, yeah. Rachel. Rachel. Ar chuir duine éigin Sherlock orm? Yeah. Cé ar chuir Sherlock orm? Ó did you mean ag obair? Ní chuireann duine ar bith Sherlock orm, mar Rach. In am ní chuireann tú no yeah, cuireann tusa Rach nó Sherlock orm ach ní chuireann tú Sherlock orm ach nuair atá tú ag magadh. Yeah, mar Sherlock. Yeah, mar sin. Nuair atá tú gan ag tachtú ar go blas Béal Feirste. Or tú as an Béal Feirste nó cén áit? No, tá sí ó Canada. Yeah. No, in Go on, go on, blown in the wind there, is better. No, shíl duine éigin orm ó chúrsa go raibh mé as Canada. Ceap duine inniu go raibh gur go raibh mise ón nGearmáin. Go raibh tusa ón Cad é sin agat? Ní Green. So ní ainm Gearmánach é sin ach oiread. No. Well dúirt sí gur chuala sí Ní Churraoin agus ansin bhí a bhí nár ón Ghearmáin dom. Ach ní thuigim cén fáth gur cheap sí sin agus go géilleadh. Yeah. Yeah. Making sure to know where he's at. Sure. Roll up. Donna Bhla Yeah. Jason or Station Tá mé chun é a aimsiú anyway. No, faking, faking the No, tháinig sí suas anseo. Actually, Here, léigh amach é. Tá mo fit for cóla náireach tá sé cógra nó. In Naira. Picture roll. Sin mé sé rú. Seo Seánie Seánie Poodle. Yeah. Seánie Poodle. Yeah. Twitter, sin cad a dhéanann mo Bhí siad ar TweetDeck, it's one níos éasca. Ach tá dhá dhá hashtag ann níos é. Yeah, you can name for 3 nó 4 hashtags ar TweetDeck. An féidir? TweetDeck's just simple. TweetDeck. Yes. Ní, I'm just Tá ro, lads, an dtuigeann sibh é seo? Tá Rónán Mistéil ag rá Sinéad Ní DH, An Chuallacht UCC win in Rome, Corcaigh madness, hashtag comhrá 14, hashtag pints. What? Yeah. Ó, dúirt, dúirt lad éigin go raibh sé sa n-árasán sin. Sinéad Ní Dhomhnaill, mise. Creep. Ó, Carlo. Creep. Sorry, yeah, tuig mé sin anois. Alright. So cén áit Béal Feirste anyway, Rachel? Fáilte nó mar sin céad Is as is as Bóthar na bhFál mé. Shankill. No, Bóthar na Originally. Originally. Cén áit? Bóthar na bhFál. Tusa? Yeah, well, tá cónaí orm i gCromghlinn anois. Really? Ah! No, tusa ag magadh? No, i ndáiríre. Really? Rugadh mé ar Bhóthar na bhFál. Bóthar na bhFál. Agus bhog mé thuas go Annietown nuair a bhí mé óg ansin bhí mé i gCromghlinn. Mise freisin. Ach freastal, bhí mé ag freastal ar like gach scoil ar Bhóthar na bhFál. Cad as tusa? An-fhas. An áit is fearr sa domhan. Yeah, woo! Ag obair ar deep léitheoir ar Raidió Rí-Rá. Lads, bhfuil duine ina chodladh? No. Okay. Bhí siad ag obair like déanamh éigin. Yeah, tá battery. Battery nua ceapáil. Canary. Canary sin É John Milmer, John Fearnan. Tá ceann agam, tá ceann Tá bhí siad ag obair ó an man. Bhí siad ar an dúr fadó. No, tá na Oh, damn, I did my lyric. Yeah, like uair ó shin. Oh God. Ach in am Dúr agus bóil. tá sé fágtha ar an oíche. Come on, Ó, now. go bhfuil Yeah, bhí siad fós ann. Ah, tá an phictiúr sin go hálainn. Tá sé lán. Ceann seo. Barr an No, ceann seo. like línte le like fluff. Oh yes, tá méid ceanúil mar. Yeah. Oh. Ah, sorry lá. Lacht. Amach I know. Oh, yeah. So tweet Timmy or do autographed, not autographed. Oh, great. Oh, so graped. Tá na ceann sa bosca bréige tar éis an tsúil sin nach bhfuil. Yeah, Yeah. abstract algebra. Rud is even number down. Whatever you're doing. Take off the Shot in a green one. That's a serious green graph. Cén green Cén ceann? Mo mo ceann. According to the green graph there, Timmy. Bhfuil hashtag air? Yeah. Comhrá. Oh, woo! Gá leanúnaí Cé hiad? Trevor agus Sinéad. Bhí siad dubh agus donn. Cad? An bhfuil tú ar ais ar Twitter? Tá mí Bíonn siúlach scéalach. Déanfaidh mé sin an t-am ar fad. D'éirigh mé as le Facebook nó Twitter agus ansin an seachtain seo chugainn. Caithfidh mé leanúnaí na bhfear gúlach. UCC Ireland Follows Stephen Walsh. Fair play Walshy boy. Gee, look at you. That's a good one to Katie, you see. Oh, right. Bhí daoine ag seoladh like texts you see tá na ticéid like just bhí caint rá leis an fear seo. I gcomhair an bhall. Nó i gcomhair an cluiche Cathair Chorcaí. Oh. But ní mé déanamh é anois mar eh. Yeah, bhí an status sin an-bhrónach. Nó chríochnaigh mé ní raibh daoine sásta leis an. Ní raibh daoine sásta le cén rud? Na ticéid. Yeah. Bhí daoine ag tabhairt amach faoi gach rud so just rinne mé stad. Cad é seo lads? Compost GD. Diego von der King, mine, Gott Diego. Cá bhfuil Hannah, lads? Níl sin a chodladh. Sin imlach clearly. Cosúil le Jenga nó rud éigin. Jenga is seanfhear. Lads, bóthar. Bhí rud éigin ar siúl istigh amach ansin ach ní raibh mé amach. Ní mharaigh tú ach uair amháin. Nama. Nama. Tá cad é an rud eile a bhí againn? FOMO as Gaeilge. Cad é sin? ACA. ACA, yeah. ACA, short for accumulator in the bookies. No. Well, sin díomách. Oh. Caithfidh mé seo a dhéanamh níos coitianta, aclaí? Yeah. Cá raibh Hannah? Craic iontach. Tá sé just ar an amháin sa leithreas. Oh. So, an bheirt agaibhse agus an bheirt agaibhse i bhur gcónaí anseo? Yeah. Yeah. Sorry, sorry. Thuas staighre agus na lads thíos staighre. Sea. Tusa le Gita. Agus Doireann agus Aoife. And Aoife. Could make been the Medheads like the biggest party animals ever. Tá siad i gcónaí ag staidéar nó inár gcodladh. Ach nuair a théann siad amach like Téann siad amach. Tesco, yeah, No, Tesco conas é. Mar tá siad i gcónaí ag staidéar. No, ach tá Lana ag dul amach ar fad. Tá cé? Lana. Bhí Lana. Bhí sé ar fad. Ní. See téann siad amach le chéile like. Yeah. Because tá like tá an amchlár chomh dian. Tá an clár níos measa ag na yeah like. Ach we'll say ó thaobh scrúduithe de. Le Aoife. Do you know? Yeah. So like as in má Yeah, seachtain tá ó an like mise chomh maith. Yeah, mo Dé Máirt agus Dé hAoine saor. Yeah, mo tá sé chomh dona tá like Yeah, mise freisin, tá sé go dona. Sin 3 tutorial sin é. Bhí dhá léacht agam inniu. Aon cheann agat amárach? Ceann amháin agam. Cén cúrsa a bhfuil tú ag déanamh? Leighis. You're doing déanamh leighis, Heather, is it? Mise. Yeah. Yeah. So creideann tú Feather ach ní chreideann tú Sherlock. Feather, tá Feather. Should blowing the wind? Huh? Blowing the wind. Tá Bill. Oh my god. Seáinín an Bóthar. Sin mise. Seáinín an Bóthar. An tslí. Seánie Poodles. Sin mise. Ní theastaigh uaim go mbeadh an leasainm sin timpeall UCD tá sé anois. Like bhí mé. Caithfidh mé dul go dtí like CAP anois. Go on let's. Bhí Valerie Bhí fhios agam go raibh sé ag teacht. Cad é seo? Níl sé maith go leor. Cén rud bhfuil sé ag Valerie? Tá Oh, cuid de just mo a bit of chúrsa. biomed. Yeah. Oh wow. Ach níl sibh ó, níl sibh i bhfad ó CIT anseo, bhfuil? Níl, tá 5 nóiméad nó mar sin de chun siúl. Níl a fhios agam tá sé leathuair Ar chuaigh tú? Chuaigh mé go dtí ceann eile agus shuigh mé isteach agus dúirt mé leis an léachtóir dúirt mé like oh tá léacht agam like roimh agus tá léacht agam i ndiaidh agus ní féidir liom dul ann. An féidir liom fan anseo? So sí yeah ceart go leor. Má tá léacht agat roimh agus i ndiaidh like i ndiaidh á tá yeah tá. Níl aon léacht agam an lá sin ach ní raibh mé ag dul. Agus sin rud mé ag dul ar an Tá sé ceart go leor. Fair play. Yeah. Creid é nó ná creid, tá an léachtóir sin ag éisteacht leat anois. Creid é nó ná creid. Deireann Deirdre creid nó ná creid é. Deirdre Ní Dhonnchú, deireann sí creid nó ná creid é. Tá sí so sad. Cad a deir sí? Creid nó ná creid é. Tá sí damanta. Seachas creid é nó ná creid. Cén difear? An é? Syntax. As in, okay, so, creid é nó ná creid, and creid nó ná creid é. Creid nó ná creid. Bogann tú an é. Yeah. So difear Yeah, tá sé. Like, My God. Cén fáth? Tá sé ceart le gramadach! Believe it not, or believe it, or believe it or believe it not. Yes. Yeah, no, no, tá a fhios agam. Níl aon difear. Níl aon difear. Ah, yeah. Oh, níl mé ag tabhairt amach tá mé ag rá go ndeireann sí go difriúil é. Oh, okay. Jimmy Clapton le an bhliain seo chugainn this. No. Here. Maybe it Shíl mise fuair mise mo chemistry lab reports back agus shíl mé go dúirt siad 14 orm agus mise ag smaoineamh sin 14 amach as an chéad like shíl mise gur percentage a bhí an rud aige. Ná ní 14 atá ann, first honours! Sa cheimic. Níl a fhios agam As a 20. As a 20. As a 20 atá ann, ab ea? Fuair mé dall uirthi agus dall uirthi. Oh yeah. Dólóir? Cad é dólóir? Fuair mé? Fuair sí mo, thug mé mo nótaí go léir di. Rinne mise ceimic don Ardteist. Oh, okay. Agus tá orm ceimic. Tá nótaí maith ann. Ceimic. Níor amharc, d'amharc mé ar an an téacsleabhar a bhí agat. No, féach ar na like na revised ones. Rinne mise nótaí amach agus fuair tú an fillteán. Tá nótaí ann do na. Tá tú Tá nótaí hardbacks. Tá nótaí Yeah, dúirt sí liom. Yeah, tá nótaí. An bhfuil fhios ag mórán ceimic i leis nó? N'fheadar. No, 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 ní sí ceimic. Sin caithfidh tú ceimic a dhéanamh chun a Agus an té ar fad. Physiology, anatomy, agus rudaí biochem. Yeah. Yeah, tá Sin biochem fáth nach agus bhfuil leis á dhéanamh agamsa rudaí like learn daoine. Is share awesome roar. Níl sin go maith trí mar sin agus shíl mé gur ceann déag a bhí ann agus thug sé ceann eile domh aréir agus dúirt mé like cad é sin like an sin 14 and she's like no like sin one H I was like cad é sin and she's like oh first class honours I was like yeah okay seo maith. An bhfuil an mbeadh Gaeilge agaibhse sa teach? J. An bhfuil an mbíonn Gaeilge? Bíonn sí gach ceist i J. Sorry, chomh difriúil. An mbíonn? An mbíonn Gaeilge agaibh sa teach sa bhaile? Ó, ní bhíonn. Ní bhíonn? So conas a bhfuil Gaeilge agat? Bhí mé ag an bunscoil agus rinne mé staidéar ar sa bhunscoil. Bunscoil Ghaeilge? Yeah, bunscoil Ghaeilge. Really? Yeah. Ní fágfaidh mé sin ró. Dave. Goidé. No, like, is féidir leat, like, rogha Na scoileanna Caitliceacha is dócha. No, tá scoil féin, an scoil Ghaeilge. Ó, an bhfuil tú ag labhairt ar an meánscoil? Bhuel, braitheann sé siar. Caithfidh na scoileanna measctha é a chur ar fáil anois. Yeah. Ach ní sna scoileanna Protastúnacha. Ach tá i bhfad níos mó daoine ag déanamh staidéar ar an Ghaeilge, like, you know, like night classes agus rudaí mar sin, tá i bhfad níos mó daoine ag déanamh sin i cheantar Daoine óg nó Protastúnach ná mar atá sa cheantar Bhí sa féidir just ceapaim go bhfuil tuaisceart Mór. Ceapaim go bhfuil ceapaim go bhfuil tuaisceart Éireann stair atá ann agus chuile Protastúnach ach bhí sa féidir ar It's a blast. Bhfaca tú an documentary sin a bhí ag BBC? No, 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 no. McGrawley. Bhfuil cur amach agatsa ar éinne ar BBC? Tá duine, tá duine ann ceapaim agus something McGrawley is ainm dó I think. Agus just duine atá ar an raidió anyway ach like ceap, ceapaim gur Protastúnach é agus thóg sé air an Ghaeilge a fhoghlaim agus bhí bliain nó rud éigin aige. Saghas cosúil le Biz Bishop. Syntax, Jimmy! Biz Bishop. But an aidhm a bhí aige ná chun teacht ar ais agus clár raidió a dhéanamh i nGaeilge. Agus dúirt siad like go raibh an méid daoine sin ag like we'll say sna ceantair Protastúnacha ag foghlaim na Gaeilge. Cos. Yeah. Tá an oiread níos mó sna ceantair sin Tuaisceart mar síleann siad de bhrí go bhfuil an Ghaeilge acu go bhfuil siad níos fearr ná daoine eile. Tá an grúpa beag seo ann agus de bhrí Tá tá an grúpa. Actually, do you know, beidh ceann agamsa chomh maith. So, má fhoghlaimíonn siad na, má fhoghlaimíonn siad an Ghaeilge, go bhfuil siad níos fearr. No, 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 sin, no, tá. As comhrá go le cén clós Amach, like, tá Tá lá, like, fiú na cairde, níor mhaith liom cuid mhaith daoine a bheith ar fhoghlaim de bhrí go mothaíonn siad go bhfuil Agus tá go leor go leor Molly Taylor. Molly Taylor Like I, I, like, I Oh. Dear Mark Aon so. You have people in like Olivia, the Kyle made like followers later. Aww. Agus daoine like Whereas Protestants sometimes get speaking if they're not subject Right, Hannah. to discrimination, so they're all going to learn. So the numbers of learning Irish arise language is not supposed to try to the point if we select groups that are still not represented. Yeah. But it's still only small, it's like the numbers are but it's No. Yeah, yeah, yeah. Only your making. Ah, simple. I'm single. Bhí sí maith ar Níl glór bainne againn. Níl glór bainne againn. Yeah. Um, dark chocolate. Oh, my. An tóg tú siúcra Tony? Yeah. Cé mhéad? Yeah, loads. Loads. Yeah. Cé mhéad spúnóg? Trí nó ceathair. Trí nó ceithre spúnóg siúcra. Ní ní de ghnáth ach just. Fruit pastilles le haghaidh an sugar rush. B'fhéidir, yeah. An rush siúcra. Oh, you need to order the force ar like an 3 blood squad. You go like massive like 90 like 3 blood squad. Ná beidh mise Bhí full like 3 and then fact good glór. Um, Mise óg le seo ní mo am an dul codladh. Tá an good óg. Ní raibh sa chéad bhliain sa Cá mí. bhfuil mo tae ó? Bean óg Trí. is ea mé. Well, just céad mí. Yeah. Mise ionadaí ranga don Ghaeilge, sin fáth go bhfuil anseo. Ionadaí ranga don Ghaeilge don chéad bhliain agus tá gach duine tar éis sa chéad bhliain iad ag ól nó le codladh. Well, dúirt mé leat gur féidir leat bheith ag ól. Ah no, jeez, beidh mé mo chodladh. Buidéal i lámh amháin agus mo teddy bear sa lámh eile. Tá teddy bear agam my gosh, teddy bear. Ní raibh mé ach ag magadh. Tá teddy bear agamsa freisin. Cos an teddy bear anyway. Moriarty. Brad. No, well, no, sin mo bhuachaill. What? Boy Brad. The buachaill. Yeah, tá mo bhuachaill sa leaba ar mhaith Brad. You look at my Brad. Brad. Yeah, Brad. Cé mar atá tú, Brad? Ceart go leor, Hannah. Oh, my ribs. Bhfuil go leor dráma mar is gnáth le cailíní. Bhí na cailíní dráma. Conas bhí an stir fry anyway? Oh, sicín? Yeah, like, chuaigh mé isteach in aon like, so chuaigh mé isteach in aon. Seo Brad. Oh my yeah. Taispeánann sin don cheamara. Seo Brad. Tá an gháire atá ag Olivia chomh greannmhar. Tusa ar an tslí amach. Cén fáth ar cheannaigh tú an No, níor cheannaigh mise. Bronntanas a bhí ann. Yeah, bronntanas a bhí ann. No, shit, like that'd be really sad if I had was that. No. Tá sé ag teacht ag ball na Gaeilge. Bhfuil? Yeah, tá mé ag dul bowtie a fháil. An bhfuil? An raibh tae le fáil an raibh An raibh tae? Tá an cupán anseo. An bhfuil na gúnaí ar fad réidh agat? Ó, sin Ó tá gan dabht ar bith. An bhfuil na gúnaí réidh Timmy mar Tá. Ceann gearr nó fada an bhliain seo? Fada an bhliain seo. Hey lads! Fada. Ní zit chomh súil leis na brístí a dhéanamh gearr. Lads! Ar mhaith libh cur Déan arán na gcupán. Arís, déan. Bhfuil sibh ag Cad é? karaoke? As Gaeilge. Oh yeah. Sure, Twitter, man. Ó sé That's base. Sure, that's base. Yeah. Agus tá You're going to go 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 and refresh one more because like Tá sé sin just be out, right? What is that? Bhí mé cur léig as in Inferno, Christine Cusack. Mise cosúil le Oh, gur míle. Déan ho hey, déan De Chanamór ho hé agus seo run gopán ag mo graduation in Ireland. Asperger. Yeah. Rinne sibh an amhrán Asperger? Valerie, cén dath atá ar an gúna? Tá mise in ann faoi uisce don chuid is mó. Ar scoil bhí muid sách ina tús is ní le Yeah, gnótha. I was like, what? Oh, grow up. Yeah, grow up. Úsáideann siad é sin i gConamara chomh maith, like, cosúil le mná, mná, mná. Tá, yeah, go raibh míle maith agat. Yeah. Ach ní R's iad ach oiread. Yeah. Yeah, is true é sin. Really? É sin. Bhuel cheapfá Cheapfá go mbeadh muintir na Gaeltachta like go mbeadh taithí acu ar ar chanúintí as bheith ag freastal ar an Oireachtas agus Comórtas Peile na Gaeltachta agus mar sin de, you know. Cheap mé go dtuigfeadh mise tusa ach ansin labhraíonn tú, labhraíonn sí ana thapa agus ciúin agus. Deireann an oíche Shamhna? Oh really? Uaireanta, bhuel like nuair atá glór An mbíonn deacrachtaí ag daoine le do chuid Béarla? Yeah, deirim rudaí agus. Ní bhíonn sé á labhairt agat riamh ach, do you know, nuair Well no, deirim rudaí like frásaí like atá ar eolas ag daoine as Béal Feirste agus daoine like Ok. like Ach seachas é sin, just tuigeann daoine tú. Ah, tuigeann daoine mé. Níl sé ró-olc as Béarla. Rachel, tógann sé siúcra. Gach ceann um. D'fhéadfá, so don't feel Fair play. Seán Óg is ainm do. Cuireadh é. Seán Óg. Tóg mé agus bhí ball Gaeilge. Ok. Bhí coinne mé mo leor i Bhuel, oh yeah, bhíos chun a rá libh an bhfuil sibh go léir ag dul ar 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 an leathanach ar an ar Facebook? Yeah. As in tá comórtas ann do dhaoine má má iarrann siad attending ar an event beimid ag piocadh ainm amháin oíche Dé Sathairn. An raibh? Tá a lán daoine ag dul cheana féin. Ar an imeacht. No, and then you did you did comórtas eile go an dara sa chéad you did a bhain comórtas. Ó, beidh beidh go leor comórtaisí. Snapchat comórtas mar nach bhfuil Tá Snapchat. tá seomraí le tabhairt amach againn chomh maith. Yeah, sin rud, yeah. Yeah. Ach like tá like an rud like ceann yeah no an rud is fearr den oíche ná an after party. So níl aon ghá le seomra because tá gach éinne ag iarraidh teacht abhaile arís. So I don't know. Nach raibh sé sin an an chaoi anuraidh? Bhí mé paralytic in sa gcúinne literally. Do you know go raibh tusa ag caitheamh amach i lámha McCoy? Bhfuil sibh ag iarraidh an scéal seo a chloisteáil? Bhí an after party i mo theach anuraidh, right? So, bhuel, mo theach agus teach Deirdre. Bhí go leor, bhí go leor dí againne nuair a tháinig, nuair a tháinig ar ais ag an teach agus bhí cara linn, Sarah McCoy ann. Agus bhí Walshy agus McCoy suite ar an dtolg sa seomra sa seomra suite. Bhí sin togha and then bhí cuma ar Walshy go raibh sé chun caitheamh suas. Yeah. Caitheamh anuas. Agus dúirt dúirt Sarah McCoy Ná caith suas ar an. Carpet a bhí ann. Déan i mo lámha é. So rinne sí é seo agus chaith sí anuas i lámha Sarah McKay. And then rinne Ford again sir. Miller then so bhí mé ag codladh. Bhí mé ag codladh ag am eile. No, codladh seo le mo bhéal oscailte. That's cuir Ford a bhuail é Miller literally like flopped straight down mar sin. I was like, oh oh. Boom. Knock Do you know an rud eile a bhí chomh greannmhar an oíche sin? Seán Ó Mathúna. Ní fhaca mé. Bhí sé níos measa ná mise. Ó, bhí sé 10 n-uair níos measa ná aon duine eile a bhí sa. Bhí mé mar seo le knockout, but bhí an fear seo literally ar chomh cliste. Agus an raibh, ó bhí carbad caointe chomh maith, nach raibh? Leis an gcarbad? Yeah. Bhí, chuaigh sé abhaile tar éis like 20 nóiméad nó rud éigin mar sin. Oh yeah, bhí sé, yeah. Yeah. Um, Seán. Tháinig sé amach isteach i mo sheomra agus chuireamar ar an urlár é because chuireamar ar an leaba é ar dtús ach bhí sé fós ag caitheamh amach agus ní raibh mé ag iarraidh vomit ar mo leaba so chuir muid ar an ar an dtalamh é ach carpet atá ann chomh maith agus obviously bhí sé stuffy nó rud éigin agus tá sé saghas sensitive dó sin so chaith chaith sé an oíche iomlán sneezing. Oh, it was sneezing agus nach Literally leathuair faoi bhíomar ag iarraidh é a chasadh agus chuile rud ach no fós sneezing gach like 5 second. No, there was like, like Bhí pointe amháin bhí sé saghas but an an slí go raibh sé casta bhí sé saghas faoin leaba so obviously bhí sé níos measa ansan. So tharraing tharraingíomar tharraingeamar amach ón leaba é. Agus ansin thosaigh sé thosaigh sé arís ach anois bhí sé ag déanamh sneeze mar seo ach bhuail sé leis an leaba dhá uair. Oh, Bhí mé ag Seán Ó Ní dearúd ar sin riamh, lads. Gach duine was like, oh, bhí ar Bhí like, Oh, bhí sé chomh Bhí greannmhar. John an-ghreannmhar an tseachtain seo caite nuair a chonaic mé é ar an oíche. Cá raibh sé sin? Ag deireadh ag Bhí mé ag codladh ar an like dance floor. Bhí mé actually ag codladh. Oh, bhí go leor bhí Oh no. Tá súil agam go mbeidh. Yeah. Ná cuir ar freisin Ná cuir Déardaoin. Okay. Déardaoin. So kind of like an slogan anyway for practice I mean. Píosa measa den Aifreann. Yeah. Rún atá ann. Bhfuil sibh ag teacht ag an Oireachtas, lads? Oh, oh yeah. We'll say. Go dtí an dara lá. Seachtain, no, is it seachtain, seachtain ón, no. No. Trí seachtain. Deireadh seachtaine oíche Shamhna. Like, Yeah, yeah. Oíche Shamhna ar an Aoine agus an deireadh seachtaine sin, tá sé siúl. Tá ceithre seachtain. Ní féidir liom ná. Mar tá trí seachtain fágtha le Cork. Tá trí seachtain fágtha le Cork City. Yeah, ní féidir liom fáil off. Okay. Sorry. Tá mé bother. Aw. Yeah. Careful Yeah, with seans go gcuirfidh No. No. Careful with it. Beidh mé ag Tá mé iarraidh céanna ach seans go mbeidh an snámh ar siúl ach ní dóigh liom go mbeidh sé. Snámh? Snámh. Tá mé ag múineadh. Like múinim tarrtháil sa Oh yeah, yeah, yeah. Yeah. Agus agus snámh de Oh yeah, the job. páistí bhí siad like sé. Bhí siad What? Yeah, tá siad go breá. Tá siad Yeah, no, so careful with it. Um, Raithín nó tá daoine eile dom ach sílim go mbeidh mé ar an So tá ag dul go dtí Port Láirge an deireadh seachtaine sin. Oh yeah. Yeah. Well, to be fair, like dúirt Emma liom Rachaimid go go bhfuil dtí Yeah, dúirt Emma liom go bhfuil cóisir ag Chris ar an ar an Satharn agus sin. Yeah, well, muna bhfuil mé ag obair. Muna bhfuil mé ag obair, tá tusa ag teacht go Port Láirge. Beidh mé ann. Okay, ní mé ag cur airgead cibé ar bith then, right? Déanfaidh mé amach siad. Yeah. Oh. Yeah, it's like the spás ag do athair Murphy leis an gcáin. Ní fhaca mé an pictiúr. Oh, yeah, yeah, Tranny beanie. Tá sé like chomh mór. Beanie. As in pónairí. Ó gach aon rud beanies. More Beanies. It's right, Hannah. Ó, Creator. sin do chupán tae. No, no. Cupán tae an ceann Tá sí ceann bán. ró tá sí róchloistear dtí an an ríomhaire. Yeah, just seachain an laptop, yeah? Sin ceist leat. Just leat é sin. It's alright? Okay. Níl tae. Go raibh maith agat, Olivia. G R M A. TikTok. Do sheol sheol Nóirín G R A K A domsa inné I was like oh wait níl clue agam cad atá ar siúl anseo. Cosúil le FOMO. Eh no just typo a bhí ann. Agus dúirt mé oh cad a bhí em cad a bhí á rá ag Gavin inniu? Bhí sé an-funny anyway. Rud éigin like eh bhí sé sin or oh something ceartaigh mé an gramadach a bhí aige anyway agus dúirt sé oh all correct. All correct an t-am ar fad. Yeah. Má all correct orthu. Ó bhí sé ar mo ghuthán eile, nó an ceart sin. Tá mo ghuthán tar éis. Tae glas ar fós. Sin best. Careful peppermint. Bhí i mo ghuthán eile má bhí orm bhí swipe text agam agus aithne ar chur before isteach, tiontaigh sé go veggie. So bhí orm é a Do you know some Yeah. sin? No. Yeah, tiontaigh before go veggie. Before veggie when. Yeah. So sin cé go Sin an focal céanna. Before it's veggie. Ach thuig sé Gaeilge. Yeah, take tuigim mo ghuthán Gaeilge anois, just caithfidh tú, just caithfidh tú like. Beidh sé a dheanamh Yeah. agus ansin anois Agus like sí le hábhar. teanga coffee system nó Yes, yeah, sin Okay, class. yeah. Oh shit. Yeah, that's sin. Ach ní bhfuil mé ábalta é a chur ag your language settings ní bhfuil mé ní No, ní bhfuil. Ar do ar do ghuthán. Well, ní bhfuil like an iPhones. Yeah, ní bhfuil teanga ag warranty. Ní bhfuil. Cén guthán atá agat? Tá fad like ar fáil. Yeah, no, I'm just texting the sin after like. And I feel like Tá tá mo Like ghuthán. tá Francis agus tá German. Yeah. Absolute Facebook profile Sitting down. Bhí sí mar seo just like See, níl something dé mar aithne tú an teanga. So Níl tú isteach ag teanga. Yeah, no, but like No, ní bhfuil leat é. yeah, Tá ní bhfuil sí ábalta é a dhéanamh Ó, níl sé. Tá an dáta agus a bhí agat. Tá, yeah, tá mo dáta as Gaeilge. Actually, mo dáta as. Tá beagnach gach rud agamsa as Gaeilge. Classic. Tá tuige sí? Bhí mo Facebook as Gaeilge. Níl something dé holiday. Sin sí Alright. Okay. If your aim is Tá or Just Eat or Domino's, I'd say. No. Ah. Head and piece. No, true. Tá an an iomarca craic ag baint leis agat. Tá daoine eile ag teacht nó. Cad é? An bhfuil daoine eile ag teacht? Tá daoine nua ag teacht ag a 3, yeah. Ag a 3. Tá Jan, no, cén duine atá ag? Gav. Gav agus Faye. Gav agus Faye. An bhfuil aithne agaibh ar Gav? No. Sí, an mháthair ag fanacht mar. An bhfuil an mháthair ag teacht mar? Tá sí Tá mo mháthair ag fanacht áit éigin eile má tá sí like Tiocfaidh mise abhaile. Beidh sí cramped aside like. No, like just níor níor mhaith liom an chéad an chéad duine a bhuail mé leis. Tá first impression Gonna be, yeah, ní bheidh siad rá. Beidh mo mháthair i do leaba. Lads, bhfuil aithne agaibh ar éinne a bhí i mBaile Átha Cliath inniu don rud sin? Oh yeah. Aithne agam ar. Bhí sin ach bhí leaba agam arís. Aithne agam ar daoine a bhí. Bhí go céad. Oh yeah, oh sin go raibh bhí Andrea ann, Andrea, bhí sí. Bhuail bhuail tusa le Andrea. Andrea. Ó sin Aodán. Hi Aodán. Conas tá sibh? Agus seo Del. Táimid just Ach ní mórán, táimid ag críochnú ag cur stuff le chéile don deireadh seachtaine agus ag dul abhaile, so dúirt muid go ndéarfaimid hi roimh a théimid abhaile. An féidir muid a chloisteáil? Sorry, just saghas on Ar chuala sibh mé? Ní ceart, well, don't. Bhfuil sibh in ann mé a chloisteáil? Just too late. Just ag rá Táimid ag Chuala tú ráfla go mbeidh céard? Go mbeidh 100 Cén ráfla? spásanna i gcomhair UCC ar feadh an Oireachtais. Bhfuil sin fíor? Go mbeidh spásanna i gcomhair 100 daoine san Oireachtas. Is féidir leat ceist a chur ar an chailín seo. Seo Adele, beidh sise ag plé leis an Oh lóistín Adele, inniu. hi Adele. Hi lads! Tá muid An raibh tú ábalta chun canadh? Tá céard? An bhfuil tú ábalta chun canadh? Yeah, b'fhéidir. Cén amhrán a chanfaimid? Ah, mo Dhia. B'fhéidir ag an Oireachtas. Snow in Éirinn roimh theacht an nua-aois, Bhí cónaí ann ar an bhFiann, Fionn is a mhac Oisín is a Ar na cupán arís. Maith thú Aodán, right? Táimid ag dul abhaile, táimid ag críochnú ag cur stuff le chéile don deireadh seachtaine agus táimid ag dul. Ó tá duine éigin eile ann! Ó, you know Canada! Ó Canada! Tá duine nua ag teacht isteach ar. Daoine seo? Alright. Aodán, an féidir linn Yeah. fanacht anseo just fad is atá Ceanada ann? Bhuel, Cara nua againn déanamh go maith anseo. Níl muid cláraithe. Ag fágáil, Yeah. so just be you mute má tá tú ag iarraidh fanacht ann tá Canada ann. You mute. Hi Aralt, conas tá tú? Tá maith, go raibh míle maith agat. Tá Aralt, an féidir liom é a chlos ansin? Gan fiche bomaite maith liom anois ar ais gearr fiche mar sin. Yeah, is féidir liom sibh a fheiscint agus ní féidir liom sibh a chlos ar an Hangout. Liam, an féidir libhse mé a chlos ansin? Not Liam, Timmy, sorry. Is féidir An féidir libhse mé a chlos, yeah? Is féidir. Okay, an bhfuil sibhse just chun muting a dhéanamh ar bhur gceann ar feadh uaire? Yeah, bhí, tá, yeah, tá, tá, is féidir. Ok, iontach. Go raibh míle maith agaibh. N'fheadar cá ndeachaigh Aralt agus mo dhuine sin ó Cheanada, so. Sin ceart go leor. Sure, is féidir, is féidir linn a fan, beidh, beidh muide anseo anyway, so nuair atá an fear sin socraithe agaibh, cuirfimid muting air. Yeah, déan sin, cos feicfidh sibh Aralt ag teacht isteach arís, so táim just chun cuireadh eile a thabhairt Ok. dó. Foirfe, yeah, foirfe. Is cara agus So chun tú mo leaba agus d'ith tú mo dhin. Níor ith mise é, d'ith Emma agus Ember é. Yeah, is dócha gur féidir. Agus bhí Is breá liom do T-léine. Seo agus thug muid an apartment duit so ba mhaith linn t-léine. Táimid ag cur róchúlach for scúlach ar an. Sin níos fearr ná. Beidh fáil geansaithe go luath chomh maith leat. Geansaí chomh maith? Yeah. Oh no. Leathanach bán. It's like ainm, size and everything. So Oh, that's all right. But bhí mé ag smaoineamh faoi an practice, like, cén ceann tí léine agus Never remember the in ann geansaí a fháil ach oiread, or t-léine a fháil ach oiread. Perfect. Bailíonn. €5 leat, isn't it? Yeah. Hey, no. No, €10 atá ar t-léine though. Fuair mé like rud éigin entre sin agus €20 a bhí. Chaill mo entre an leanbh sin. Tá mo chroí geal so tá mé ag súil nach raibh sé. Mar bhí mála aige agus bhí sé ag dul abhaile so bhí yeah mar chuaigh mé ar bhí mé seanbheir. An raibh tú amuigh oíche aréir? Oíche amach sure yeah bhí mé amuigh. Fair play, an raibh oíche maith agat? Yeah bhí chuaigh mé go dtí Havana's mar bhí léamh agam Chuaigh mé go chomh fada Costco chuaigh mé abhaile. But yeah no bhí sé go maith. Tá. Conas tá muintir Cheanada? Timmy, an féidir leatsa Aralt a fheiscint? Ní féidir liom é a fheiscint ar an rud seo. Is féidir leatsa, yeah, is féidir liomsa Ceanada a fheiscint, yeah. Dara, ab ea? An féidir leat Aralt an duine eile a fheiscint? So, Is feicim ar an féidir an grúpa sin a rud, ní fheiscint. féidir liom é a fheiscint ar mo ríomhaire. No, is féidir linn é a fheiscint, yeah. Nílimid in ann é a chloisteáil ach. No, ní féidir liom é. Ní féidir leis é a chloisteáil, no. Ní féidir, bhfuil sé, bhfuil sé ag caint? Aralt, más féidir leat mé a chlos, an just féidir leat cúpla focal a rá ionas gur féidir linn seic a dhéanamh ar an bhfuaim ansin le do thoil? Is maith leo teangacha. An féidir linn síl é a fháil le rud éigin mar sin ar Yeah, like rud difriúil ag achan duine, like cupíní mór. Yeah. Cúlatíní. Yeah, is féidir linn athraigh an ainm. An Cúlatíní. Yeah, nuair a bheidh mise mar chathaoirleach, is féidir liom é a athrú. Feidiríní. Yeah, sin é an ainm an ainm nua, Feidiríní. Sharpíní. So cá bhfuil Holmes? Huh? Cá bhfuil Holmes? An bhfaca tú? Oibrím liom féin. Okay. If I download trade logs in one maybe I use a kite and if I here home. No. Bhí mé ag pizza agus bhí mise snámh. Sure beidh download beidh download quick like car club. Make sure they get the club you're like oh it's sorry sure Is féidir leat like pizza like an-mhór a fháil ar like €6. Yeah. I suppose €6 €6 go 16 inches. God Agus tá na- Euro. Tá na rudaí go léir againn na €16 euro. na prices scaipeadh like agus na vouchers chun rudaí a fháil. Sin. Sin an Yeah, tá mé an-eagraithe anseo. Canada internet. Yeah, táimid. An tír ime. Sin go maith mar sin de Libra. My hands. Yeah. Come on. Conas tá an saol lasmuigh? Sa halla atá sé rose. Bapaigh bhfuil? Bhíos i mo chónaí anseo sa chéad like tá sé chomh ait. Cad é mar atá tú ag cailliúint amach ar an deireadh seachtaine seo? Bhí mé ag cur téacs ar mo bhainisteoir like an tseachtain seo caite mar go raibh orm Aoine a fháil like seo chuig mé déanach an traenáil siar san óstán like seo lasmuigh like Dúglas nó rud éigin you know leath leis an airport Yeah. agus bhíos like in road like which is good. Cén an traenáil sin ag tosú ar líne? Ag a sé. Yeah, bhí tú ag rá é sin liom. Tá sin go hainnis. Sin dochreidte. My God. Yeah. An ndúnann an áit don gheimhreadh? Óstán? Ok. Óstán atá ann? Hi Tá caint nua tosaithe agam so táim chun más féidir leat logáil amach as gach rud or as an Hangout ina bhfuil tú. Ná ní gá duit logáil amach as an gcuntas just má fhágann tú an Hangout ina bhfuil tú táim chun cur ort go dtí ceann eile. So is maith Sorry, bhfuil tú ag labhairt liomsa? Yeah. Hello? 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 Hi Aralt, an féidir leat mé a chlos ansin? Sorry, bhfuil tú ag labhairt liomsa ansan? Um, no, tá mé ag labhairt le Ceanada. Oh, sin alright, sin alright, okay, sorry. Um, is féidir liom tú a fheiscint, Aralt, but ní féidir liom tú a chlos. Uh, just bhí sórt fadhbanna teicniúla againn. Okay, yeah, is féidir liom sibh a chlos anois, tá sin níos fearr. Bhí, bhí fonn orainn beirt eile a thabhairt isteach go dtí an comhrá ach mar, mar a tharlaíonn just ní oibríonn an córas mar a cheap muid go mbeadh. Um, So, Ok, bhuel tá tá. sé ag obair faoi láthair, is féidir liom sibh a chlos agus is féidir liom sibh a fheiscint ansin. Yep, is, is féidir linn thú a chloisteáil go maith agus is, is, is féidir linn an pictiúr a fheiceáil chomh maith. So tá sé sin breá, breá sásta. Now, níl, níl Pádraig Scott Ok, so is féidir libhse leanacht ar aghaidh ar feadh uaire anois. Alright, so, so an. Ok, go n-éirí libh, agus beidh mé ag éisteacht libh, but ní bheidh sibh in ann mé a fheiscint, ok? Alright. Ok, so táim chun mo, mo cheamara a chur as, mo cheamara a mhúch. Ok, so, so cé sibhse? Bain taitneamh as! Ah, tá siad ag imeacht anois. Siad ag imeacht. So beidh sé, beidh sé, beidh sé orainn anois a dul, dul ar. Jesus, mór an trua ar fad nach, nach raibh muid in ann Antaine agus, agus Eithne a thabhairt isteach. Ach, yeah, beidh sé ceart, ceart go leor. Just, uh, just, just rachaimid ar aghaidh agus, agus beidh, beidh Pádraic ann roimh, roimh i bhfad. So is, bhuel, ní dóigh liom gur féidir Síle a bheith linn anocht mar caithfidh Síle An damhsóir is fearr. Sí an damhsóir is fearr gan dabht ar bith. Yeah, yeah. Yeah, so, so is, táimid an-cúng le chéile anocht. Bhí comhrá againn inné sa seomra suite, nó an seomra bia ag teach Phádraig agus bhí sé sin just rud beag níos níos compóirtí seachas a bheith chomh cóngarach. Bhí sé ar intinn agam duine a chur ina suí ar an ar an bosca bruscair sin. Or ok, so ní féidir Tomás teacht anocht. Oh, an bhfuil sé tinn fós? Yeah, yeah, tá sé ag rá go bhfuil slaghdán ag teacht air agus agus mar gheall air sin. Just comhairle beag maidir leis an microphone, is dócha go n-oibreoidh rudaí níos fearr más rud go bhfuil muid ag caint níos airde ná nádúrtha, you know, just Dírithe ar an. Bhuel, just bhuel, tá sé go deas más más féidir linn ar fad a bheith ag amharc ar an scáileán ansin mar níl fhios agat riamh b'fhéidir go bhfuil duine éigin ag amharc orainn ag an taobh eile de. In Éirinn? In Éirinn agus in áiteanna éagsúla mar chuir mé teachtaireacht amach go daoine a rá go mbeadh muid ar an ar an físeán anocht so achan duine a bhfuil ballraíocht nó aon bhaint acu le Gaeltacht an Oileáin Úir. Tá sé a 2 a chlog ar maidin in Éirinn anois. Yeah, seo tá fhios agam. Yeah, Beidh siad Beidh siad ina gcodladh. Beidh siad ina codladh, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, so chífidh muid cén rud atá ann. Ach an sórt aidhm atá ann ná go mbeidh curiarracht déanta, just an curiarracht a chur ar thaifead maidir leis an chomhrá is faide sa domhan a bhí ann riamh. An féidir linn labhairt ar feadh uair uair faoin damhsa? Faoin, bhuel, tá's agat, ní gá muid cloí leis an ábhar, sin an sórt rud a chuir. An dara ábhar. Oh jeez, ní raibh mé ag smaoineamh faoi, like, like tá's agat i ndáiríre tá a lán rudaí a rá ach is féidir linn caint faoi aistear Franklin b'fhéidir, nó neamhspleáchas in Albain, nó neamhspleáchas sa Chúige Quebec fiú, you know, rudaí mar sin. Bhí tú féin i do chónaí i Montreal, so, so. Agus mise, bhí mise ann nuair a bhí, nuair a thosaigh an. What do they call it? The Quiet Revolution, an réabhlóid Oh right, chiúin. right, yeah, sin, sin roimh an pléascadh a bhí ann sna seascaidí, an ea? Yeah, sin, gabhadh Laporte agus. 61. 61, oh jeez, yeah. Well actually bhí mé in Ottawa nuair a bhí Laporte, dúirt mar, ar dtús, bhí, bhí, you know, nuair a, nuair a d'fhill na The Anglo, the Anglos. Mhm, right, yeah, yeah. Yes, tá, tá sé deacair a chreidbheáil go raibh an sórt sin sceimhlitheoireacht ar siúl i gCeanada ag an am. Tá sórt clú ag Ceanada bheith ciúin sibhialta ach yeah, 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 bhí rudaí difriúil ansin. Agus nuair a, nuair a bhí an reifreann ann i 2009, an raibh? Cathain a raibh an reifreann i Quebec? 98, b'fhéidir? 2009 is dóigh liom. Níl an páipéar agam anseo anois. Tá sé ró-deacair. No, Tá sé sách deacair, tá an ceart agat, yeah. Tosnaímid leis an damhsa. Leis an damhsa, ok, right, right. So cad atá le rá agat faoi an damhsa, Siobh? Ok, bhí mé, tá leabhar agam mar ar ceol. An bhfuil muid ar? Yeah. Yeah, yeah, sure. Yeah, sure, táimid ann, yeah. Ar ceol Éireannach agus damhsa Éireannach. Agus bhí damhsa i gcónaí in Éirinn, na turasóirí, travellers, dúirt siad go mbíodh na daoine ar fud na tíre ag damhsa agus ach nuair a tháinig na, ok, roimh na dlíthe, na péindlíthe, Bhíodh na daoine a raibh airgead acu, bhí, chuireadh siad na páistí, na mic léinn go dtí an Mór-Roinn chun freastal ar scoil agus coláiste ann agus d'fhoghlaim siad na rincí sa Fhrainc, sa Spáinn agus thóg siad na rinc, na damhsa ar ais go hÉirinn agus bhíodh máistir damhsa ag dul timpeall na háite agus ag ag múineadh na damhsa ag na daoine agus bhí orthu íoc as. Right, yeah, uh-huh. Ach tar éis agus i rith na na dlíthe na péindlíthe bhíodh na mic léinn ag dul fós go dtí an Mór-Roinn agus thóg siad ar ais damhsa mór quadrille ón Fhrainc agus ón damhsa sin tháinig set dances mar shampla Clare Lancers. Clare Lancers, yeah, yeah, yeah. Yeah, rudaí cosúil leis sin. Yeah. Ach, ok, so bíodh damhsa, bíodh na daoine ag damhsa ag na crosbhóithre amuigh faoin aer sa samhradh agus freisin bíodh damhsaí, damhsanna sna tithe. Agus tháinig eagla ar na ar an eaglais go gurb go dtiocfadh réabhlóid as na Réabhlóid? Yeah. Jeez, an fíor é sin? Go mbeadh na daoine ag. In aghaidh an eaglais. B'fhéidir. Yeah. Agus chuir siad cosc ar na damhsaí agus bhíodh na sagairt ag dul thart agus ag féachaint isteach ar na damhsóirí agus tar éis an damhsa bhí siad ag lorg na na leannán ar an slí abhaile. Ok, ach ansin chuir an, ok, tá mé ag léim thart anois. Tá tú ceart go leor Nuair a bhí De Valera, nuair a tháinig De Valera i gcumhacht, níor mhaith leis na damhsaí a bheith sna tithe ag na crosbhóithre agus chuir an rialtas cosc air agus bhí bhí ar na daoine dul go dtí na hallaí damhsa agus bhí bhí siad faoi smacht an sagairt. Sin é, sin é. Oh, Jesus. Ní raibh a fhios agam faoi. Ní raibh a fhios agam faoi an píosa sin. Cuireann sé, cuireann sé iontas orm. Jeez, De Valera féin a bhí in aghaidh an damhsa. Bhí sé lán le chéile leis an eaglais. Bhuel, yeah, tuigim, tuigim an méid sin. Yeah, yeah. Agus sin, nuair a dúirt sí thall anois, nuair a dúirt tú faoi na halla damhsa, bhí mé ag smaoineamh faoi cúpla rudaí mar nuair a bhí mé óg, an-óg, Bhí sé de nós ag na daoine in mo pharóiste scoil damhsa a eagrú gach geimhreadh agus go minic bhíodh sé i mo theachsa nó sórt sórt cóisir cóisir speisialta mar ritheann sé ar feadh 2 seachtain gach oíche ó b'fhéidir ó 8 a chlog or 7 a chlog go dtí a 9 a chlog, 2 uair san oíche agus bíonn ar na daoine, bhíodh ar na daoine íoc as nó íoc íseal b'fhéidir scilling teacht isteach agus bhí máistir damhsa ann chun na sets a mhúineadh do na daoine i gceart. Right, yeah, yeah, yeah. Agus bhíodh m'athair ag seinm an fidil. you know, so Right, yeah, yeah, yeah. you know, thosaigh an damhsa mar sin. Ach um, rud eile a bhí mé ag smaoineamh air ná na, no, ach, ach ansin tháinig na damhsa, na halla damhsa isteach agus dar ndóigh eh, chuala sibh faoi an Ballroom of Romance. Oh, right, right, yeah, tá a fhios againn sin. Tá sé suite. Tá sé Bríd, inis an scéal faoi Ballroom Romance mar tá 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 daoine ag breathnú orainn agus níl fhios acu gur tháinig tú ón ceantar ina raibh an ballroom lonnaithe. Yeah, inis an scéal, chonaic tú an an Sin scannán scannán cáiliúil déanta faoi scéal a scríobh William Trevor, is Éireannach é as Contae Chorcaí, ceapaim. Scríobhann sé as Béarla ach, yeah, gearrscéalta, iontach, yeah. Ach cheap daoine le ITV nó craoladh éigin, níl fhios agam anois, ach rinne siad an scannán i mBaile Átha Cruaich bhí muid ag damhsa nuair bhí mé faoi sé bhí an ballroom Corrigan's Hall, sin é an ainm a bhí air agus tháinig na daoine chun an scannán a dhéanamh agus bhí gach duine sa pharóiste Bhí bhí ionadh orthu agus bhí siad go léir gafa leis an scannán agus ag damhsa. Agus nuair a bhí muid ar an turas anuraidh agus bhí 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 aithne ag cúpla duine ag an ar an scannán agus cá bhfuil an ballroom, cá bhfuil anyway theip orainn an ballroom a fheiceáil. Ach bhuaileamar le cúpla mná nuair a bhí muid ag ag an áis an Páirc Náisiúnta i mBaile Átha Cruaich agus d'iarr Siobhán uirthi, Ó, an bhfaca tú an Ballroom of Romance? Bhí mé ann ag damhsa, a dúirt sí. scannán ag agus damhsóir iontach í. Agus cuireann sé sin i gcuimhne dom go raibh mé ag léamh cúpla bliain ó shin, tá leabhar a scríobh. Yeah, Bríd, just, just tá Pádraig agus Síle ag teacht, ní féidir na suíocháin a bogadh mar just tá sé deacair na aghaidheanna ar fad a chur isteach so so just yeah well just just más féidir leat do thóin a chur ar an píosa sin tá sin go maith mar bheadh do aghaidh díreach díreach ansin like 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 seachas ar gnáth cathaoir yeah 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 just uh alright so tá sin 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 go deas mar pictiúr a thaispeáint dos na daoine níl níl sé chomh compóirteach an an rogha eile atá agat ná a bheith i do shuí ansin mar bhfuil sé ceart go leor so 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 bhí Bríd ag insint an scéal faoi an Ballroom of Romance. Oh, an scéal seo, yeah. Mar bhí na daoine an an tógtha leis an pictiúr agus bhí siad Oh yeah, agus yeah, bhí scannán brón maith. orthu maidir leis an scannán ach damhsóirí maith iad. Agus bhí mé ag rá faoin leabhar, bhí foilsithe é i mí sa bhliain 1832 faoi fiach agus an áit Fíon, an ceantar a rugadh mé, agus bhíodh na uaisle as Sasana ag teacht chun fiach a dhéanamh agus rudaí mar sin. Ach san leabhar tá sé luaite faoi na daoine áitiúla, faoi na damhsaí a bhíodh ag déanamh an sets agus go dtí a 3 a chlog ar maidin agus ansin ag éirí go dtí na cnó agus gach rud mar sin. Ceoltóirí chomh maith. Sé sin go breá. Tá damhsóir thart den scoth againn anois. So, Tá, ba mhaith liom ceartú an rud a dúirt mé roimh ré, roimhe. Ní, ní ní hé go raibh de Valera i gcoinne an damhsa traidisiúnta ach An airgead a dhíolfadh na daoine ins na tithe, ní raibh sé ag dul go dtí an rialtas. Oh right, right, yeah. Yeah, mar sin bhí mo mháthair Uh-huh. ag bailiú ag bailiú cúpla scilling. Oh yeah, yeah. Agus ansin Nuair a bhí mé ag fás suas ní raibh siad ag siúl níos mó. Ó, bhí siad críochnaithe. Níor thuig mé cad níor thuig mé cad a tharla. Sin an rud gan dabht. So, so tá iontas orm go bhfuil Síle linn mar táimid tar éis teacht ó chruinniú Comhaltas Ceoltóirí Éireann. Sí Síle Cathaoirleach an Craobh Comhaltais is mó i gCeanada, an ceann in Ottawa anois agus cheap mé go mbeadh sí gafa i ndiaidh an cruinniú sin. Now, beidh aoi ann ag Síle amárach, Ienho Tongwis, bean bundúchasacha ó Tyendinaga. an Chríoch Mohawk in Ontario and so just beidh just féidir liom focal just fíor gairid a rá faoi an damhsa bundúchasach mar i ndiaidh an seachtain lán Gaeilge a bhí againn ag Gaeltacht Thuaisceart an Oileáin Úir chuaigh muid ar cuairt go powwow i Loch Órga, Golden Lake. agus i ndiaidh an taispeántas a rinne na bundúchasaigh ar fad agus leis an feisteas agus achan rud a bhí acu, bhí sé fíor fíor mhaith mar taispeántas. Thug siad deis ag achan duine a bheith damhsa timpeall thart an ciorcal in áit darbh ainm an Arboretum agus bhí sin go maith. Now nuair a amharcann tú ar an damhsa atá ann ag na bundúchasaigh, na bundúchasaigh, cheapfá is dócha nach rud fíor casta a déanamh ach just bain triail as am inteacht leis an torann atá ann leis leis na bodhráin. An rud is deacra de ná go gcaithfidh tú ar dtús an an brú a chur ar cos amháin ach ina dhiaidh sin caithfidh an brú a chur ann faoi dhó so. Agus tá sé, tá sé deacair le déanamh, déan, déan iarracht é, é sin a dhéanamh ar ball. Yeah. Difriúil. Right. So is múinteoir damhsa í Síle chomh maith. So just an bhfuil focal le rá faoi an, faoi an damhsa? Cad, cad, cad tuige a bhfuil sé chomh maith? Cad tuige a bhfuil daoine ag teacht go dtí an damhsa? Ó, cén fáth a bhfuil siad ag teacht? Tá sé deacair le rá cos tá fáthanna ag duine éagsúla, tá duine ag lorg cairdeas, tá duine ag lorg aclaíocht, tá duine ag lorg rud mar gheall an cultúr you know agus braitheann sé cén aois atá acu chomh maith. Ag an am seo táim ag múineadh damhsa do daoine fásta seachas do pháistí. So na daoine fásta tá siad ann chun just bheith le chéile, tá grúpa againn Níl muid chun comórtais, bhuel, tá muid ag déanamh comórtais ag an tOireachtas agus tá muid ag buaiteoir gach bliain leis an damhsa seit but tá tá daoine ag teacht mar tá siad le cairde, le le cara, cairde, right? Agus tá siad just ag lorg rud sóisialta agus am a bheith ag caitheamh chun aclaíocht a dhéanamh but just gan bhrú, gan aon bhrú chun a bheith, you know, Is breá liom go mbeidh na céimeanna ceart but ní ba chóir siad a bheith chomh cruinn mar sin. Ach an rud eile is féidir liom a rá mar gheall an damhsa, nuair a bhí muid óg agus ag déanamh damhsa, tá muid ag, you know, agus bhí orainn taispeántas a dhéanamh sna ospidéil agus sna, you know, seniors homes agus rudaí mar sin. Or níl an focal Gaeilge agam. Céilí? Bhuel, ní ní raibh céilís againn nuair a bhí muid óg but just multicultural festivals mar sin. Ach tá tú chun cleachtadh a dhéanamh agus tá damhsa i d'aonar agus tá damhsa le grúpaí. So nuair atá tú ag déanamh damhsa i grúpaí, i ngrúpaí, tá an an rud a fhoghlaimíonn na daoine nuair atá siad ag déanamh an damhsa seo ná a bheith ábalta comhoibriú mar tá tú you know tá an no focal responsibility agat a bheith réidh chun do chéimeanna féin a dhéanamh agus a bheith fhios agat cén áit a bogadh go cén áit. Mura bhfuil sé ceart duitse beidh sé mícheart don grúpa iomlán. But is rud is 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 um, Sort freagracht. Well, yeah, bheith freagrach, but is, oh my gosh, is Freagrach, yeah. lesson an-tábhachtach a bheith agat nuair atá tú óg. Agus téann tú tar éis nuair beidh tú ag obair le daoine eile nuair atá tú sa mheánscoil agus san ollscoil agus níos moille nuair atá tú ag obair le daoine agus tuigeann tú conas atá sé ag obair le foireann, cos is é seo an saghas rud atá againn. Agus an rud eile ná tá tú os comhair duine eile and so tá cleachtadh agat a bheith gan a bheith borb but just a bheith réidh chun an taispeántas a dhéanamh i gceart agus níl tusa an príomh duine is an grúpa an príomh rud atá Yeah, right. No, is is rud fíorspéisiúil atá tú a rá ansin. Bhí mé ag cloisteáil ag éisteacht le rud éigin ar ar YouTube cúpla seachtain ó shin. Cén cén de ceann de na craoltóirí mór sna Stáit Aontaithe, b'fhéidir Bill Maher nó Jon Stewart nó duine éigin cosúil leis sin. Nó oh no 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 an duine a bhí ann ná Jerry Seinfeld. Agus dúirt sé Cén rud is mó a chuireann scanradh ar dhaoine? Agus de réir dealraimh rinne siad sórt suirbhé. An chéad rud ar an liosta, labhairt go poiblí. Yeah. Agus an darna rud, an bás. So, so, so más rud go bhfuil tú ag sochraid, Tá sé níos fearr a bheith marbh sa chónra seachas a bheith os comhair na daoine ag cur an eulogy. Sin é, sin é. Yeah. Agus is dóigh liom go bhfuil damhsa sa catagóir céanna. Like, tá tú á dtaispeáint os comhair an domhain mór ansin. So. Agus, but má dhéanann tú an taispeántas i d'aonar, má má déanann tú botún, ní thugann duine faoi deara ar chor ar chor ar bith mura stopann tú. Ach nuair atá tú i grúpa agus tá botún ann, you know, Is féidir é a is féidir é a fheiceáil agus ligeann tú síos do na daoine eile sa ghrúpa. So tá mé ag smaoineamh ar na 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 feise, na feiseanna agus na feis. Na gúnaí deasa agus na gruaig, an gruaig bréagach, b'fhéidir, nó. Just, just más rud gur féidir liom brú isteach, is féidir linn teacht ar ais go dtí sin, ach tá's a'm go bhfuil scéal spéisiúil ag Pádraig agus leanann sé leis an méid a bhí le rá ag Séabh anseo. Bhí Séabh ag insint go raibh naimhdeas ann maidir leis an Eaglais agus an rialtas in Éirinn, ach bhí fadhbanna ann i gCeanada chomh maith. Oh yeah. Yep. Bhí siad ann. Bhí sé an-soiléir dom aréir nuair a bhí an díospóireacht ar siúl go raibh a lán athrú tagtha ar Ottawa i rith na deireadh 50 go 60 bliain. An cathair atá anois ann, tá sí an-compordach do na Gaeil. Mar a dúirt mé aréir, tháinig mé go Ottawa sa bhliain 1957 agus mar eolas daoibh, bliain ísliú ab ea 1957. Bhí a lán daoine as oibre agus ar a shon sin cuireadh ar bun The Irish Society of Ottawa chun cabhair a thabhairt do na daoine as oibre. Thosnaigh na chéad cruinniú sa mbunseomra i Scoil Naomh Malachy ar Sráid Dombasle. Oíche amháin nuair a bhí an cruinniú críochnaithe thosaigh ochtar daoine ag damhsa The Eight Hand Reel. Bhí sé críochnaithe tar éis timpeall 10 nóiméad nó mar sin. Dé Máirt ina dhiaidh sin fuair mé glao ar an bhfón ó the Separate School Board a rá go raibh ár conradh leis an bhord críochnaithe mar bhí rince ar siúl againn agus bhí cosc ar rince. Anois tá rud eile le rá agam. Bhí eagrú Gaeilge amháin ann darbh ainm Sons of Ireland agus bhí ceiliúradh amháin acu gach bliain agus b'é sin ceiliúradh Lá Naomh Pádraig. Fuair mé cuireadh ón Uachtarán teacht chun an ceiliúradh sa bhliain 1958. Ghlac mé an cuireadh agus thairgeas dó taispeántas rince Gaelach don cheiliúradh. An duine a bheadh ag déanamh an damhsa ná Peggy Kendellen, seaimpín Éireannach ó Chontae na Gaillimhe. Bhí an tUachtarán an-bhuíoch leis an tairscint. Ag an cheiliúradh díreach roimh teacht ar an láthair ag Peggy, tháinig sí chugainn agus dúirt sé liom go raibh an rince curtha ar ceal leis an Uachtarán caite, Alderman McCauley. Ina dhiaidh sin thosnaigh Peggy ag múineadh rince Gaelach do na daoine óga sa chathair. Sin an tús a bhí ag an rince Gaelach in Ottawa. Anois an teanga Gaeilge. Sa bhliain 1980 phléigh Deirdre leis an Separate School Board Gaeilge a mhúineadh do na páistí. Shocraigh siad ag múineadh maidin Dé Sathairn agus sa bhliain agus sé bhliain déag ina dhiaidh sin, sa bhliain 1996, bhí 45 45 páistí cláraithe nuair a bhí ar Deirdre éirí as an phost mar bhí sí easláinte. Sa bhliain 1980 freisin, thosaigh eagrú san Ollscoil Ottawa chun Chair of Celtic Studies a chur ar bun. Bhí orainn 450,000 dollar a bhailiú. D'éirigh linn é sin a dhéanamh agus ar an 23ú lá de mhí Aibreán cuireadh an Chair of Celtic Studies ar bun. Sin a bhfuil le rá agam. Fíor spéisiúil ar fad, yeah. Agus an athrú atá tagtha ar an chathair. Right, yeah. Just, just an, an gcreidfeá gur mar sin a bhí sé i gCeanada, daoine chomh naimhdeach i ndiaidh rud chomh simplí agus atá ann le damhsa. 60 bliain ó shin. Ach 60 bliain ó shin. Jeez, jeez, an bhfuil sé chomh fada sin, yeah. Well, well, right, right, yeah. Beagnach ar a 60, yeah. Yeah. Glúin amháin. B'fhéidir dhá ceann. Bhí sé sin go Ó deas trí, a de Phádraig, ghnáth tá yeah, siad yeah. ag rá 20 bliain mar glúin sin, trí glúin ó shin, yeah. Yeah, so is, tá an saol i bhfad níos fearr anois, sin an sort bun, bunteachtaireacht atá ann anois, yeah. Agus tá na, na scoileanna rince damhsa Éireannach anois, tá siad ag just ag pléascadh, tá siad just a lán daoine, tá ranganna gach oíche den seachtain, tá leibhéil éagsúla, tá just, tá suim an-mhór. Tar éis Riverdance, Bhí Riverdance fíor mór, yeah, yeah. Agus Micheál Flatley. Aha. Yeah, rinne siad an-jab chun suim a thabhairt do na daoine bheag. Tá an ceart agat, just tá tá daoine a bhí míshásta leis, just just rá nach raibh sé traidisiúnta agus. Spreag sé na daoine chun é a. Yeah, right. Oh yeah, but d'athraigh sé na rudaí. Bhí bhí duine ábalta a fheiceáil go bhfuil muid ábalta scéal a insint tríd an damhsa agus ba Bhí sé an-tábhachtach. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Bhí muid Thaitin sé go maith liom. Mise chomh maith, yeah. Agus nuair a bhí Pádraic ag insint dúinn faoi Ottawa, bhí mise i mo chónaí i Londain. Londain Sasana? Yeah, san am sin. Agus sin é an rud is tábhachtaí do na daoine óga i Londain sna laethanta sin, na caogaidí. An damhsa halla, bhí a lán acu ann maidir le Galtee Mór, an Round Tower, an Blarney, an Forum agus cuid eile, ní cuimhin liom iad go léir anois ach cé go raibh muid ag obair 60 uair, 60 uair sa seachtain ag an mbaile san ospidéal. San ospidéal. Sin é sa seachtain. Sna laethanta sin, of course. Cad tá uait a Harold? Sin tá sé fíor. Níl sé aon bhréag duit. 60 uair sa seachtain. Agus nuair a bhí an obair críochnaithe, ar aghaidh linn go dtí an seomra, ghléas muid suas agus ar aghaidh go dtí an Round Tower nó damhsa. Round Tower, sin, sin Túr Martello, an ea? Damhsa, halla damhsa mór, All right. Agus na banna, Jimmy Shand agus his band, Jimmy Shand and his band. Agus bhí na daoine ag leanúint na banna deasa, tuigeann tú, mar sí, yeah, mar bhí sé sin beidh tú ag dul ansin agus Cricklewood go dtí an Galtee Mór mar nuair a bhí yeah, sure, sure, yeah, yeah. Agus bhí an-spórt againn. Agus cén sórt cén sórt ceoil, so Glenn, Glenn Miller, uh, Lawrence Welk? Céilí! Céilí! Sin é áit ina ina mbíonn tú ag bualadh lena Leis na Éireannaigh. Na hÉireannaigh. Oh right, okay. Agus Agus ní raibh aon duine eile ann. Agus an dtéadh na daoine as contae amháin go dtí an halla you know, same céanna gach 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 Agus ó am go ham bhuaileamar le chéile ar an ar an tar éis an damhsa an seachtain dár gcionn ar an Aifreann. Ó sé go damhsa. No no is ansin a bhuail a lán daoine lena lena chéile lena chéile. Right, yeah. Ní raibh fhios agat faoi sin? Bhuel, ní mórán ach just baineann sin le ciall, sin an chaoi ar bhuail mé féin agus Síle le chéile ag ócáid lán Gaeilge, so. Sin é, sin é. Le bualadh le chéile, tá sé an-tábhachtach. Mar ní raibh an eaglais aici nó an rud sin, so bhí na damhsaí halla ag, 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 Bhí deis ag na hÉireannaigh áit dul go dtí áit ina bhuaileadar le chéile. Bhí sé an-tábhachtach. Agus an mbeadh sibh ag ól? No, no, no. Cupán tae. Ní ag an Aifreann. Cupán tae agus lemonade. Yeah, sin é. Yeah, tá 's agat, dúirt, dúirt Nietzsche tráth, sin sórt ráiteas clúiteach a dúirt sé, taispeáin dom Dia gur féidir leis damhsú agus creidfidh mé ann. Agus de ghnáth níl aon damhsa ann san eaglais, sa séipéal, agus is sórt fadhb é sin. Ach nuair a amharcann tú ag an creideamh Hiondúach, mar shampla, le Shiva, leis nó na géaga ag dul in achan treo, sin sin sórt dearcadh difriúil ar an spioradálachas. So is cuireann sé sin cumha ar na daoine atá ag éirí sean anois mar tá na halla damhsa críochnaithe. Níl ann i Londain anois ach an Galtee Mór in Cricklewood agus tá a lán seanóirí ann agus cúpla daoine meánaosta ag damhsú go fóill ach sin ré atá thart agus is yeah is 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 deacair a chreidiúint ach bhí sé sin an-tábhachtach. Bhí bhí cad is ainm dó? Dónall Mac Amhlaigh, scríobh sé ar McAlpines. Na fir na fir a bhíonn ag obair ar na mbóithre agus ar na na fir McAlpines agus na fir bhí a lán fadhbanna ag na fir maidir le What? Maidir le na fir as Éirinn? Oh yeah, oh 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 right right no tuigim anois a lán strus. Sin é, yeah. Agus scríobhann Mac Amhlaigh faoi an ábhar sin agus luann sé faoi na damhsaí agus ag déanamh ionsaí na hInse agus rudaí mar sin, tá sin san leabhar. Yeah, bheadh sin go maith dó agus is is fadhb go fóill i measc fir óga na hÉireann atá ar inimirce agus a lámh a chur ina bás féin agus rudaí rudaí mar sin. Just tá sé tá sé deacair gan an caidreamh céanna bheith acu agus a bheadh ann sa bhaile. Ach just just chun an ábhar a athrú rud beag, múineann Síle damhsa ar an sean-nós. So just is is sórt réabhlóid nua atá ag teacht leis sin chomh maith. Well yeah, 'cause ní dhearna mé aon damhsa ar an you know sean-nós nuair a bhí mé óg, bhí bhí muid ag déanamh na damhsaí, na céimeanna traidisiúnta um agus na damhsa céilí chomh maith. Um an rud deas leis an an damhsa ar an sean-nós ná um tá sé éasca do daoine nach bhfuil siad an like ní dhearna siad aon damhsa roimhe 'cause tá na céimeanna tá siad íseal agus is féidir iad a bheith simplí agus or braitheann sé braitheann siad go bhfuil siad simplí but níl siad chomh casta agus níl na kicks chomh ard ná atá siad sna damhsaí eile so is féidir duine you know níos sine nó duine pé pé aois atá ag daoine really agus tá seans acu céimeanna a fhoghlaim leis an damhsa ar an sean-nós. Yeah agus is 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 féidir leat chomh maith do do stamp pearsanta a chur ar na céimeanna cos níl níl aon rud scríobhta síos ba chóir na céimeanna a bheith mar sin. You know tá rudaí you know cosúil leis seo leis na damhsa céilí agus rud mar sin agus damhsa atá ag na scoileanna. Ach leis an sean-nós is féidir do do blas féin a chur ar na céimeanna agus is breá le daoine é seo. Yeah, yeah, tá sé go han-deas a breathnú ar damhsa ar an sean-nós i gcónaí agus aontaím go hiomlán leat gur féidir do phearsantacht féin a léiriú. Tá sé, tá sé éasca a fheiceáil cén rud atá go deas, go maith agus cé hiad na daoine maith mar buaiteoirí in damhsa ar an sean-nós agus níl sin cosúil leis an amhránaíocht ar an sean-nós, just just caithfidh an rud a bheith ó chliabhán agat agus a bheith in ann aithint rudaí sách casta atá daoine ag déanamh iarracht a déanamh ach tá tú saor nuair atá tú ag déanamh an damhsa ar an sean-nós. Agus i gcónaí in Éirinn bíonn clú agus cáil ar daoine atá in ann damhsa deas a dhéanamh. Yeah, yeah. Yeah, bíonn bíonn siad ar de dhíth nuair a bhíonn cruinniú nó rud éigin mar sin, ó, tá an fear sin, déanfaidh sé an damhsa nó. Yeah. Sin ceann de na chéad rud a thug mé faoi deara nuair a thosaigh mé ag freastal ag ócáidí Éireannach nuair a bhí mé i mo chónaí i gCalgary agus bhí sórt just sórt féile pobail a bhí ann agus bhí taispeántas damhsa agus ní raibh ach fear amháin a bhí ag déanamh damhsa agus bhí sé fíor fíor mhaith ach ag amharc air mar duine a d'fhás suas go hiomlán i gCeanada mé ag rá jeez ní bheadh duine ar bith a d'fhás suas i gCeanada sásta an cineál sin rud a dhéanamh. D'aithin mé an ealaín a bhí ann ach bhí sé mar mar rud nach mbeadh aon Cheanadach sásta le déanamh. Ach ina dhiaidh an damhsa bhí gach Cailín sa halla an ag caint leis an fear. Jeez, well, ok, tuigim, tuigim cad é mar a oibríonn sé seo anois. Oh yeah, bhí na cailíní ag féachaint mar an fear a bheidh in ann damhsa maith a dhéanamh. Is breá na cailíní má tá an fear ábalta damhsa a dhéanamh. Sin é. Agus ní, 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 Tá sé tábhachtach. Ní dúirt muid aon rud faoi an stíl san Gleann Ottawa. Oh right, yeah, yeah, yeah. Like that, Errol. Sé sin, well, you know, d'fhás mé suas sa Ghleann Ottawa agus bhí fonn orm i gcónaí cúpla céim a bheith agam agus agus ní raibh nuair a nuair a bhí mé óg ar chúis an cheird, fiú nuair a bhí mé Tá stíl speisialta acu. Yeah, well, thug siad na céimeanna bun bunúsach ón stíl sean-nós agus chuir siad, like, athraíonn, is féidir gach grúpa a chur a bhlas ar an, ar an, ar an, ar na céimeanna agus an ceol chomh maith. Yeah, right. So tá, tá rud iontach deas acu anois leis na, na steppers, the Ottawa Valley Sin é, Step Dancing. sin é, Tá sé yes, just yes. go hálainn, yeah. Yeah, so, so an, so an chaoi ina amharcaim air, níl 'fhios a'm an féidir duine é seo a fheiceáil ar an scáileán ar chor ar bith ach ach leis an just an sean-traidisiún anseo bheadh an damhsa sa Ghleann Ottawa ag dul sa treo sin agus an damhsa ar an sean-nós ansin. So tá siad iontach cóngarach le chéile go fóill ach ina dhiaidh sin chuaigh an damhsa nua-aimseartha Éireannach ansin so so níl siad cosúil le chéile níos mó ach tá an tá an damhsa ar an sean-nós agus an damhsa Gleann Ottawa cosúil le chéile. Right. Agus céard faoi Labhrás? Labhrás Sonny a thagann ó Éirinn. Caithfidh cúpla focal a rá faoi an faoi an boc sin a thagann a lán Sin a bhí mé ag smaoineamh faoi na daoine a bhfuil clú agus cáil orthu. Tá siad níos fearr ná na na gnáthdhamhsóirí. Aha, oh yeah, tá. Seasann siad amach as an slua eile. Mhm. Agus ag an Oireachtas uair amháin bhí sé ag damhsa ar Barúil. Yeah, right, yeah, yeah. Yeah. Agus ar Hay Bale chomh maith. Sin é. Hay Bale. Yeah, yeah. Fair, yeah. B'é an t-aon duine a bhí ag damhsa ar Hay Bale. Yeah, tá sé an-spreagúil agus cruthaíonn sin atmaisféar chomh maith nuair atá duine ag déanamh an sórt sin rud. Cuireann sin daoine ina compord. Fiú ag an ag an ag an Oireachtas tar éis an an comórtas tagann sé agus you know tá suggestions atá aige do na daoine go bhfuil siad ag ag glacadh páirt den comórtas just chun tacaíocht a chur orthu gan rud le rá you know ní féidir libh é seo a dhéanamh i gceart but just tá tá siad réidh chun tacaíocht a chur agus agus suggestions a dhéanamh dó dóibh conas is féidir é a athrú beagáinín go mbeidh sé níos you know cóngarach don stíl Right, a yeah, bhí siad ag lorg. An-chuidiú, yeah. An-chuidiú, yeah. Well, No, is fear iontach maith é. Is trua liom nach bhfuil mé in ann damhsa a dhéanamh níos Oh, faide. Jesus, féidir leat a dhéanamh i d'aigne, Bríd, yeah. Ó, tá. Right, right. Agus cad mar gheall ar an clog dancing, damhsa clog is sna Stáit Aontaithe. Tá sé sna Stáit Aontaithe. Tháinig sé as as Éirinn chomh maith. Yeah, yeah, yeah. Yeah, freisin, yeah. So, yeah, agus is féidir rudaí a bheith sórt idirghabháilte le chéile go dtagann rudaí as an traidisiún, is féidir é a teacht ar ais agus tionchar a imirt ar rudaí atá ar siúl. An rud céanna leis an damhsa tap. So, so bhí na damhsa céimeanna, step dancing, ann agus ina dhiaidh sin an tap a d'fhás as sin. Ach is féidir rudaí a teacht ar ais go dtí an sean-traidisiún agus nuair a bhí muid ar an Tóstal, mar shampla, agus muid i gCarna, bhí na deartháireacha Devane ann ansin agus bhí na clickers. ar ar na bróga. Sin rud nach raibh traidisiúnta ar chor ar bith ach tagann sin as na traidisiúin sna Stáit Aontaithe agus agus i gCeanada. Agus comhairle eile faoi an damhsa maidir leis an sláinte. Tá sé an-tábhachtach chun an meabhair agus gach rud a choinneáil slán agus é ag bogadh san Tá a lán staidéar déanta faoin damhsa maidir leis na sláinte. Yeah, so corp agus aigne araon. Araon, yeah, tá sé, yeah. Ar a lán leibhéal, like, is féidir just, níl sé i gceist just a bheith ag cuimhniú cén céim atá tar éis an ceann eile, but just má tá tú ábalta é a chur leis an ceol, agus is céim eile, is is saghas eolas difriúil ansin. Tá siad in ann taispeáint gur féidir le na seandaoine siúl díreach nuair a bhíonn galar Parkinson nó galar éigin eile, Alzheimer's orthu, nuair a bhíonn siad. Yeah, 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 chuala mé rud éigin faoi Parkinson's, yeah. Agus ar aghaidh leis na céimeanna damhsa agus bíonn siad in ann é a dhéanamh. Síos an halla agus thart. Chonaic muid é seo le Mam. Just like bhí ócáidí agus cuireann siad an ceol agus tá Mam agus Dad ábalta bheith ag damhsa agus duine eile agus tá an rhythm acu agus tá rud ar bith eile you know siúl go ceart agus coinníonn sé an an meabhair slán. Yeah, yeah. Nuair a bhíonn siad ag damhsa. Tá sé breá liom. Tar éis lá fada ag an oifig agus tá rang damhsa agam ar an ar an oíche, tá sé just, táim an-sásta dul fiú go bhfuil mé marbh because tá tá na céimeanna go deas chun iad a dhéanamh agus just am deas a chaitheamh le duine eile. Just is is oíche den scoth fiú go bhfuil tú Yeah, right, right, yeah, ní thuigim cén chaoi an féidir leat é sin a dhéanamh. Agus leis na céilithe chomh maith. An céilí atá. Yeah, yeah. Right, so, so now sin, sin ceist eile. Cén meascán is fearr ag céilí? Like, tá rudaí difriúil le dul ansin. An damhsa, amhránaíocht, an ceol, rud beag bia, b'fhéidir. Cén, cén sórt meascán is fearr chun, chun céilí maith a reachtáil, abair ag ócáid lán Gaeilge? Like, cheap mé féin go raibh sé fíordheas in Arnprior nuair a, nuair a bhí muid ann cúpla seachtain ó shin. Bhí sé cosúil le siamsa Bhí. an uair sin. Ní raibh mórán damhsa céilí ann. No, no. Ach nuair a bhí na damhsaí ann, bhí achan duine páirteach ann. Sin é. Bhí sin go deas. Yeah. Agus agus focal eile de Charlotte maidir le damhsaí thall i Londain. Cuireann sé beagán náire orm mar ní hé an náire amháin ach fearg. Bhíomar go léir an halla sluaite le daoine óga ag damhsa ansin a hinsí agus rudaí mar sin. Agus bhíodh na fir óga san san óstán ag ól cúpla pionta, sin é. Agus Roimh teacht. Roimh teacht. Right, right, oh jeez. Rud éigin sa phóca, b'fhéidir go raibh rud éigin sa phóca acu. Yeah. No, no, an rud Níos níos saoire chun do deochanna céanna a An cheannach roimh ré. rud uafásach ná bhíodh na póilíní amuigh ansin. Oh no. Tá sé fíor. Leis an paddy wagon agus ansin bhíodh bhí sé le rá na hÉireannaigh arís agus na hÉireannaigh. Ní raibh sé éasca. Ach bhí bhí muid ceart go leor fad is a bhí muid ag damhsa. Right, yeah. Le chéile. Right, agus déanann daoine dearmad ar an sórt claonadh a bhí in aghaidh na hÉireannaigh i gCeanada agus na Stáit Aontaithe chomh maith agus Anois tá an bagairt go leor ag na Moslamaigh agus mar sin de agus ní ní féidir liom a chreidbheáil mar just caithfidh breathnú siar ar do stair féin agus a fheicint an éagóir a bhí páirteach leis agus ná déan an rud ceannann céanna le dream nua. Agus is as sin a tháinig an focal paddy wagon mar an focal ceart ar Bhéarla. the padded wagon, padded, padded, chun dhéanfadh siad é gan gortú é ach ansin thosaigh siad a rá an paddy wagon. Sin é an rud Yeah, right. Yeah, yeah, no. Tuigim é sin gan gan dabht. Tá tú ag foghlaim cúpla Right, right, yeah, well, tá 's agat, well, is is comhrá fíorspéisiúil atáimid a déanamh anois agus agus tá sé ar taifead. Yes, an raibh tú in ann teacht ar an chomhrá a rinne muid bhuel just Tá sé ann fós. Is is féidir teacht air just ar an ar an leathanach SnaG agus sin Déanfaidh mé iarracht eile. Beidh mé ag m'iníon cúpla lá agus tá ríomhaire deas aici. Yeah, yeah. Téigh mé isteach air. Tá ríomhaire glúine agam agus tá intinn féin ag an ríomhaire céanna. Agus bhí muid ag tabhairt masla d'achan duine ar an chomhrá sin so is dócha go mbeidh muid ag cruthú námhaid mar dhea. Sin sin go breá. Ach leis an leis an ól agus rudaí mar sin bhí mé ag breathnú ar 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 amhrán de chuid Denis Leary inniu. Ní dóigh liom go bhfuil sé agam agam anseo. Oh yeah, tá sé tá sé agam anseo. Nílim chun é a déanamh mar is as is as Béarla é ach nuair a nuair a bhí muid amach ar siúlóid inniu just chuir mé chuir mé Gaeilge air agus tá sé fíor fíor greannmhar. Tosnaíonn sé bhuel an t-ainm atá air pé scéal é, Amhrán an Ainniseora, The Downtrodden Song. So tosnaíonn an amhránaí ag canadh faoi na éagóir go léir a bhí déanta, you know, tagann siad abhus ag goideadh ár dtír, ag baint dínn ár gcian, 's iad ag briochtáil in ola agus just áibhéil mór ar an éagóir a bhí ann. Ach ina dhiaidh sin tiontaíonn sé go dtí an just dearcadh eile ar an rud so an so an véarsa deireanach just ag ól is ag canadh ag ól is ag canadh hey ól is tiomáint puke agus ól ól agus troid ag cur fola agus deor Puke is tobac! Faighimid deochanna is bás! Bhuel, just, just, just tá a fhios agat, chuala mé é uair amháin nuair a bhí mé ag, ag teach tábhairne i, i Dún Laoghaire, Ontario. Agus just, like, nuair a tosnaíonn tú ag cloisteáil leis, just, you, you know, tosnaíonn sé mar amhrán réabhlóideach. Ok, you know, yeah, yeah, tá sin fíor, fíor mhaith, táim, táim réidh chun cloisteáil leis. Agus ina dhiaidh sin, tosnaíonn sé ag, ag baint ár gcinn agus í ag briochtáil in all, well, Níor chuala mé an scéal sin cheana, ach leanann sé ar aghaidh agus éiríonn sé níos measa agus agus níos measa agus puke agus tobac. Cad is ainm don amhrán Yeah, as Béarla? The Downtrodden Song, The Downtrodden Song. So just aimsigh mé ar an gréasán inné. Yeah, yeah, ach sin, sin an rud, bhí, bhí spéis ag daoine dul amach go damhsa ach iad a tosnú ag ól roimh, roimh ré. Sin, sin an fadhb. Rinne, Cuid, cuid acu, cuid rinne, acu. rinne muid an rud céanna nuair a bhí mé óg, yeah, yeah. Mar bhí sé an-deacair do na fir óga mar ní raibh lóistín deas acu agus ag obair go dian agus ní raibh compord san teach. Yeah, yeah. Siad don oíche. Right, yeah, yeah. Just Lena éalú as an. éalú as go dtí an an bar agus Right, yeah. Tá scéalta scríofa faoi sin. Bhí sé Yeah, right. Duine mac Dónal Mac Amhlaigh. Right. So, so. Jill an Jury. Oh, right, yeah, yeah. Jill an Jury. An chéad uair a chuaigh mé go dtí céilí anseo in Ottawa, bhí ionadh orm mar ag deireadh na hoíche bhí bord, bhí an bord lán de arán agus im agus subh agus cáis agus tae nó caife. Níor fhaca mé é sin riamh in aon áit eile. Agus an rud Ottawan é? Ceapaim go bhfuil. Bhuel, cuireann siad bia i do Right, is dócha tá siad ag déanamh aithris ar an méid a chonaic siad anseo. Because is, is, an oíche atá againn mar, mar céilí anseo in Ottawa ná tá muid ag lorg chun duine a bhailiú you know, go dtí an cultúr Éireannach, an ceol againn agus an damhsa agus you know, uaireanta tá daoine ag, ag casadh amhráin as Gaeilge agus Béarla agus Gaeilge but tá seans ag duine teacht agus just um, seans a bheith chun glacadh páirt do damhsa gan a bheith, fiú nach bhfuil an, an, na céimeanna acu is féidir kind of. Iad a cuidiú a thabhairt dó agus na céimeanna a fháil dóibh. Is féidir cur le daoine go bhfuil suim, go bhfuil an uaigneas acu ar na céimeanna. So bia Éireannach, an arán donn agus an tae. Agus an tae agus cheap mé gur go mbeadh turas fada acu nuair nuair a nuair a nuair a Nuair a imíonn siad. Imíonn siad abhaile agus i rith an gheimhridh. Yes. Is rud deas. Fáiltiúil, an-fháiltiúil. An-fháiltiúil, yeah. Go deimhin. Bhí mé alt na litir as ó Colette faoi an turas go dtí an powwow. Oh yeah. Thaitin sé go maith liom. Uh-huh, yeah, yeah. Yeah, bhí sé fíor fíor spéisiúil ar fad agus caithfimid dul ar ais go dtí na fréamhacha mar atá siad ag déanamh anois. Is is féidir linn, abair, just crainn a chur anois chun sórt coill darach a bheith ann agus áit glan sa lár arboretum mar a bhí acu i Corcaigh agus just sin an chaoi ina raibh sé. Is just ba mhaith liom rud éigin mar sin a dhéanamh. Is féidir linn a lán ceachtanna a d'fhoghlaim ó na bundúchasaigh. Ach Siobh, an raibh tú riamh ag damhsa ar chrosbhóthar? No, ní raibh. No? No. Bríd? Ní raibh. Bhí halla. Bhí cosc ar mar bhí mé. Cinnte. Tar éis na tríochaidí nuair a chuir an rialtas cosc ar na damhsaí sin. Go poiblí mar sin. Chuala mé Ba chóir dúinn é sin a dhéanamh, just rud éigin a chur in eagar cosúil leis sin. B'fhéidir, b'fhéidir. Rinne muid damhsa ag an crosbhóthar i dTamworth ag an deireadh seachtaine tar éis an Bhí sé go hiontach an lá sin. An t-aon rud leis seo, tá sé deacair bheith ag damhsa ar an asfalt. Oh yeah, tá sé, yeah. Ach is But tá sé galánta, tá daoine, you know, timpeall thart agus Agus rud, rud a chuala mé ag an, ag an cruinniú anocht ná go raibh Carol Ann toilteanach an urlár deas a chur síos sa gharáiste chun na daoine a chun deis a bheith ag na daoine. bliantúil don chraobh. Bhuel, Agus damhsa. Yes, agus tá's agat, tá rud amháin níos fearr fós, is féidir úsáid a bhaint as an áit ach tá urlár soghluaiste ceannaithe ag Stiofán, fuair muid deontas ón Fondúireacht Trillium agus just tá sé i píosaí mar sin agus is féidir iad a chur le Sin chéile. an rud atá ag Carol Ann. Ó, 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 tá. Cuireann sé í é ar cíos. All right. Don don ócáid é Ach ní gá di é a thabhairt ar cíos anois, just é a thabhairt ón Ghaeltacht. Well, beidh sé. So beidh urlár deas chun na damhsaí a dhéanamh? Yeah. Ó, iontach. Yeah, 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 bhí sé. An raibh an urlár sin agaibh? Ní ní raibh, just Ní raibh. táimid, I mbliana? No. no, just táimid i ndiaidh é a cheannach anois. Ar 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 Yeah, no, tá sé tá sé Yeah, yeah, beidh beidh an Oireachtas go hiontach. Is is dóigh liom gur spreagadh maith é. Is é, is ea. Yeah, yeah, just níl a fhios a'm cén sórt todhchaí atá atá ann leis ach is cinnte go gcaithfidh rud éigin mar sin a bheith ann chun an bearna a líonadh. B'fhéidir nach gá é a bheith mór agus galánta mar mar atá anois, nó b'fhéidir gur féidir é fás a dhéanamh agus a bheith níos mó, níl a fhios a'm, ach caithfidh rud éigin a bheith ann chun an deis a thabhairt do do dhaoine taibhithe a dhéanamh, just amhráin agus damhsa. achan rud ag teacht le chéile, an ceol leis leis na cláirsí mar a bhí muid ag lua inné agus an cór Gaelach. Tá an cór go hálainn ar fad. Táimid an-ghnóthach anois mar beidh mórán Concerts again. Ceolchoirmeacha. Againn i mbliana, yeah. Iontach. Agus chuala mé an cór cúpla seachtain ó shin mar bhí cóisir ag Doreen. Agus bhí siad ag canadh ann agus m'amhrán ó is fearr liom sa domhan. Stan Rogers, Oh, yeah. Northwest Passage. Yeah. Oh, yeah, yeah. Tá sé tá sé le canadh an amhrán sin. Jeez, well, sin sé an am ceart an é sin an an Erebus a déanamh ach maidir leis an North West Passage, amhrán i bhfad níos fearr ná an ceann a rinne Stan Rogers, caithfidh mé a rá, ná ná an ceann de chuid Mícheál Ó Ó Domhnaill faoi an Bantiarna Franklin. You know, da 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 Ó, tá sé an-deas an Ní chuala mé é, bhfuil sé taifead agat? Yeah, oh, oh yeah, well, just uh, téigh go dtí YouTube. Oh, okay. Agus tá sé le fáil, just uh, The Fate of Franklin. Mhm. The Tá Fate, Fate of leagan Franklin. ó um, uh, Sinéad um, Ó Casaide? No, Ó- Sinéad O'Connor, O'Connor. yeah. An Oh, amhrán Uh, seo, uh, an- Just- an- Sinéad, oh, Jer- Sinéad? Deirim, deirim gan aon amhras ar chor ar bith an leagan atá ag Mícheál Ó Domhnaill, níl a sárú ann in, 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 in áit ar just Tá sé galanta. This, uh, Mícheál yeah, Ó Domhnaill? Mícheál Ó Domhnaill, yeah. Oh, yeah, YouTube. Yeah, yeah. So an ceann de Sinéad tá sé ar an dlúthdhiosca um, like an sean-nós tá ceann Mhm. Oh, iontach. Right, yeah, sí yeah. ar taifead Yeah, chuala mé go amhrán bhfuil seo, yeah. dlúthdhiosca nua aici. Mhm. Well, Agus go bhfuil yeah, sé thar yeah. barr. mhm. Tá sé, yeah. Den scoth, chuala mé sin. Yeah, yeah. Ní chuala mé é. Yeah. So, jeez, bhí, bhí rud éigin eile ar an liosta, just uh, bhí liosta agam de rudaí a bhaineann leis an, an uh, damhsa agus uh, uh, brúigh muid ar na cnaipí beagnach ar fad. An bhfuil, an bhfuil aon deacrachtaí le damhsa ar, ar chor ar bith, just uh, an duine a mhealladh, like nuair a, nuair atá céilí ann, uh, páirtithe a bheith ann ag duine más rud go bhfuil fear aonair ann agus nach bhfuil aon páirtí aige, just féidir rudaí a Tá réiteach sé mar sin i éasca gcónaí. é seo a Yeah. réiteach. Mhm. Yeah, go fine. Yeah, bhí an So bean an- tí gnóthach chun Yeah. de chur Uh, amach alright, ar an yeah, ardán. sin, Yeah, yeah. well, sin, sin gnó mór an, Yeah. an rudaí a Agus tá thabhairt duine isteach, go yeah. bhfuil eolas acu don damhsa agus tá siad réidh chun dul le Mhm. daoine go bhfuil siad Yeah. ag foghlaim so Mhm. tá sé sin éasca. Nó deirim an píosa is deacra ná tá tá daoine ní éisteann siad is rud ní cloiseann siad cad Mhm, tá mhm. agus ní éisteann siad. Um, agus an rud eile just um, just a bheith go go dtí an am go thuigeann siad cén t-ainm a chuireann muid ar céimeanna difriúla. So má Mhm, tá mhm. an rud seo acu is féidir you know, rá slabhra na mban Mhm, agus rudaí mhm. mar sin agus beidh beidh an t-eolas acu cad cad tá ar siúl. Um, but tá duine an tá duine óga ann i gcónaí anois Mhm. and Nó tá siad is tapaidh, tá yeah, siad yeah. tapaidh cos tá siad an post atá acu ná a bheith ag foghlaim rud éigin Mhm, san mhm, ollscoil right, yeah. and tá siad lán de fuinneamh agus nó agus an an deacracht eile ceapann na daoine go bhfuil go ba chóir sibh a lán fuinneamh a chur sa damhsa agus Mhm. téann sé go bhfuil sé kind of as smacht beagnach Oh, yeah. so just Mhm. just go tuigeann siad go bhfuil go dtí grúpaí Tóg go agus bog é. Yeah, yeah agus yeah. go go ba chóir sibh kind of céimeanna bheaga a thabhairt gan you know Mhm. brú nó bualadh le duine Isteach eile le yeah. duine, yeah. Right, yeah, yeah, nó is So féidir duine a ghortú gan dabht. is féidir but Mm. just tá lá tá siad lán de fuinneamh agus Yeah, tá no, tá siad just réidh uh, chun cur, páirt a cur na, ghlacadh cur agus na daoine óga ar fad le chéile agus ina ó dhiaidh de sin ghnáth lig, tá lig fiú iad fiú an leis uh, seo uh, pé dochar a yeah déanamh yeah ba mhaith leo. fiú fiú leis sin uh, but no tá duine eile an-réidh chun damhsa a dhéanamh leis na daoine Mhm. níos sine but Mhm. uh, no níl aon níl aon Cé, um, cé chomh sean agus cé atá i chomh gceist sean sin, yeah. well bhí fear againn fuair sé bás Yeah. i mbliana Bhí mé ag smaoineamh bhí air an uair sin. 80 níl mé cinnte cé Donaldson, 85 nó an 6. 85 nó 6 agus bhí Mhm. sé ag bogadh go mall but bhí gach damhsa gach céim Céim aige. aige Right, yeah, agus bhí yeah. suim ag na cailíní óga damhsa leis cos is bhí bhí sé ba damhsóir den scoth é Yeah. Mhm. agus bhí um, agus bhí na céimeanna aige so bhí na cailíní agus ba rud dam- ba damhsa nua dóibh agus réidh chun damhsa le Dónal. Mhm, Just mhm. iontach maith Mhm. Don Donaldson Right, yeah. agus um, Agus is, is damhsóir maith damhsóir den cara scoth maith, yeah, yeah, yeah. yeah, Yeah. Agus maith, bhí, yeah. agus bhí, An-mhaith, bhí, bhí i yes. gcónaí, yeah, yeah. Yeah, yeah. Mhm. So ba ba lá iontach brónach nuair a fuair muid uh, amach go No, Mhm. fuair sé yeah, bás, yeah. yeah. Cá raibh sé ina chónaí? Díreach Anseo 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 in, Anseo in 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 Ottawa. Ottawa, Ottawa, yeah. yeah, yeah, yeah. Agus bhí duine ag cur síob dó chun teacht chuig an chéilí agus Mhm. ar ais abhaile agus uh, yeah, fadhb. Fear iontach. Bhí nath deas aige. Bhí, yeah, yeah, yeah. I gcónaí ag an chéile, céilí leis. Right. Tá mé ag smaoineamh ar ar an damhsa a dhéanann a dhéanann na Sing cois na locha i Kingston, Oh, Baile an yeah, Rí. yeah, yeah. Is is yeah. Tá, yeah, yeah, is breá liom é sin, is atmaisféar Agus an sort an spéisiúil amuigh faoin sin. aer agus Mhm. In aice leis an uisce. Speisialta, yeah. Mhm. Agus bhíomar ann uair agus chonaic mé cailín agus bhí sí ag féachaint orainn agus do mheall mé isteach í agus tá sí ann ag damhsa go hiontach in Kingston anois. Cén t-, cén cailín é sin? Em, no, Emma, no, eh, no, chonaic mé í, yeah. Tá sí Yeah, ann ag is damhsa. cuimhin liom cé, ceapaim go bhfuil, yeah. Tá sa, tá Ó, ó, aithne níl, agat. níl tú ag caint faoi Catherine O'Kelly? No, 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 no. Cailín Bhí óg Emily eile. ann, yes, tá a fhios agam cé hí Emily. Oh. Gruaig fionn. Yeah, Emily, agus no, gearr. yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Gearr, yeah. Yeah. Tháinig Oh. sí, yeah, Yeah. agus tá sí ag All teacht right. go minic anois. Yes. Oh yeah, go, go That was Ottawa. our No, magic. go Kingston, go Go Kingston. Kingston. Oh, Ag an, ag an áit ina bhfuil, oh, But ag okay. na céile Sé- sé- Yeah, tá sí yeah. ann, yeah. No, tá sé sin, sin go breá. Tá, tá a lán buntáistí a théann leis an damhsa agus tá's agat féin go bhfuil mac agam agus tá sé in aois a bheith pósta ach just just tá sé chomh gnóthach le rudaí eile níor bhuail sé leis an cailín ceart ach Tá aithne agam féin ar na cailíní go léir ba chóir é a bheith ag bualadh leo Agus tá mar. ceann amháin ina intinn aige. Cosúil leis an gCeiltigh Mhór, You know, ag lorg cailíní deas agus. Well yeah, you know, chomh éirimiúil agus aclaí agus achan rud ar a taobhsa agus níl aon buachaill acu ach an oiread. Tá seisear deirfiúracha agam a bhuail le chéile ag na damhsaí sin. Seisear. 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 Right. Sin staitisticí maithe. Well, sin sin chomh tábhachtach is a bhí na damhsaí. Mam chomh maith, ba damhsa ann. Yes, Okay. sin é. Hi guys, ní raibh Okay. So tá siad ag teacht isteach anseo. Bhí sibh iontach ar fad ansin. All right, so so bhfuil sibh réidh chun chun an Um, comhrá Tá a sibh ghlacadh críochnaithe anois? anois agus dul thar n-ais go Corcaigh anois chuig na mic léinn. All right. Yep. Okay. So just What's up, just Go raibh míle maith agaibh, bhí sibh an-mhaith ar fad. all right. Ag agus sibhse ádh mór. Slán. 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 Slán, más féidir leat logging out a dhéanamh as an gcuntas. Go raibh maith agat. Hi! Táimid thar n-ais. Cén craic? Níl. An bhfuil tusa ag fanúint i do shuí don oíche? Ah, no, I'd say go rachaidh mé a chodladh anois toisc go bhfuil sibhse thar n-ais ar an aer go dtí. Yeah, Tá perfect. mé Tá ag tá luch muid eisint i mo chistin so táim ar buile. Cad é? Ok, so fágfaidh mé sibh, táim faoi mo cheann mute anseo. Um, so beidh teacht agam ar an bhfón Timmy má tá, má tharlaíonn aon rud, nó tá aon fhadhb or whatever. Yeah, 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 yeah. Perfect. Ok, Perfect. Sinéad. Oíche, slán. Slán. Yeah, scríobh mé síos an t-uimhir sin. Cá bhfuil sí? Baile Átha Cliath. Baile Átha Cliath. Conradh na Gaeilge. Ó, tuigim. Yeah, oibríonn siad le Seachtain na Gaeilge. Ó, tuigim. Bhuel, sin tá sí sa teach féin. Yeah, eagraíonn Seachtain na Gaeilge an rud seo. Ó, yeah. Seo just an dara huair ceapaim go bhfuil sé Dara déanta huair, acu. Fuair mé retweet ó Seachtain na Gaeilge níos luaithe. Ó, yeah. Seo leis an cailín féin. Yeah. Cén fáth? Cad a dúirt tú? Go raibh mé ag tosnú. Bhí mar arson ann níos luaithe. Yeah. Literally arson. Ah no, bhí slua maith againn níos luaithe toisc go raibh Bhí mo féin. muid ársa go maith chomh maith, you know? Oh yeah. Bhí mé ar líne. Ach sin é really. Suí síos le. So an bhfuil aon plean mór leis na N-straps anyway i mbliana? Yeah, um, níl fós. Cóisir ranga tar éis Seachtain Cultúir na hÉireann nó rud éigin. Yeah, beidh. Um, áit, rachaimid áit éigin. Rac, nó. Is an bhfuil Páidí big massive powerpoint nó cén rud? No, just, just bhí sé ag caint ar feadh like nóiméad amháin. Yeah. Yeah. Páidí. Mise Páidí, má theastaíonn uait aon chabhair, seo é mo Bhí sé an go leor mar. Bhí sé ag. Bhí bhí ar magadh Páidí mar tá sé chomh beag le bhí sé seachtain scar le ar chathaoir. Hello. Let me just be a kind. Hello. Yeah. Hi. Tá an gan class. It's 2009 bhí go Anois tá na geansaís. Corcra. Says corcra anois, Bhí yeah. corcra tar éis sin. Yeah. Agus bhí like. Tá geansaí seo come on. Tar éis sin bhí like aghaidh ina Anois tá siad says that. Well bhí an seo. Tá sé sin go leor like. Yeah. Ní rá. Just Well that's Marie Antoinette. Seo é an patrún den Éireann. Oh, Says way siad ar the elitist, right? Oh, yeah, yeah. So Marie Antoinette. Let there be Yeah, mar tá Racing Metros thar san nach bhfuil. Yeah, tá siad says the suburbs like. In Mullen Oh, níos go leor. Yeah, so tá siad says the to be honest, cosúil le you know, United agus City. Yeah, yeah, tuigim. Come here, sin an uimhir don chailín anyway. Tá Sam an cailín. Sinéad. Má thá aon chabhair, má bhriseann sé nó má thá aon rud briste. Cinnte. Yeah, tar. Tar éis léamh cárta. Tuigeann tú mé, tá ceist amháin agam. I don't even the latest. Cad é an buidéal den bia anocht? Gheobhaidh cúpla expenses now, that's it. As cén rud? Oh, Expenses all. As an gcúla, do mean tá checkbook, we get the receipt. Mar ceist na Rachel. Come on, I mean the receipts. Cuir glaoch ar Rachel ansin. You command receipts at the back of the car. Gheobhaidh sibh €500 fad promotions. Ó. Mise an t-aon duine atá ag caitheamh T-léine na Cuallachta. Fair play duit, Seán, like. Die hard. Bhfuil mentally teastáil uait? No. Chuaigh mise amach oíche amháin leis an T-léine sin. Or Saturday, I think. Leis an T-léine sin? Yeah. Preparation surfing. Ar tú tú féin? Leis an bhfód. Cá bhfuil gach duine eile agus she just Níl siad teach. Is í Faye as an chéad duine eile. Faye. Rachel agus. Sí. Rachel's a government. Sí le Rachel. Le Rachel Noreen agus. Yeah. You see tá Gavin. Tá Kearns i Luimneach. Oh yeah. Le Murn. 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 Kearns. Kearns. An timpiste agat? An Murn Hayes a Corcaigh? An raibh she was like, where she is. An raibh sin so? Yeah. Bhí leath agam ar an aon Do bhuail sé le. Yeah, sure. Penny Le Ryan, yeah. Alright. Ryan. Sure bhí siad ag obair ar feadh like 3 mhí. She gave me pille le. Lily. Yeah, do bhuail sí an craobh na hÉireann. Oh, I know. Ceol mé tagallamh now ar an Express. 4,000 focal mar mar is fiú Dúirt Sinéad go mbeidh bia againn ag traenáil i gCumann ag an deireadh seachtaine. Sure gheobhaidh sibh leor like pizzas. Nó mar anuraidh bhí like Oh yeah, tháinig bhí like pizzas. 30 pizzas ann. Yeah. It was like yeah lads uh, big pizza. Do you know what tá ar siúl acu actually oíche Dé hAoine ná BYOB oíche sa chlub. So is féidir leat do theach féin a thógaint isteach ag Club Conradh. Rinneamar an rud céanna. Rinneamar an saghas rud céanna anuraidh. Bhíomar literally roimh ól. Bhíomar ag roimh ól ar feadh like uair nó dhá uair roimh. Ach táimid ag déanamh, as in, táimid ag déanamh just house party atá ann is dócha ach i gclub club an Chonartha. An mbeidh DJ ann? Bhuel bhí mé mar DJ anuraidh. Bhí mé agus an cailín eile DJs anuraidh. Ní club, club as in cumann, just halla. Private members club like. Yeah, private members club, pub atá ann agus beimid ag dul go Coppers then Aoine Satharn ceapaim. Agus ag Rockets, gheobhaidh sibh béile saor in aisce. Gheobhaidh sibh like 2 pint 3 course meal gach rud. 3 course meal? Fuair mé starter, fuair mé. A bhfuair? Oh yeah, fuair mé. Bhfuil fhios ag go bhfuair tú é sin? Cad é starter i The Rockets? Mini burger. Garlic bread? Yeah. Well, I know it was just like breakfast. Sin lads were throwing milkshakes and not rud ag an deireadh. Tá féin chréidte. Yeah, n'fheadar an scéal é. Ó, bhfuil aon bhfuil aon bhfuil aon bhfuil aon Tá, yeah, tá aon Ó, bhí sí. Lads. Yeah. An tráth ar lean. Moment. Cé gur nach, like, cé go actually go bhfuilim ag iompar clainne, like. An bhfuil nach bhfuil tú sásta just seol message to Danny ar Danny Cé go bhfuil Just deir le Danny don't feel like to go green grass is that all? Níl mé ag iarraidh glaoch a chur uirthi nó caithfidh mé so. Gur le Cá bhfuil tú? Yeah. Sé seo cheana. Hello. Hi, conas tá tú? No, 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 before, no, before, tá No, no, tá tú ceart go leor, ná bí buartha. Just tá mé ag feitheamh ort. Ár saothra. Wait, cá bhfuil tú i do chónaí? Ar mhaith leat iad agus iad Yeah, bhí sa cheap é sin. Is cailíní like. Beidh an, beidh an bheirt, beidh an bheirt agaibh seo anseo. Yeah. And then raghaidh muide go Daybreak, baileoimid fé and then tiocfaimid ar ais anseo. Yeah, yeah. Tiocfaimid isteach dtí agus sin an méid is dócha. Ok, fé, ná, ná siúl, right, beidh Timmy thuas like i gcáil Yeah. an Cúig nóiméad, yeah. Yeah, ok. Sin é. Ok, no, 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 fé, fé. Fan i do theach. No, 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 no. No, yeah, no, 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 níl siad sábháilte chun siúl, like, so ná bí ag siúl thart like. Gavin, like, cé is mó chun sé mar sin? Ar beidh sé ceart go leor ag sé a chlog? No, ní féidir. Sea, beidh sé geal. No, ní bheidh, siúlfaidh mé timpeall. Yeah. Cá bhfuil sé ag No, siúlfaidh siúlfaidh mé timpeall. Sea, tá mé tá mé dul abhaile anois. Cé tá ag sé? John. John Keane. Oh, Keane, yeah. Keane. Ba cheart go mbeadh Máire air chomh maith ach níor. Níor fhreagair sí aon rud ar Facebook inniu. Agus sheol mise text amach agus níor tháinig sí ar ais in aon chor. So. Like, bhí mé ag an gcás setting thug mé téacs ar ais chuig mar bhí mé ábalta like an strus le téacs. Oh my god, that's Bhí mé like, No, actually, cheap mé, cheap mé Rose chun like mental breakdown a bheith agamsa. Is le John é, so tá mé a fhágaint ansin. So I'd say gheobhaidh just receipts or or Rachel anyway, beidh mé go breá. Receipts le haghaidh cén rud? A note? Yeah. Beidh ort an glaoch a chur isteach anois. Just carry close then, like. What's that? An raibh an mór sraith yeah, kind of. Yeah, bhí sé ar fheabhas. Yeah. Bhí ort amach go luath. Bhí like comhairle agam. Chonaic tú John agus Nando's i mbliana? Bhí nó. Bhí ar ann. Bhí like. Mar is gnáth. Yeah, mar is gnáth. Tá siad ann gach oíche. Gach oíche? Bhuel, bhí duine amháin a bhí ann gach. Yeah. No, bhí sé go breá. Tá tuirse an domhain orm. So aon craic? Bhí mé ag iarraidh dul le haghaidh nap níos luaithe. Oh yeah? Ach ní raibh an deis agam. Oh. Bhí gnóthach mé. Is féidir luí síos ansin. Cá bhfuil oh tá tú ag dul abhaile? Tá sé go maith, níl sé an t-am seo ag dul. Abhaile abhaile? Oh. Conas tá tú ag dul abhaile? Conas tá tú ag dul abhaile, Seán? Tríd an teach. Tá a theach ar an an bóthar faoi. Níl ní chuireann Hannah aon stories. Ní ghearrann. Tá sí críochnaithe Litriú Oigheann. le scéal. O I G H E A N N. Oigheann. Two N's. Two N's. No. Cuireann N amháin isteach. Yeah, cuireann N amháin, come on. No. Huh. No, an ceann aige. Yeah. Tá peann agam. Tá peann agam. Ó, scríobh é. Tá peann. Ná an Osraí version. Tá Oigheann. Oh yeah, bhí mar An Oh yeah. It's to feel right it's a car both like na hordra sé cúig that there's like oh yeah Níl Yeah. Sin Bhí bhí mór bhí rang chomhrá bhí in oiread le Jimmy Crowley Oh. agus bhí sé tháinig Oh my God, tá duine. Saor us from Carnarvon. When I posted that, remember? I níl mé ag déanamh mar sin. Fuair dúshlán chun Lima Saor. Níl mé ag déanamh é. Do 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 do. Tá tú féin. Yeah, tá mé maith anois. Bhí féin bocht féin maith Brón orm, oh my God, brón orm, bhí mé i mo chónaí. Hola. Ná bí crosta mé, ná bí crosta mé. Jimmy, Jimmy, Sure tú Seánie i gach Sa chart, yeah. Sa car. Seánie, Seánie, what's all right? Johanna, it's the Stefan seo. Oh, Seánie, I mean. Oh, Seánie. Oh, Seánie. Anna, Stefan seo. Oh, Seán. Oh, oh. Oh my God, bhí mé already arís. Yes, it's Laura Canna. Thank you. Yes, there's any more. Get say something. Is just amach. No more. Oh, lads, ní chuimhní sin. Níl tú ábalta. No. No. Okay, right. An bhfuil mé so mar sin. Seán sin. Tá liom. No tá ceann san leath teachtain. Okay, cinnte. Right. Um, tá seo kind of cárta don árasán seo. Yeah. So tá chun é seo a thabhairt do Faye. Yeah. Oh yeah. Teacht ar ais. Yeah, yeah. Isteach. Sinéad, Tá an uimhir sin agaibhse agus má tá aon fhadhb just cuir glaoch ormsa anyway really. Má tá fadhb leis an ríomhaire just cuir glaoch ar Sinéad, má tá aon fhadhb eile just cuir glaoch ormsa. Sin ceart go leor? Aon rud eile? Agus go raibh míle míle maith agat. Bhfuil aon dúshlán a theastaigh uait chun déanaí? Dúshlán? Níl. Ní dóigh liom é. Ach go crazy. Seansaí Seánie Boy. Cé mbeidh tú? Mise agus tusa ag díol ag an am céanna mar an Oh yeah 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 oh oh yeah. Seánie, yeah. An raibh tú ag iarraidh smideadh? Ceann den bhóthar. Bí réidh an Déardaoin seo chugainn an gur ball féidir? Iontach. I gcomhair na Ferrero Rochers roimh an Cé mhéad cé mhéad ticéad? Ceann. Well like as in like cúpla céad. Yeah. Anuraidh was it was it? Tá mé chun aiming ar 100 fós. Sin sin 300 Tá mo chairde ag dul go dtí an fós. An bhfuil? Like 3,000. 3,000, yeah, like, níl sé 300. No, níl sé. So like bhí was it bhí like leir go an gach rud yeah. Míle duine? Yeah, go an booking gach rud. Remember anuraidh. So rinneamar an sums agus bhíomar like oh well tá 2,000 in san bank. Never. Never. Because bhí leor airgid there, we were like, oh yeah, Róisín in booking an fear seo an fear. Remember? But not been Mahatma Gandhi in aon ócáid dó. Huh? Beidh Mahatma Gandhi ann? Ní, no, níl sé in ann teacht a thuilleadh. Yeah. So cén cé na banna ceoil? Níl a fhios againn fós. You don't need to be saying that to everyone. Well. But beidh seo linn ag teacht, right? No, ní bheidh seo linn ag teacht. Cuir gead fós. Definitely ní bheidh seo linn ag teacht. Sure, cuir mé, sure tá siad over na favor anyway, cos rinneamar flash mob leis seo linn anuraidh. Remember d'eagraigh mé an flash mob? Ní dóigh liom gur cuma le seo linn faoi dhuine. Tá mé i gceist oibre agam. Yeah, déanann siad rudaí do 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 Mhá Nuad agus do do Choláiste i mBaile Átha Cliath ach níl aon ceangailt acu idir Rinneamar flash d'eagraigh mé flash mob i gcomhair an Rebel Week. Timmy. Sure bhí Céadaoin ann ag damhsa ar an Conas ar phioc tú mise suas? Ins an gluaisteán. Mo ghluaisteán. Yeah, but like, conas tharla? Lasmuigh de do theach. Oh, chuir mé glaoch ort. No, chuir mé glaoch duit and I was like, ah, cá bhfuil tú? Tá mé i mo theach, tá mé amach, where's the server? So bhí, remember bhí ár car ann, ambulance. Mm. Ok. Sin é lads. Slán. Slán. Beidh muid ag caint. Yeah, beidh muid ag caint go luath anyway lads, ok? Slán. Míle míle maith agat arís. Cuir an caint sin bríomhar agus Oh yeah, no, bhuel, beidh muid ag caint faoi gach saghas rud. Cé tá an chuid seo fágáil? Yeah. Oh, hashtag booty call, TH booty. So, Steve, cad é sin? Cad is ainm dó? Cad is ainm dó? No, see, cairde Aoife atá i gceist. Cairde! Ag an what, 3 o'clock sa maidin chun bailiú duit. Yeah. Síobchairde. Síobchairde, yeah. Níos go aon duine eile chun bailiú. Fiche tar éis a trí chun bailiú. Ní sean 23. Oh. Beidh beidh lá na rá ag féith. Ar siúl dó. Vegan pizza. Okay, okay. Slán Han. An bhfuil gach rud agat? Chargers, gutháins, purses. Tú féin. Do dignity, b'fhéidir. Oh, Steve. Slán. Tá sé cosúil le like Big Brother nó rud éigin like. Déanann tú do rud daoine. Gheobhaidh daoine an cáil ann. Yeah. Tá sí ag fágáil an teach tráthnóna amárach. An stiúir anseo. An raibh sí ina cónaí anseo? Ó bhí sí, yeah. Just who's that? So bhfuil nach siopa nach Gaeilge. Yeah, oh. Spás an go féadaíne. Ó, right. Gheobhaidh sí gheobhaidh sí €500 Tá sí mar scoláireacht. Tá sí deas, an sé Ceithre seomra. Yeah, tá sí deas. An-deas. Yeah. So it's €500 saor in aisce. Ar ais, like. Yeah. Yeah, yeah, yeah. But tá saghas criteria ann chomh maith chun like freastal gach rud like gabháil Gaeilge. Oh, Cúpla yeah, tuigim. imeachtaí san. Ah, sure. Yeah, má tá tú acu seo, beidh tú ag dul go dtí na rudaí sin ar aon nós. Yeah. Ina saighdiúirí timpeall ar son. Yeah, chonaic mé. Tá like seachtain like seachtain amháin like ach like tá Bhí sin an-mhaith. tá like tá chomh gnóthach like níl leabhar oscailte agam. That's an stupid scrúdú Ronnie. An scrúdú? Seachtain. Ah, cúpla aiste le tosnú an lá. Oh yeah, but I just Ansin beidh na scrúduithe ag tosnú so it's. Caithfidh mé Ar rinne tú díle na deoraí ar ar anuraidh? Tá na ceisteanna céanna ag gach méid. Yeah, ní féidir liom mo leabhar a fháil. Díle na ndeoraí. Yeah, ní. Sure gheobhaidh tú na díle na leabhar ó an fear. Like gheobhaidh tú na bileoga. An bhfuil sé sin like go leor chun é a dhéanamh? Yeah. Alright. Tá sé go mbeidh naoi chlog. Yeah, gheobhaidh. Níl bun maith. Bhuel, bhuel tá, gheobhaidh tú aiste and ansin léifidh tú an leabhar ar fad. Yeah, ach ní ní féidir liom an leabhar a fháil. Ní féidir liom. Níl aon leabhar sa leabharlann. Tá sí Bhí mé rud éigin faoi tá sí ar like amuigh. But caithfidh muid an deadline, eh? Cúpla bhuel, mí I'd say. So beidh sé ceart go leor. I do is you go refresh é nó ar seo an scéal. Yeah, oh yeah, beidh sé. Tá go leor cóipeanna aige. Sure scríobhann scríobh sé na leabhair. Scríobhann sé na leabhair like updated editions. Oh, tuigim, yeah, yeah, yeah. Nó rinne sé ar feadh ag maistreacht nó rinne duine amháin so. Sin an té. Osclaíonn siad. Yeah. Sin an aip. Sure bhí mar ag Wayne. Yeah. Sna árasáin, sna árasáin nua. Um, um, nuair bhí bhí mé óg, bhí tú óg. Bhí mé Tá fós óg, yeah. Bhí mé seasamh ansin. Bhí stáisiún peitril ansin. Yeah. Agus bhí mé seasamh díreach ansin. Bhí like yard le Yeah, yeah. homestead nó rud éigin. The Greyhound track, like. Ah no, sin Greyhound track is in Western Gateway. Ó anseo. Yeah. Agus bhí Tour de France. Bhí mé seasamh díreach Yeah. ansin in aice leis an solas. Yeah. Tuigim é, yeah. Síos. Bhuel, chonaic mé iad i Port Láirge. Oh yeah. Yeah. Bhí siad flying it. Sleeping, yeah. Bhí sin Lance Armstrong's céad Tour de France. Bhí um. Bhí sé ag léir gach saghas rud. Yeah, 98. 98, yeah. Bhí um. Thosnaíodar i Enniscorthy. Yeah. Is as Enniscorthy mo mháthair. Well, yeah, sure, an cúis go bhfuil T-léine lag orm. Yeah, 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 yeah. So an raibh daoine ar buile faoi sin san Cumann Capalla? Níl a fhios agam, Steve, chun an fhírinne a rá, like. Ar chuala tú aon rud even? Just, bhí ar caint air agus bhí mé like, ní raibh mé ag éisteacht, like, níl a fhios agam, like, chun an fhírinne a rá, so, like, níl sé rud pearsantúil, pearsan, Yeah. do you know what I mean? Yeah. Níl a fhios agam. Yeah. Agus ní raibh mé ag an cruinniú inné, so Yeah. just chuala mé go raibh like cúig, do you know, cúig rud trí chéile, like, so níl a fhios agam, like, so. Yeah, no, no, go raibh mé féin agus gach rud sorted. Come on, come on. Níl aon like hard feelings or anything, no. No. Sin go maith, sin go maith. So, well, it's anyway, tá gnó anyway leis an Express. Oh, cinnte, yeah. Tá sin maith. Bhí an em, bhí an airgead le Paul Geaney an-mhaith. Bhí sin sa Steve Barry, bhí sin, seo é an eagarthóir de Yeah. nuachtán ar fad. Bhí sé go maith. Anyway, againn le Mackey Treforga agus. Yeah, le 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 camogie. Yeah. Yeah. So rinne mé agallamh leis beirt cailín leis Cork City. Léigh mé sin freisin, léigh mé just léigh mé tríd like. Yeah. But ní bheidh Jordan ag scríobh anois now. An nach mbeidh? No, ní bheidh sé mar ní raibh John agus Fiona sásta leis na haltanna ó na caiple. Á nach mbeidh? Sé a bheidh ag scríobh. Jordan. Jordan ag scríobh faoi England. Ach an mbeidh aon duine ag scríobh faoi capall? No, but it was not, it was like previewing the article. Ó tuigim ach dúirt tú nach raibh siad sásta. No, ní raibh siad, dúirt siad go raibh sin showcasing the society gan an ceadúnas don society. Ach an bhfuil siad chun aon rud a dhéanamh? No. So, so, grand. Like, We love politics, politics, and I was like, right. Fáil amach is na rudaí sin Steve, nó níor a rá just. Yeah. Well, eh, no, sin é. Sin eh, club na hockey in the céad year go raibh Oh, yeah. Yeah. Well, 99 9 9 9 is club hockey, no, no, big club darts. Oh, yeah. You were kind of jam on no? Yeah. Tá sé ag obair glór uair in Yeah, tá sé bhí cúig uair, yeah, nó cúig uair. Then raibh cúig uair aige. In a way, like. Raibh cúig uair aige, nó raibh cúig uair aige sa tseachtain. Sa tseachtain. Just cúig uair. Yeah. Tá tá níos mó ná céad is like 30 daoine ag obair Tá Jamie ann chun go leor. Gach uair téim isteach go Jamie. See, tá Jamie an-chairdiúil leis like the bainisteoir and that. Oh yeah. Gheobhaidh cúpla daoine saghas papers amach. D'oibrigh sé in san Áras Mac Léinn anuraidh. So tá taithí aige so kind of Ah yeah. he's kicked up the queue. An raibh tú amach amuigh? No, ní raibh mé. Bhí mé ag codladh ar feadh 3 uair. Chuaigh mé a chodladh ar feadh like 2 uair. Yeah. Bhí mé chun féachaint ar Homeland ó aréir ach. Tá sé go maith, cos ní fhaca mé an clár seo riamh. Tá no, tá sé ag tosú an ceathrú season. Yeah. Tá sin tibí. Tá sé God, ar fuair cheana, actually. Chuir mé text uirthi go bhfuair sí an sí mar rinne mé dearmad féachaint amach. Bhí sí breá. Ah yeah, is cailín é. An sin Frozen? An é sin? Chuir mé ceap mé gur sin Frozen like oh no. Ní raibh é sin. Ná sin breá. Déanfaidh mé tweets I'd say nó rud mar sin. Tweets. Piece of I'll I'll scríobh tweet. Du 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 du. An bhfuil Ed romham anseo? No. Ní saghas. Tá, cinnte. Tá 2 as 3 bears agam. Well, lean ar aghaidh then. Is go sin. An bhfuil aon. An bhfuil aon smaointe agaibh don dúshlán? That's perfect. Dúshlán. Don duais. Beagnach ann. An bhfuil aon smaointe agaibh don dúshlán? Do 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 do. Chuir bhfaca mé amach den é. An bhfuil skip á bhfuil mé? Is go do do 0 4. Bhí. Tá sé ceart go leor. Fé, fé, ní raibh sin, bhí sin uafásach, nó uafásach. Bhuel, ní raibh chun dul thart eile, agus ansin ag Beidh tú go breá. Beidh tú go breá. Sé le Stephen an set-up a mhíniú. Alright, seo é an set-up now. It's a live webcam. Tá. Boom. You just bí ag caint go dtí 9 a chlog but beidh daoine eile ag teacht ag sé. Johnny Prendergast agus Keane. Agus Máire. Yeah, well Máire's got things like later. Okay. Tá Keane, Red Bull Red Bull ann, whiskey agus b'fhéidir cuirfidh mé ordú ar pizza. Tá siad ag dúnadh ag a ceathair, nach bhfuil? Yeah, fuair mé or, fuair mé payday inniu, so tá. Níl, níl pingin agam, Steve. Yeah, tá payday agam. Fuair mé airgead ó Star. Oh yeah? Score. Star. The score, is it? The Star, is it nuachtán Star? Ach nach, nach bhfuil sé the score on the The score is on the app. The Star is an actual nuachtán, you're like, No, I think it is. Nach bhfuil an the score istigh i lár an Star. Oh yeah, it is, but it's usually just the filler section. Fuair mé €32 85 cent. Tá clue agam cén fáth 85 cent. Cad é sin ann? Well no, it just, it's irrelevant 85. A bhí sé má bheadh 185 cent agat. I gcomhair ó go ó go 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 Níl sin rud ann. Sophie, aon scéal? Níl aon scéal agam. Tá brón orm, as níl fhios agam cad a bheidh agam. Ná, sceipteach. Tá sé ag Big Brother. Like, déanfaidh tú dearmad ar sin. Déanfaidh tú dearmad ar sin ag an, like, no way at all. Níl éinne like ag féachaint air. Tá an domhan, tá an domhan ag féachaint air. Tá seo í an na Twitter feed. Okay. Tá an actual like hashtag or the hashtag comhrá Right. And you can Agus an bhfuil éinne ag tweeting? Oh yeah. Steve Naylor ag tweeting ar sin. An bhfuil sé sin fós ann? No. Seo ár Steve. Tá mé yeah. Bhí Steve ag á rá liom mar gheall air. Caithfidh tú Gaeilge a labhairt. Stop. Yeah, yeah. Caithfidh tú €500 scoláireacht. Ó, beidh sé fós dorcha ag a sé so rachaidh mé timpeall leat. It's fine, if like No, no. níl fadhb ar bith agam. Níl, níl, Níl mé i bhfad Éireann níos níl measa. an dara rogha agat. Níl Well no, like just níl mé i bhfad Éireann. Is sin walk of shame, yeah. Is sin No. walk of shame. Well, no, it's it's sin all right, sin all right. Níl, No bother. níl mé chun argóint faoi sin. Mar, do you know, dá tharlódh. Dá tharlódh in yeah. Tharlódh? Yeah. Dá dtarlódh. Um, An bhfuil tú ag déanamh saghas pilgrimage ní bhfuil caithfidh gur le anseo like anois. Fuair mé text ó Timmy, he's like, here, what she told you, Grant. He's like, class when you didn't like that, one more. Oh, right, okay. Yeah. Conas atá an chéad bhliain so? Bhí go maith. Yeah? Yeah, yeah. Tá sé ar fheabhas, nach bhfuil? Is mé an saghas over who has to first it. Well, yeah, tá sé an, like, chomh, like, Yeah, tá sé. do you know, like, Yeah, exactly. tá a lán, like, caithfidh tú do obair féin a dhéanamh, like, sin é an rud is mó, like, Yeah. ach tá na sosanna, idir an ranganna agus rudaí mar sin. Yeah, yeah, Sin an-ait, yeah. like, is féidir leat Yeah. dul ar caife agus. Ach tá like, tá 19 uair agam le haghaidh na seachtaine, so sin Ah, like a lot. sin Go háirithe don chéad bhliain. Well tá táim ag déanamh trí theanga, so. Oh yeah, tá tú, yeah, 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 yeah. Sin, yeah. Faigheann tú meascán, meascán le aon cheann? No. Oh, No. Um, just an, an pronunciation ar an Fhraincis agus an Spáinnis. Oh, yeah. Mate, yeah. Oh. Agus, um, Tá sé an for it. Say pizza for takeaway anyway. Ar is cuma, bhí one. Yeah, no, táim, táim foirfe ar an moment. Yeah. So you need pingin lóna. I don't pay Um, Four star Washington Street, all right. Just níl agamsa chun aon rud eile a bhreithniú. Either one. So, d'aistrigh tú le Jan, le Jan sásta teacht í an seo. Yeah. Tá an graveyard shift. Bhí nóí ó bhí sé le an Yeah. Agus Yeah. Timmy Dolan. Timmy ag Oh yeah. Sorry, bhí an trí. Yeah, no, is cuma liom, ní dhéanann sé aon difear dom an áirithe. He's really called anyway about that. So. I get the session. Is it doing me father said or right? Go me, go me cookies now. Go me big massive piece of garlic bread, fries, dips. Steve, Ní bheidh mé chun aon rud eile, so just Yeah. How is that like? Ach ar bheidh an air Can I actually? Tá ocras an tríad an orm. Cúis sin. Dúirt Jan sin in the Also, man, I should like an early dúirt mé Johnson. Nuair a bhí muid dul go dtí John Johnny D. Johnny P. Oh Johnny P, yeah. Seo bhí sé siúd ar an ar Níl aon Gaeilge ag Johnny D ar chor ar bith. No níl. Ní fiú Béarla aige. So no, it's just Talbot, that's like the couple. You like Talbot, Bank Nua Éireann, that's it. Yeah, sin scéal beo. Yeah, that's literally it. Sin é. Má bhí Gaeilge leis an ainm na capall, he'd be like, yeah, think of music, no, that's Bank Nua in Éireann, not Bank na hÉireann. So, cad tá sibh a dhéanamh le faoi láthair sa Ghaeilge? Like, an bhfuil sibh ag déanamh lámhscríbhinní? Yeah, agus um. An raibh mé ag caint leat nó? No, ní raibh. B'fhéidir Seán. Yeah, tá sé, tá sé breá. Yeah, tá sé nó tá mé, is maith liom an cúrsa. Yeah, tá like, téann sé níos deacra ach tá na like, scrúduithe, tá an rang, an aistriúchán a dhéanann siad sa rang níos, níos deacra like. Okay, yeah. Um, caint linn, do you know, Leabhar Laighean agus Leabhar Lios Mór agus rudaí mar sin, just leath, leath leathanach, Yeah. do you know, cá, cá bhfuair cén fáth go raibh siad ann agus rudaí mar sin. Yeah. No, is maith liom é, agus agus an an léacht freisin. An bhfuil tú ag déanamh leabhar nó an bhfuil tú ag déanamh áiléar? Yeah. Tar éis. Oh yeah. Cén cás a bhí tú? An bhfuil fhios ag aon duine? Níl, tá is bean nua í as. Oh. Síofra Ní Lochlainn. Tá sí, Tá sí, Síofra, yeah. Tá sí ag labhairt spalpadh Béarla i rith an ranga. Yeah. She like, Conas atá tú? Well that means how are you? Yeah, cuireann sí gach rud ar an uair And she looked ran focal just difriúil to be like, Gaeilge, right, Irish. Stereotypical, yes, stereotype. Yeah, agus is. You're mar sin, you're like féachaint gun is like. Féachann sí an-áineasach, like, níl. Tá sí an-neirbhíseach ag caint. Yeah. She just. B'fhéidir go bhfuil sí ag féachaint Just bit shocking cos There. We go wedges, twist, twister fries and chicken livers, yeah. Steve níl an fhocal sin ann. Anyway, right, that's all. Tá sé mór mór. An bhfuil? Well. Ó, an bhfuil bhí cur ar ceal? Ó no, tá sé sin. Bhí Martin O'Donnell and O'Donnell's gonna skin you. Conas a bhí sé? Ó, bhí sé ar comhscór. Yeah, bhí sé like an Aoine seo caite nuair a bhí an aimsir thainis. Yeah. Agus bhí like an bháisteach. Yeah, bhí traenáil agam ag an am, yeah. Cad a dhéanann tú? Peil Ghaelach. Oh yeah? Yeah. Bhuel ní bheidh Oh yeah. camógaíocht or something. Oh Yeah, right. sin an aidhm. So, imríonn siad ag an halla? Yeah, bhí ag dul go dtí an Gaileogas mar is as Gaillimh in yeah. Oh. Ach táim i mo chónaí díreach in aice leis an bpáirc so ní raibh mo mháthair sásta. Yeah. Yeah. Um, so yeah, bhí, yeah, bhí an aimsir go hainnis. Yeah, agus bhí sé faoi saoirse like, so Yeah. like ón poc amach like chuaigh an sliotar suas agus bhí gach duine like chun é a bhualadh ar an dtalamh agus rith timpeall mar ní raibh aon duine ábalta Yeah, no. Bhí sé á ní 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 raibh ní fhaca mé coinníollacha mar sin like bhí ach bhí orainn é imirt mar bheadh fine nó rud éigin Ok. mar bhí sé curtha ar ceal. So comhscór agus ansin an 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 No bhí sé sa tsraith so tá sé sé scríofa like just bhí Oh yeah ok yeah yeah ok. yeah ach bhí sé in ag na Barnes so bhí fonn orainn é a imirt Yeah yeah. Agus. Cad a cheap tú faoi JBN ag fáil na Conradh extension? Yeah tá mé sásta. É sé déanamh aon rud. Um, I don't know, ní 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 aontaím leis sin in aon chor, like, bhí like soicind amháin ó bhuaigh Cluiche Ceannais na hÉireann anuraidh, like, 2013. Mholfainn an flake maith copper anyway. Níl clue air mar Oh, Steve, ní féidir liom leis, ní féidir liom Tá a fhios agam an fear, like, ach níl clue aige conas déanamh aon rud. B'fhéidir go bhfuil sé fake le freisin. É mar leis. Mar bhean is Steve ar conspóideach, like. Níl sé an-mhaith. Is Cleary níos fearr. Domino's combo meal nó Twister fries. Twister fries agus. Beidh sé dúnta. So tá Steve like Tá sé Caithfidh mé cinneadh, yeah. No way like beidh sé like dúnta like 18 nóiméad. Tá sé like caithfidh tú like caithfidh tú scéal a dhéanamh Steve. So yeah, bhí mé Hey there, can I have the ag compliment leis of an Twister fries and chicken dippers, please? Coláiste anocht. Delivery Oh. Arsenal. So like bhí 087 like clinic tréad like idir 36. intermediate agus junior. Okay. 3696. Like tá mé chun imirt junior like ach bhí mé ag imirt like in like Yes. intermediate amárach Stephen Walsh. Tá gach iománaí ag dul amach agus beidh na lads ag imirt Fitz Fitzgibbon Cup. So like na lads. 204 Arsenal. Ní tá ag imirt le Corcaigh agus an Clár. University Hall. Yeah, yeah. Beidh siad ansin amárach. Arsenal. So níl fhios agam an fiú dom really. A R A S. Sé just. I don't know. U Oh I yeah, bheadh sé go maith. space T H U A Comment sin M. mar Mar like yeah ag University Hall. Well, 5:07 7:30. Ar yeah, is dócha go rachaidh mé. Nice. €10 isn't it? Tá mé like raibh sé sin an doras nó bhí sé Bhí mé ag imirt sa cúlthe Conor Rafferty. Yeah. Bhí ag an an rith like Two what? Two two pounds. anois so just bhí mé brú amach daoine agus like bad like Yeah. As like And the dips. like Annie Hennigan sé an an nó mar sin ag So that's for 10 that's €10 including delivery. Beidh sé ah beidh sé difriúil. An bhfuil sé ar Yeah. ar bhur Um, féin Okay. sa Cor like Corcaigh ach níl fhios agam ag sé níl fhios agam an bhfuil sé ag imirt peile UCC. Ach níl aithne agam air. Tá aithne agam ar Annie Hennigan. Níl sé ag imirt peile i mbliana. No? UCC. Tá sé ag imirt Fitz. Tá sé Fitz. Okay. Tá an He's Well ach i mbliana bhí sé difriúil mar tá sé go leor am saor aige. Cos anuraidh bhí sé ag imirt le dóigh ag difriúil. Roimh Nollaig bhí Corcaigh Sinsir, Corcaigh faoi 21, peil agus iománaíocht. Douglas faoi 21, peil iománaíocht. Douglas Sinsir, peil iománaíocht. UCC, Fitz, agus ag traenáil leis an Sigerson. Agus Níor nó go níor thuig sé. Agus cén cúrsa atá air? Gaeilge ar aos ceannaí eacnamaíochta agus tíreolas. Okay. There's Irish freisin. Yeah. So bhí sé ag imirt leis na foirne seo. Ó agus b'fhéidir chuaigh sé go dtí gym trí nó ceithre uair. Agus níor theip sé. Ach an difríocht le níl sé sa rack gach oíche le cosúil le gach duine eile like, Níl sé, bhuel tá Colin Carey, níl just níl aon am saor aige. Yeah. Bhuel bhí bhí siad i where was it? Florida agus Bahamas le Corcaigh go feadh coicís i gcomhair an team holiday. Cool. So you see má bheinn tú sa Craobh na hÉireann. Yeah. Gheobhaidh tú laethanta saoire. Saghas saor in aisce ach rinne siad Subsidised. Yeah, subsidised. As in like gheobhaidh siad like €200 gach lá. And then gheobhaidh siad like cúig cúig agus óstán agus gach rud. Ach comhairle sin €11 milliún do Linko Park. That's an expensive an gach rud. €8 milliún. No, no, 90 cent gach gach kilometre. Yeah. Seo seo é an rate againn ar an sinsir gar. So by the calculator now you go cé mhéad kilometres ó Valley Rovers go dtí Corcaigh? Yeah. You look at it. 15 b'fhéidir. No, níos mó. Yeah. Yeah, sure. Seo gas fit. Sin 20 go dtí. Tá €70 gach session traenála. 20 go dtí. Ach gheobhaidh gheobhaidh siad bia tar éis gach session. Yeah, yeah. Agus gheobhaidh siad gear. Ah, no, ar cailín agus bhí sí ar um. Ó níl níl na cailíní ag fáil Oh, no, no, níl. Faigheann siad like faigheann siad like 40. Bhí sí ag tiomáint ón Cathair na Mart go dtí Corcaigh. Ah. Ag obair like dhá fhoireann Corcaigh. Faoi 16 agus faoi 18. Bhí sé sin cúpla bliain ó shin agus ní bhfuair siad faic. Oh yeah, no, ní ní faic. No. Lads, lads. Yeah, agus beidh sé sin mar sin. Bhí gheobhaidh siad gach rud ar an aisle. Yeah. Níl sé sin gach ná. Fuair siad tablets and gach rud. Yeah. She Paddy was doing the promotions. Back to the físeán, he was like, Yeah. "Sure, yeah." Yeah. And we were already going like, But bhí blas an rang seo, bhí b'fhéidir cúpla bliain fear Brian Lennon, you know, leis leis an Éireann, Éireann. Fuair sé call up there ón ENA. Brian Lennon? Yeah. Éireann. Bhí, bhí, no, an, um, an fear in mar soccer. Oh. Oh, yeah, yeah, yeah. Bhí siad sa rang. So kind of like, oh, an rang seo, do this. Tá sé go dtí neachtar. So like 3 nó 4 like Academy Munster. Oh my God. Right. Spread their wings. An raibh tú amuigh an tseachtain seo fós? No, ní raibh, yes time. Oh. Um, Dé Máirt agus inniu no time is fearr anois. Yeah, so ní raibh amach Dé Máirt. Bhíos chun dul go dtí an ach ní raibh na roommates ag dul so d'fhan mé sa bhaile feadh Ní raibh mé ann. Tá mé ag dul thuas go Baile Átha Cliath Dé hAoine. Ah? Linn? No, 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 Cork City. Tá mé ag dul thuas go dtí an cluiche. So that'll be just a day long session. Oh, okay. As in our Cé tá siad ag imirt? Yeah. I gcoinne UCD in UCD. Tá siad maith. Cóir. Ná níl siad maith, but is níl aon tacaíocht acu. So beidh like 50 daoine ag tacaíocht like Yeah. UCD agus ansin beidh 300 daoine ann. Car party. So give like firework display. Kind of like truck of flares. Yeah. So we just Truck of flares? Yeah, we cracking flares. Oh, flares. Flares. Truck imreoirí. Yeah. No, maybe rudaí bunúsach mar seo. So beidh sin an Cé tá an imreoir is fearr anois? Ní raibh Is é Colin Healy nó fear Fós. Tá sé like 40. 34. Á, níl sé. An sin? Yeah. Agus an fear eile, Darragh Morrissey, Bhí Aston Villa agus Crystal Palace. Oh yeah? Try scouting so beidh sé i Sasana an mhí seo chugainn. Nuair a bhí mé ann, nuair a bhí mé óg bhí an fear ar fheabhas like. Bhí siad class an doggies cool. Yeah, an an t-am sin bhíodar sa like sa Champions League an Yeah. sin bhí um. Is ansin then bhí siad fadhbanna leis an airgead. Bhí bhíodar cluiche amháin ó ag imirt in aghaidh AC Milan. Red Red Star Belgrade. Yeah, dá mbuadar an cluiche sin, bhíodar ag imirt AC Milan. Yeah, an cluiche seo. Bhí an áit plódaithe. Yeah, bhí mé ag an cluiche sin. Bhí Nikola Zigic ag imirt. Zigic, yeah. Agus bhí Harry Redknapp agus Sam Allardyce iontu. Gach rud. Yeah, bhí sin. Fuair rinne Denis Feehan OG. Yeah. He sliced the corner tar éis 30 nóiméad ins an gcoinne. Bhí bhí mé díreach taobh an cúl sin. Yeah. And then the trí nó ceithre bliana just disaster leis an airgead. Yeah. I'd say ní raibh magadh I'd say chaith mé about cúig nó sé míle euro I'd say an trí bliana seo. And I was like like ceithre bliana right cé trí trí bliana teastas sóisearach. I was going like community money. Yeah. Like i mbliana rinne mé níos, fuair mé níos mó ná 5,000 go leith uair sa mhí i like thar a bheith 20 lá. Sin dochreidte. Nach bhfuil like dhá phost agat? Tá cúpla post agam. Yeah, bhí tú ag míniú dom na postanna Ná atá habair agat. leis an fear cíos. Cáin. That's mad, isn't it? Cáin, yeah. Oh. Cáin, yeah. Cíos ná sin roinnt seo, yeah. Yeah, an tá ag obair le LiveScore. You know LiveScore an betting app? Yeah, yeah. So tá an déanamh ag import data. Okay. So déanamh an rud sin gach cluiche, but tá an cluiche amháin fágtha i mbliana. Okay. Well, in Éirinn. An bhfuil so an bhfuil chance go an sraith buaite? Yeah, ach táimid ag lorg Dundalk chun slip up. Dundalk, tá siad sin ann. Yeah, to slip up. Cé tá siad in aghaidh? Bray, Athlone Agus Shamrock Rovers. Ó cheap mé nach raibh cluiche amháin fágtha. So tá seans. Bhí seans beag, to be honest, but it's worse than it's the weird things that happened. Like, níl aon seans ar chor really, but it's. Seo bhuaigh Man City an an sraith. I 2005. Ha? Man City. Oh, Man City, that. 2011. Bhí an bua ag Man United so ar cúl amháin. Yeah. Bhí Graham Compton níos fearr. Tolka Park mar bhuamar an sraith. Bhí fear amháin ag bhí an físeán ar YouTube, fear amháin was like, réiteoir, cos eh, mar fuaireamar draw bhíomar ins na playoffs, but má like bhí má chailleamar an cúl ní bheidh mé ag dul aon áit. Yeah. So bhí fear amháin was like, réiteoir, come on, fadó stán, come on, no réiteoir, come on, fadó, fadó. Cúl mé. And it was like níos airde, it was like the cursing kind of like he was like, come on réiteoir, fadó, come on no réiteoir, fadó. And then rinne fear amháin an cross, it was for fear amháin header sa cúinne. Literally the entire stand was like, yeah! Níl siúd níos fearr liom. Yeah, just Like, a- soccer. Yeah. No, it's all the Yeah, I was doing físeán, just Yeah. enter. No, it's all And then bhíomar in Durrow then ar feadh oíche ar fad pretty much. Like d'fhágamar Baile Átha Cliath ag a deich, chuamar go dtí Durrow ag a dó dhéag. Cá bhfuil Durrow? Durrow i Laois, nó bhí Durrow, the Castle Ann, so it's not an tá saghas Yeah, yeah, yeah. green. Níl sé an príomhbhóthar. No. Yeah, it's príomhbhóthar. But bhí sin an príomhbhóthar. Bhí sé, yeah, yeah, yeah. Agus eh, d'fhágamar Durrow ag leathuair tar éis a sé. D'fhágamar Durrow. So bhíomar ar ais i gCorcaigh ar feadh deich a chlog sa maidin. The bus was like And he's like, did you even bhí an tiománaí bus like bhí na guards out, like certain guards like take on it, just come on us good lads, just come on. He was like, beidh na busanna eile ag teacht. He was like, 13 busanna timpeall an pháirc. Yeah. Very mad. Sunday. Lucht na sacar. Yeah. No, ní hé. Agus then an samhradh seo chugainn rachaimid go dtí Europe. Go somewhat. Níl clue againn cén áit. Gheobhaidh an freagra just seachtain roimh. Yeah. Because like lads, the draw, bring me taking like you, you two now, but like, all right, Cork City are gonna like blah blah blah, Lithuania. All right, lads, right here, Lithuania, what? Peace that. Simple as that. Oh, why would you Tá ceap mar ar shirt. Cén fáth go bhfuil Níl. An leabhar gluaiseacht? Níl sé sásta againn fós. Tá sé breá. Tar éis Nollag, yeah. Nó tá sé agam sa bhaile, so. Ní cóir sé just Yeah, sure, ar Cian. Tá sé breá. Okay. Like tá an plot an-éasca agus sin just na téama just caiidir na téama ó amach tá sé go breá. I could say scrambled an céanna. Grammar? Fear amháin like Africa kind of He's like, crewman, you sure one. Cá raibh gach duine? He's like, no, it's just. Oh, if you went to be a Queen Active Europe freisin. Yeah. Sin go maith. That's fine, that's fine. Cad é just tá an leabhar agam ach níl. An leabhar? It's a Queen Element, a Queen. Oh, so Má bhí daoine tá sé sa ag caint ar ag from boss. An yeah. Tá sé sa Chocolate. Yeah, yeah. Cad an dúna. An dúna, tá sé. Tá sé istigh ann. Nach bhfuil sé? Yeah. An bhfuil sé Leabhar, leabhar, leabhar. An bhfuil sé leabhar eile? No, it's a leabhar. agam. Yeah. Dúna, an leabhar bán. Bhí sé istigh sa dúna. Yeah. Yeah, just leabhar. Anyway, sure. Right. Tá sé go breá. Gheobhaidh cuirfidh siad físeán ar siúl agus beidh sé beidh ábalta an like an scéal a Yeah. fheiscint i gceart. Like, Okay. Just a grand. Tá sé go breá. Ní dóigh liom go bhfuil aon scrúdú sa Ghaeilge agam don Nollaig. In aon chor. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, see, níl fhios ag aon duine cad tá ag tarlú Yeah. Like, an scríobh bhfuil sé semester Semesterization, semesterization, yeah. I mean, Look, lads, I mean, there's like semesterization. Yeah. Níl fhios ag aon duine cad atá ag tarlú like. Like it's like another another rent to an aiste roimh like March. So it's like déan aiste there go ar Nollaig and then roimh March and then sin go through like dhá mhí chun staidéar. Ach i mbliana it's like Right lads, gach rud déanta gur Nollaig and then seachtain amháin chun staidéar. So it's Yeah. Yeah, beidh sé suimiúil like beidh sé an like déanann gach coláiste eile ar fud na tíre é sin. Bhí mar bhí mar bhí UCC an an is dócha chuala mé go raibh siad an an áit is like ugh sean duine. Yeah. Yeah, no, feictear liom go bhfuil sé like níos fearr. Ach bhí a lán brú like ag na scrúduithe ansin in Éirinn like bhí gach duine trína chéile Yeah. like tá gach scrúdú agat like dead on. Okay. Do you know? Yeah, So yeah. tá agus má tá tú suas i Neptune oh tá sé Neptune's hell. Tá Neptune like san Ard Oh. Tá like ionad ann. I mean, Oh yeah, yeah. Ach b'fhéidir go mbeidh an t-ádh leat beidh scrúduithe sa mBarraí freisin. Yeah. Agus beidh scrúduithe ar fud na háite like ar fud na cathrach really. Ach tá like tá Neptune like cáiliúil a bheith like just dós mór. Yeah, yeah, true. Agus má tá tú ag dul like b'fhéidir go like is féidir leat bus a fháil nó rud éigin. Okay, yeah. Nuair a bhí tú ag teacht abhaile like ag leathuair tar éis 5 nó éigin in an tráth. Yeah, yeah. Agus bhí tú díreach tar éis like like scrúdú 3 uair Yeah, yeah. No, é sin ráite leis nach sin an fáth go bhfuil anseo. Yeah. Ach níl sé, you know, níl sé ar fheabhas. Yeah. Yeah. Dúirt sí déan pirimid daonna and I was like the Truvina. Níl sin even been harsh, it's fact like. Well I was mise actually. Bhí mé ar Tinder. Níos luaithe. I was like, I got a ceann Tom and Neil. So like, bhí siad ag déanamh an arán a cupán. Tháinig tú anseo. Like a dog man here. Tá sé feiceáil. Yes. Got my twisty ties on. Tá. Agus an mbeidh tú ag fanacht go dtí an Naomh? Actually tá ocht seo anois. Ah, we we get to go here so. Cé leis an árasán sin? Sinéad, Rachel, Olivia. Ó so tá siad. Tá siad Tá siad ina chodladh. Ó shit agus Sinéad. Tá mé. Tá sé an communal area agus tá a seomra féin acu. Jeez, that's a big sentence. Okay, let him um, an físeán a chur ar siúl arís. No, just kind of Oh, yeah. bheith níos tú arís ar siúl. Oh, yeah. Alright. Tá sé an. Tá féile recorded san episode recorded. I'm careful until I think that's not. Sin a thaistil. Split in between us. That's my God. Cén ábhar atá aon Yeah. Yeah? Right. Yeah. Can't make a drop. You should enjoy it, Can't make a drop like. No. I mean, this is sorry. Sure, I can meet right? Sure. An raibh sé don artist? Yeah. Tá an buiséad an tseachtain seo chugainn nach bhfuil? Yeah. Tá sé an-luath. Tá sé Yeah. sin. Tá sé very Mar tá daoine Gearmánaigh le facts. Yeah, annual amach. Tá the budget ag tosnú an chéad lá de mhí Eanáir. Tá So- deir sé sin Steve. Huh? Tá Berlin gorm suas an tá sin he John Tá Berlin suas. Tá sin he Me too. Bhí áid. Hey, Tommy Grant. I'll be the lava force. Yeah. We climbed up with An cuioine Big Brother. An dá sa teach. Yeah, ach like. Tá mé gafa istigh. Táimid like. Beidh daoine Tá daoine ag féachaint orainn. Yeah, agus yeah, psychos. Déanann tú. Déanann tú dearúd. Yeah. Like in 10 seconds. Yeah. Agus an bhfuil fhios againn cé mhéad duine atá? Yeah, an bhfuil fhios againn cé mhéad duine? Beidh crash ann. Tá ní kind of bhí Yeah, I'd say tá mé ceart go leor like. Well, tá na- Ceart go leor maith like. Tá na daoine Meiriceánacha ag déanamh. Yeah, bhí like Tá daoine like daoine ó Canada. Canada Ah, freisin. Cé mhéad sosanna? Foirne na Cumann Gaelach in Éirinn na na IS last kind of. Ach So, nuair like, nuair tháinig like, you know, like, the- Ach go yeah. Hello? Yeah, we don't need two seconds. Thank you. An bhfuil an cárta agat Vic? Sin yeah. Bhí. No, bail amach ar an amuigh ansin ag ithe an pizza. Tá sé sa leabhar, tá sé Bhí yeah. Ar bhuail tú le Steve cheana féin? Yeah, ar an Turas Gaelach agus nuair a Oh. bhíomar ag díol ticéidí Oh, ar yeah. an Turas Gaelach, thaispeáin sé just tháinig sé chugam agus just tá rud éigin chun thaispeáint dom duit agus thaispeáin sé físeán ón anuraidh rinne sé like aistriúchán ar liricí agus Oh, just yeah, yeah. chomh ar bís faoin físeán seo. Fís, yeah. Ah, tá criosán ceart. Huh? Tá criosán. Oh, tá, no, tá sé chomh deas. Yeah. Yeah. Small. Na, na, it's bad. Yeah, tá sé an-deas. Bhí Hannah ag suí ansin, bhí sí like. An raibh sí? Bhí sí. Bhí na comments ar Facebook. Yeah, chuir sin. Bhí sí pictiúr nua di sa rack anocht chuir Danny suas é díreach like. Okay. Agus bhí sí like, sin Like mar bhí bhí tap uirthi like agus ní raibh sí sásta leis an pictiúr. Oh shit. So bhí sí bhí sí. An raibh? Nuair a bhí sí, an raibh tú ann nuair a bhí, nuair a chuir sí léim orm? Yeah, Yeah. oh yeah. Nuair a bhí sí, well. Bhí sí, well bhí sí, bhí, bhí tuirseach uirthi Yeah. Mar bhí sí anseo ar feadh 3 uair so Yeah. bhí sí. Agus cé eile? Seán, Hannah Seán agus. agus Timmy. Okay. An triúr acu. Bhí, an raibh Seánie sa charr? Bhí. Oh yeah. An bhfuil Hannah ag fanacht i gCorcaigh? Oh yeah, Ó, tá sí. Hannah, yeah, tá sí Cá as di? Maigh Chromtha. Okay. Tá sí ina cónaí in aice le Doire. Oh, In right. aice leis an Carry Out. Okay. Yeah, so. Ach fuair sí síob abhaile ó dhuine éigin, so bhí sí ceart Sin an-mhaith sin. Oh yeah, ah, ní bheadh sí ábalta Yeah. siúl ag an am seo. No, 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 an an áit ina bhfuil sé. Oh, an áit, oh yeah, Yeah. sí, tá sé rósta. Yeah. Cosúil leat, like. Yeah. Tá sé just dochreidte, like, tá tú chomh cóngarach, like. Ach, like, is Tá mé cóngarach freisin, like, Cá bhfuil tú? just níos pas ansin, like. Oh, an bhfuil, Ashbrook. okay, an bhfuil tú ag ag fanacht in Oisín nó an bhfuil? Well, like, árasán le mo chairde, like, ní Oh, bheadh okay. sin coláiste, Yeah, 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 like, yeah, yeah, yeah. you know, ach, like, ní, níl mé sa bhaile, like. Yeah, yeah. Well, tá mo chara dochtúir agus tá sé fós Yeah? i gcónaí lena mháthair, yeah. Ní, like, ach bheadh mé ábalta, bheadh, bheadh, bheinn ábalta. Yeah, deirim bheadh i gcónaí. Yeah, um, ach, eh, Yeah. ní, ní bheadh mé ábalta dul amach, you know. Yeah, just bheadh sé ró, ródheacair. Oíche Dé Luain, bhí mé ag, bhí mé amuigh, chuaigh mé go deoch amháin, bhí mé ag smacht go dtí an clog. Aréir bhí like traenáil na interns. Oh yeah. Chuamar isteach ag a sé, right? Yeah. Agus bhí muid like oh cruinniú blah di blah. No, bhí like deoch againn ag a sé. Agus gach rud, gach rud saor in aisce. Tá an fón. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Stephen? No? Yeah, Steve. Níl 'fhios agam cén fáth nach bhfuil sé ábalta an chairt a úsáid. Ach eh, yeah, so bhí like pub crawl againn aréir. Cool is bhí sin. Bhí sé. Ar an aiste go léir. Oh, bhí sé like, bhí sé dochreidte. Bhí sé like just ar fheabhas agus eh fuaireas a lán codladh aréir chun an fhírinne a rá agus bhí mé suas ag 10 a chlog ar maidin. Oh no. Fuaireas like 3 uair a chloig aréir God. agus fuair mé uair a chloig go leith anocht. Tá 9 a chlog agam. Ah Stevie bye. Yeah, sin over. Yeah. That's super fantastic. Fuair sé an áit inné. Fuair mé an bia. The battery running low. No, tá sé amuigh anseo. Was it alright anois? Yeah, bhí sé just uh, Buíochas le Dia. Gach duine do bhaile. Duine do bhaile. Bye. Ah, sure bheadh tú sásta. Cá bhfuil an leigheas agus Níl Amach clé agus just éis. An bhfuil like an deireann sé leat? Let's see. Ó ní fuair tú pizza? Tar éis é sin go léir é, ní fuair sé pizza. That is incredible. Excellent. Ar leas. Go on, talk to that. Go on. Fuair tú go raibh tú ocrasach. Right, go anois don fón go That is there. Gur maith What the rose? Ho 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 ho. Féach anseo lads. Cad é an cúl is fearr a chonaic tú i Turner's Cross riamh? Healy's. Cén ceann? I gcoinne St Pat's i mbliana. Yeah? Cad cad a tharla? Spicy. No Nóiméad way. nóiméad deireanach. Colin Healy. Yeah. Spicy. Níor níor fuair, ní ní creidim. Nuair a fuair sé an bison bhí sé ar smartizing. And gach duine eile was just like. Is cuimhin liom i 2006 Yeah. bhí Stanley Cup ann ag an am agus bhíodar in aghaidh Dungannon Swifts. An bhfuil siad fós ann? Mayo City Stanley Cup. An bhfuil Dungannon Swifts Yeah. fós? Anyway, bhí George O'Callaghan ann. Free kick. Bhí sé ar dheis an cúl. Like bhí an post ansin, bhí sé like 30 slat I'd say. Yeah. Agus thóg sé lena chos deas. Yes. Ar dheis yeah. Agus sa cúinne. Ah! Ní fhaca mé cúl riamh cosúil leis sin. I'd say Graham Bhí sé bhí sé an an cic saor is fearr soccer I'd say chonaic mé riamh. Dá like dá mbeadh sé sa Premiership bheadh sé bheadh sé fós ar Sky Sports. Oh, grand out. But um Ach is cuma leo mar gheall ar League of Ireland. But an bhí the boys just outrageous. Sin ar fheabhas ach. No stance ní bhí like well. Yeah, ní ach ní ní raibh fhios agam go mbeadh sé chomh aclaí sin. Like flexible like. Bhí sé freisin. Tá sé like. Or like an leabhar nua fo nó. Cén nós? Yeah. Deir mé. Yeah, is é ó mé don Nollaig nuair a léim. Ar cúl cúl ar léigh tú scéal ar Robbie Savage sin an-mhaith. Bhí sé like oh bhí mé chun é a síniú agus is like chuaigh sé go dtí an um Voicemail. Yeah, voicemail. Hi. Yeah. Robbie. What's up? What's up? Oh, sin an-ghreannmhar. Cé cad a bhí an costas ar sin ann? €1. Cén fáth nach Yeah, bhí mé bhí mé like Bhí tú ag críochnú pizza ar feadh fiche nóiméad. Agus ansin nuair a chaill mé an bosca beag bhí mé like cén fáth go bhfuil like 4 inch pizza. Please me. No, no. Time. Cinnte. Cinnte, go raibh maith agat. Tógfaidh mé do cheann so. Go on. Agus ceann amháin sa taobh. Ó b'fhearr. Tá mé selfish. So. An bhfuil lá lá na rud amárach? No níl, but tá ceithre rud agam. Sin lá an gclár. Yeah, don aer. Tá uair amháin agam amárach agus tá mé saor go dtí maidin Luain. Oh. Ag a deich. I gcónaí. No, beidh ranganna teagasc agus rudaí mar sin ag tosnú an seachtain so beidh ag aisteoir sin. Bhí smaointe in ann Conor Bjorkman. Oh yeah, bhí, oh yeah, beidh mé ag piocadh. Déan cinnte go bhfuil clár ama sorted. Yeah. Beidh mé ag, oh tá pizzas ag Club Cainte amárach. Tá. Yeah. See bhí mé ag fanacht i gcomhair amárach go bhfuil níos níos déanaí inniu go bhfuil pizza. Oh yeah, sin. Nuair bhí mé anseo agus bhí bhí mé tar éis codladh cosúil leatsa agus dúirt mé an raibh tú amuigh aréir? And I was like cén lá bhí sé sin? Cén lá atá sé anois? Yeah, bhíos chomh disoriented mar fuaireas glao ó Hannah agus like bhí chonaic mé Timmy ar an bhfón agus ansin bhí Colleen agus Yeah. yeah no just bhíos trína Hannah chéile. was twisted. Ah yeah. No but that was that was like close to 3 uair tar éis Yeah. an racht. Fuair sí abhaile anyway. Chuir sí text liom. Oh no bhí sí rubbish. Bhí sí just like Tá clú agam conas ní you know Hannah's like I trust. Yeah. Tá sí so funny. Ah she's son. Cén aois tú fé? 18. Yeah. An bhfuil tú 18 le fada nó an bhfuil tú beagán? Cúpla mí. Oh yeah. Iúil. Oh yeah, cén lá? Gheobhaidh sé an pension cúpla lá. Cén lá mí Iúil? An tríú lá is fiche. Oh yeah, tá mé i mí Iúil freisin, an seachtú lá. Oh, seachtú lá, yeah. Tá máthair an cúigiú lá is fiche. Mí Iúil go maith ach rud amháin ní raibh mé ábalta like bhí mé ábalta ach ní raibh mé ar scoil riamh. Yeah, Do you know yeah, like yeah. daoine bhain siad ó bhaile saor agus rudaí mar sin níor fuair sin riamh. Nó cóisir like bhí daoine ag bhí bhí orm cóisir bhí cóisir agam nuair a bhí mé sa bhunscoil like like roimh like mí beag Meitheamh. Oh, Seo. no, yeah. Mar bhí gach duine imithe ar aon saoire agus faoi mar sin na lads ón scoil like. Yeah. No, bhí, bhí muid. Bhí sin blianta ó shin. Bhí sin ag the sean millennium I'd say. Yeah, bhí sé, yeah, bhí sé. Bhí sé, Yeah, bhí sé. Bhí teilifís dubh agus bán againn agus gach rud. Ní raibh even. Ní raibh idirlíon. Is cuimhin liom an saol gan idirlíon. That's when you put Larry or Cén saol? Cén táille? Port Láirge. Port Láirge. No. Tá gean as Port Láirge. Yeah, tá. Tá is cuma sin, sure tá sé an céim ag gean. Yeah, tá sé ag déanamh Gaeilge agus eacnamaíochta freisin, no? No, eacnamaíochta. Oh. Dúirt sé sin liom. Níl fhios agam. B'fhéidir, sé níl sé an ceol, ne? He's eacnamaíochta, níl sé mar an. Bhí sé ina bean ceoil cáiliúil. Paper Planes. Bhíodar like uimhir a 12 sa chartlann. Yeah? Yeah. Bhí sé an lead. Can't sleep. Lead guitar. Sorry, I'm like amhrán is cáiliúil. Oh, agus níl an Rinne sí ceolchoirm in UCC agus bhí gafa Lola. Yeah, bhí dúirt sé go raibh an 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 fear bhí cailleadh chuaigh sé go Sasana le bhí ní raibh sé sásta. Bhí Well, níos mó than like Pat Fitz, as in, má bhí Paper Planes ann, bhí an áit Lola ann, má bhí Pat Fitz ann, ní raibh aon spás. Céard chuir amhras an drom b'fhéidir aimid rudaí. Gheobhaidh mé cupán tae ag a 5. Ar tá sé ceathrú tar éis a 4? Yeah. She just No. Yeah, tá sé. I'd like, I'd tell me that it's uh, I'd say we do truth or dare now, what do you like uh, maybe it's like Guinness World Records. No. Yeah. Really? Yeah. Seo, seo, right, seo é an fáth go bhfuil mé anseo. No, no, you're- Well, it's, it's Conor the Gael. Okay. Yeah, like tá duine. Tá, like, I agree. Seo go léir. You can. Yeah. Yeah. Oh. So it's our YouTube. Hangout. YouTube. Google Hangouts. Oh. So, yeah. Yeah, no, níor thuig mé an fáth go bhfuil mé anseo. Caithfidh tú síniú a bheith, yeah, nó amárach beidh tú ag ar RTÉ 1 ag sé a chlog amárach an chéad an chéad scéal. Bhí mé sa Guinness Book of Records cheana féin freisin. Really? Bhí an bhí an an cluiche bridge is fada. Oh yeah? Ach bhí air like bhí ar duine éigin like you know fanacht suas chun like coimeád súil ar gach rud. Bhí mé 19 mbliana 19 mbliana d'aois ag an am. Oh! Yeah agus. Is é, níl tú 19 bliana d'aois fós. Agus bhí orm literally like ag an ar like cúig uair a chloig like thar oíche. Yeah. Oh an raibh like an raibh gach duine ag imirt nó an raibh sé cluiche amháin? Kind of bhí like bhí. No bhí bhí gach duine ag imirt. Oh So agus just or a bhí lán orm like daoine. Oh. bhí orm tae a fháil agus bhí thar a bheith sásta é a dhéanamh mar Yeah. bhí fhios aige the record agus bhí sé sin mo Nollag like. Cad a bhí an um fad? Like cén fhad a bhí like or you think 33 uair ceapaim yeah. Ní fhios agam conas cuid agam. An bhfaca tú record leis an plank? Rinne an fear sin. Oh yeah, yeah, sin is Freak okay. nature. Cén fhad? An plank sin. Yeah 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 okay. 4 uair seachtain méid. Stands. 4 uair. Sin é. It's outrageous. Yeah. Ní Bhí deich nóiméad in lámh is like. Ní féidir liom ceithre soicind a dhéanamh is. 4 uair. Yeah, I mean, but like, 4 uair. Yeah agus. Is féidir liom plank off a dhéanamh. Yeah. Féidir liom an Twitter a úsáid. Ó tá an laptop céanna agam déarfainn. Nó tá mo cheann dúghorm. Déan aon rud maith as tú. Wanna make crack a joke? An raibh sé sin go deas nó Stevie? Linux is níos fearr. Stop spending useless money. So you go airgead níos níos déanaí inniu agus Déardaoin seo chugainn chomh maith. So it's just Ná bhfuil beidh Baile Átha Cliath amach. An-talk at the game Cork. Ah, that's fair. Cad é an hashtag? Comhrá caife. Cad a bhí an fadhb? Cad é atá an fadhb? Fuair mé coke. Bhí mé ag lorg Santa. Is chuala tú Muireann ag canadh riamh. Not Muireann. Máire. Tá sí like an-dochreidte. Oh yeah, tá sí ró. D'aistrigh sí Riptide le Mansuy. Yeah. D'aistrigh sí Mansuy. Riptide. Oh. Yeah. Ach an teacht an lá céanna a d'aistrigh siad, bhí Durgan ar an Saturday Night Show. Tá ceol Máire níos fearr. Tá sé ró. Yeah. Tá sé An leanbh le Muireann Ní Chárthaigh. Steve. Yeah. Bhí mé sa Spáinn léi. Tá sí. Sin. So, yeah, bhí d'fhoghlaim mé sin i Oviedo. Oviedo. An bhfuil, an bhfuil. Gloine. No. Nach bhfuil na cailíní sin an-deas or like Burger burger mná ar son. Ach is leis an choláiste nó Yeah. So it's kind of so Ach fós. tá ceangal ann like níl Yeah. sé just like teach random like. Yeah. Be kind. Okay. Ní féidir ní féidir dul i bhfleadh in aon chor mar or an No. Yeah. Ná. Yeah. Scabs, like the thing on ska, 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 ska. Swish an Steve. Squish. Fuair mé like box nó bhí an. Yeah, bhí mé saturated man. Bhí mé ag obair cartún Dé Domhnaigh seo caite. Ag déanamh like cluichí mar an Echo. Yeah. Agus bhí an aimsir go hainnis. Mucky páirceanna. Gaoth. Báisteach. Yeah. Dé Domhnaigh. Bhí mé amach ar just taobh an pháirceanna. Like bhí one like bris bris fliuch dhá cóta báistí umbrella Yeah. woolly hat gach rud eile sin mo cover mo coat oscailte mar seo just ag scríobh Yeah. Anois fós fliuch báistí. Yeah. Bhí sin san Echo inniu bhí just like kind of oh rest in the back. Bhí Domhnach agus bhí Yeah. go hainnis. Bhí mé amach just i lár an bhí. Bhí mé tiomáint ar Domhnach ní raibh sé go maith. Yeah. Má tá ag obair Dé Domhnaigh an tseachtain seo, níl fhios agam cén áit. An bhfuil post agat é? Tá i mbialann i gCill Dara nuair a tharla an mhargadh. Yeah. Tá. Nó tá sé thar No cuireann gach duine an cheist chéanna. Liosta. Cóngarach do daoine. Daoine ann, tá. Liosta? Yeah. Alright. Tá sé díreach ar taobh. Yeah, tá sé saghas ar an An bhfuil an bhfuil na Mise. Yeah, tá. Bhuel, na custaiméirí tá isteach ar aon nós. Tá sé fásta. Tá na fascaí fásta san business. Ná, bhí sé. An-mhó. Bhí bhíomar ann an bhliain seo caite agus an bhliain roimhe sin. Ní raibh mé ann an bhliain seo. So, yeah, it's ní raibh tú ann. No, bhíos ag obair an samhradh seo caite agus. Bhí sé an-deas, bhí na pizzas ar fheabhas. Yeah. Yeah, bhí, yeah. Ní raibh. Bhí sé costasach go leor ann. Yeah, bhí. Oh, is Like, like, cúig yeah. euro déag nó éigin nó pizza, no it is. Yeah, well, idir like 10 euro agus 5 euro. No, ach bhí sé go maith. Yeah. Nuair a bhíonn sé go maith, is cuma leat. Yeah, saghas like original pizza. Dá bheadh sé like go hainnis, you know, sásta. Nó tá siad an-deas istigh ar an dom, do you know, like bhí orm an deireadh seachtaine sin a fháil saor agus an deireadh seachtaine dár gcionn. Yeah. Agus ansin tá sé roinnte agam dul go dtí Florida i gcomhair an tOireachtas freisin. Yeah. Agus like ní bheidh fadhb acu. Sin ar fheabhas. Yeah. Beidh sé sin go maith. An raibh sé, chuala mé, an dúirt tú liom go raibh sé sin do chéad uair sa No. Yeah. Riamh. Mise agus Rachel, yeah. Riamh i do shaol? No, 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 bhí Oh, fhios yeah, Ní raibh- ceap mé sin, yeah. Like, Bhí mé. oh yeah, tá, like, bhí sé sin, like, 5% de Canada, like, do you know? Yeah, but sure, no trouble being used. Do I don't pension? See? Caithfidh mé fanacht na nóta. Tá, like, sorry, go maith. Cén fáth Yeah. yeah. Tá, ach déanann sé difríocht cé tá, má tá tú le do chairde, tá sé éineacht go maith leis. Yeah, yeah, yeah. I know, like, bheadh aon rud, aon áit go maith. Bhí an damhsa ar fheabhas an lá sin. Bhíos i m'aonar, do you know, sa Grand Hotel, bhí um, agus bhí club oíche taobh thiar den bheár. Bhíos i m'aonar sa bheár ar feadh like 10 nóiméad agus ní raibh éinne ann agus bhí na busanna like lasmuigh mar chuaigh mé chun na busanna mar cheapas go raibh gach duine imithe. Ní raibh cúpla níos fearr agam go raibh club oíche taobh thiar den. Bhí mé sa club oíche, bhí mé aonar ann. Bhí gach duine ag féachaint orm. Tharla sé sin domsa. Dúirt Evelyn liom, dúirt Evelyn liom go raibh eh, bhí an banna ceoil ann. Yeah. Bhí mé ag seasamh ann, she was like, dúirt sí go raibh eh, á tá club oíche agus chuir mé, bhí like, dúirt sé leithreas. Agus bhí mé, níl aon club oíche ann sin. Tá tú maith go. And she's like, no, tá, tá, agus tá like lasers agus gach rud, I was like, go on. Bhí like the seats, ar tú go dtí an club oíche faoi dheireadh? Yeah, oh yeah, yeah, chuaigh mé. Ar fad, like, an uair a bhí. Bhí an áit actually empty gach am. Oh yeah. Ah, easily Yeah. marked, like. Bhí mé mar oscailte. Yeah. A rí léim fear in fact. No, go mbeadh sé oscailte. Muna raibh mé. Beidh beidh turas Gaeilge eile ag tarlú in Third Dermot. An bhfuil? Beidh. Oh. But Iontach. ní bheidh muid ag dul ar ais go dtí Clonard. Yeah, well. I'd say beidh muid ag féachaint I'd say treo eh I'd say Luimneach. Right. Well bhí Timmy i gceannas but just Yeah. Dúirt dúirt sé níl muid ag dul i dtreo an Ghaeltacht that's kind of Okay. that's going treo seo like. Um, bhí chugainn molaim duit dul go dtí an Ghaeltacht. Yeah, tá sé chun dul an deireadh seachtaine tar éis. It's a seachtain ar fad. No, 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 like tá tá an chéad bhliain, muintir na chéad bhliana ag dul. Ó, chonaic mé sin! Yeah. Yeah, like tá seachtain, yeah. Baile an Fheirtéaraigh. Yeah, cad, like, sin rud nua. Well- Tá mé ag dul ar chéanna. Tá Tá like sin ag dul. Uh, an deireadh seachtaine tar éis an deireadh seachtaine. Yeah. Chuala mé sin. Deireadh seachtaine tar éis. An chéad bhliain. An siúlóid. Ach níl siad ag fanacht le bean an tí tá árasán Yeah. UCC. Dún Chaoin. Cé mhéad duine atá ag dul? An gach an caithfidh gach duine? No, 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 is is that no. Níl ach sé dhuine ag dul. Ah! Well, cúig dhuine agus Isabel. Tá tá sí like bean is fearr i Yeah, UCC. okay. Tá sí ar fheabhas like. Tá sí chomh deas like. Yeah. Like déanann sí like sa chéad bhliain tá sé an-deacair. Bhí sí againn agus bhí like 200 duine. Ach anois tá sí againn le trí seachtaine agus tá aithne tá ainmneacha ár n-ainmneacha ar eolas aici. Yeah. Agus like tá sí just ah tá a lán ama agam di. Yeah. But no, beidh sé ag dul amach go daingean leis, ná? Oh yeah. An droichead, b'fhéidir? Yeah. I know, bhí mar trioblóid now. Ná bí ag labhairt sin nó beidh an domhan ag éisteacht, Steve. Ná déan dearmad é sin. So, anois ar is gadaí alright lads, seo é an plean anocht. Busanna, DDC ag an t-am seo, alright lads, hashtag Cinnire is fearr. Rinne mé d'eagraigh mé like gach oíche Yeah. féin. So, I'd say cé mhéad did I say euro 4,000 I'd say droichead I'd say oh níos mó €10,000 I'd say an seachtain. Ah cinnte, sure bhí 50 againn ann. 50 daoine amach gach oíche. Agus dá like And it was dá say €10 an duine like sin an-bheag, sin €500. I'd say thar an seachtain about 10,000. No problem. I suppose, yeah. Cúig pints, ceithre pints gach duine. Agus An cá bhí mar- raibh sibh ag fanacht le cén cén Ó bean tí sa gach Yeah, so bhí muid ag fanacht le teachanna cosúil le like dá bheadh tú le A bean tí. 14 like. Yeah, but like cén an raibh sibh scaipthe amach like Oh, yeah. timpeall Corca Dhuibhne? Yeah. Ní raibh baile amháin. No, no, like bhí Gach áit. like bhí muid ag fanacht le clann like. Okay. So bhí mo teach nó bhí ceithre againn. If cá raibh Fionnach Baile an Fheirtéaraigh. Yeah. An bhfaca tú Aifric an clár teilifíse? Yeah. Nó Claudia, an aithne Claudia? No. Like it's bitch, or Grúfion. Yeah. Bitch, yeah. Bhí mar ag fanacht sa teach seo. Oh. Like, uh, yeah. See. No, bhí mar kind of bean tí. An an aithne go bhfuil mé ní mar No, bhí sé le Aifric, like, or no go, it's, it's Aifric. You know, Yeah, it's- yeah, yeah. You flick the channel to go, right. But uh, sé b'fhéidir kind of Claudia nó Grúfion is absolute bitch shocking. Bitch. We're like, But I'm like, literally from Colin Shaw in Gascoigne, mar bitch, bully, like. Bhí an bia go hálainn. I'd say Okay, though. Yeah. bhí bhí I'd say chuir gach duine meáchan orthu. No, chuir chuir Meáchan? meáchan weight. Oh. Chuir like meáchan sa bhreis. Yeah. Nuair bhí mar teacht abhaile. Like bhí an breakfast ag leathuair tar éis a 8. Yeah, yeah, bhí bhí bhuel sin bhí ranganna againn after sin yeah bhí Ranganna ag dinnéar ag a haon. Ranganna ag a deich. Yeah. Ranganna ag a deich. Oh yeah, so bhí in éadach so bhí breakfast. An raibh sibh go léir sa Fionnach nó an raibh? Ba bhí na ranganna sa Fionnach, bhí daoine ag Baile na nGall, bhí Baile Feirtéar. Agus ar taobh na sléibhte. What? Bhí like Amy agus Cló Riabh agus rudaí ar taobh na sléibhte. Yeah. Yeah, no, rachaidh mé. Oh yeah, no, beidh sé ar fheabhas. Beidh sé ar fheabhas. Ach bhí like. Tá seans mór go mbeidh go mbeidh mé ar ais mar cheannaire an bhliain seo chugainn. Yeah. Just níl clue agam cad a bheidh mé ag déanamh an bhliain seo chugainn. An Okay. Oh yeah, bíonn like daltaí, nach daltaí, scoláirí ina ceannaire. So bhí Steve, Hannah, Ciarán. John Long, agus Myles. Yeah. Nó tá sé nua freisin dul thar n-ais go dtí Baile an Fheirtéaraigh mar bhíos ann trí uair. Yeah. Oh, so tá. Mar cheannaire an bhliain seo chugainn mar tá an-aithne agam ar na daoine i mBaile an Fheirtéaraigh. Oh yeah, but it's like ceannaire says the group, like. Yeah, ach like is ceann. Yeah. Ceannaire an mbeidh tú ag déanamh like an rud céanna? Like an mbeidh. No, bhí an mar scoláire just sa seachtain. So gheobhaidh mé €100, but really it's Caith mé €100 it's ar feadh céad oíche. Bhí Properly. Yeah, tá sé duine maybe mar sin freisin. Tá sé maith don CV like. Yeah, tá. An d'oibrigh mé mar cheannaire ar feadh 4 bliana anois, so ní ní dóigh liom mé ag mar cheannaire ní D'oibrigh mé in An Cliar ar feadh 2 mhí. Oh. Agus Ní raibh mé riamh ar agus Coláiste Uisce i Maigh Eo ar feadh 2 mhí. Oh. An raibh tú anuraidh? No, níor bhí mé in An Cliar. Oh. Ach bhí an Cliar an-mhaith ach saghas saghas sean. Ní Mar ní mar bhí ní raibh na na smaointí nua-aimseartha acu. Ok. Agus ní labhraíonn scoláirí Gaeilge ar chor ar bith? Ní labhraíonn daoine ar bith. It's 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 breathnaíonn ar na na páistí. As in gheobhaidh tú cúpla daoine atá like wow an Gaeilge a labhairt. Daoine eile like no sure just sin é. Yeah. Sin gach áit, you know, mar bíonn like. Even like nuair a bhí mé ar an Daingean, bhí daoine ag labhairt Gaeilge an t-am ar fad ach ansin bhí daoine eile a bhí siad like no. No. Tá sé deacair though agus tar éis an samhradh dul díreach isteach i Gaeilge i d'aigne like, you know. Yeah, Chun é, yeah. agus bíonn tú ag caint Béarla agus ní bhíonn tú ag smaoineamh ach uaireanta freisin bíonn tú ag caint Gaeilge agus ní bhíonn tú ag smaoineamh. Yeah. Cosúil le seo like. Yeah. Tá sé an-ait like bíonn d'aigne measctha suas like. Stop mé like an Ghaeilge a labhairt really tar éis na béaltrialach Yeah. so timpeall like mí Aibreán agus so sin like. Má theastaíonn post mar cheannaire i mbliana, bí seol amach na CVs anois. Anois yeah. Yeah, really. Yeah. Tá post. Or is it like it's in your the idir Coláiste Samhradh? Sheol é like roughly seachtain seo. Yeah. Is é job learning or Learning service ach níl an airgead rómhaith. Ach thug tú like The grass Learning. Do you know na Oh físeanna yeah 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 ach ach déarfainn go bhfuil like demand an-ard. Oh yeah tá like liosta feithimh mór for like Yeah duine fiú duine just le na ceannairí like. Oh cinnte yeah. Ní gá airgead mar cheannaire. Alright. Mar cheannaire is é scoláireachta so beidh tú you know like class rep na ionadaí ranga ach ansin beidh méarthóir níos airde na rud sin Yeah, and yeah, faigheann yeah. siad €300 ar feadh coicís. Yes. Mór níos Yeah, ná bhí Gabby ina é sa Ring. Ní fuair siad €200 ar feadh 3 mhí. But. Tá sé millteach don CV agus má theastaíonn sé leis an múinteoir freisin. But it's good that that Bhí airgead. so sílim pretty Yeah, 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 smart yeah, like so yeah. do you know. Yeah, rinne Yeah. rud céanna fuair mé €800 feadh 3 seachtaine. The Right. bhí agus lóistín so that's ag comparáid. Yeah. Tá. Bhí mé in An Cliar. But tá Okay. na airgead is fearr is in An Cliar in Coláiste eile, Coláiste Chiaráin. €1,150. Thank you. Ar feadh 3 seachtaine. €500 sa tseachtain so sin go maith. An 3 seachtain so sin like 500. 3 300 like. Huh? Míle agus 150. Ó míle ó cheap mé go raibh 1 1 5 0. 5 1 5. And agus ansin bia agus lóistín saor in aisce. Sin agus. Sin good, yeah. And you're An ar bhfuil sé oileán so it's b'fhéidir caite An bhfuil sé €400 fantasy sa nua seo. sé like Like ionad. óige, ionad. Brú hóige. Yeah, brú óige. Caithfidh an And then just like caite 30. Should I go in trína Gardaí in gcéist? Um, Bhíos ag caint leis an uair dheireanach a bhí bhíos i mBaile an Fheirtéaraigh fuair an ceannaire €500 ceapaim. Yeah, faoi 3 seachtain. Yeah, níl sé sin maith. Níl sé sin dona, just i gcomparáid na áiteanna eile. Yeah, yeah, yeah. Gheobhaidh tú Airgead níos fearr. Ach níl tú ag déanamh é chun an airgead a fháil, No, no. No, but it's. Ach tá sé deas é a fháil. Tá sé deas é a fháil ach tá sé just chun píosa craic a bheith agat. Cinnte, yeah. Bhí na lads ar Raidió na Gaeltachta freisin, like, ag ceannairí. Bhí mar Arsenal ar Raidió na Bhí mé ag teacht abhaile, bhí orm dul abhaile ag amháin agus bhí mé ag teacht ar ais an maidin ar deireadh agus bhí mé ag éisteacht le Raidió na Gaeltachta bhí sé chomh Fuair mé gach saghas ceist. Bhí sí like, Dúirt Mags like bhí mé ag interrailing ach cheap an bean go raibh sí interning agus bhí sé cad atá tú ag déanamh an interning agus dúirt Mags like bhí mé Paris agus I'm actually interning bhí sé like huh agus like bhí Hannah like bhí sí buartha ach bhí sí like yeah. Nuair a bhí sé. Cad atá sibh a dhéanamh and you know cad an phointe cultúr na Gaeilge so an bhí cultúr na Gaeilge sa teach Yeah, yeah, dúirt sí. And he was like, so cén saghas rud a rinne sí in the end? I was like, oh well, chuamar amach go dtí an éist leis an ceol, Gaeilge le muintir na háite. Yeah, yeah. Agus she was like, they were going, yeah, yeah. come off the stage. And then an fear John Longo, tá sé as Gurán He's like, right here. Well, yeah. Drop my roll, like. Bhí sin go breá, go comh gach rud, maith gach rud, simplí. Ní chuid ranga gach maidin é. Bhí mé right. So an raibh tú ag obair ann an bhliain seo? Bhuel, tá súil agam go. Ó, ó, bhí tú ag freastal? Yeah, you know, like. So bhí tú, bhí tú ag freastal anuraidh? Nuair a bhíos ag dul isteach dtí an séú bliain agus Ó, right. dul isteach dtí an cúigiú bliain agus. Class. Mar bhí. An tríú bliain. Aoibhinn ag obair ann an bhliain seo ach. Yeah. Yeah, níl a fhios agam an raibh sé an chéad bhliain. Yeah, no, tá post agam though. Um, Fuair sí post already? No, no, tá. Aoibhinn. No, anuraidh. Anuraidh, yeah. Bhí sí ag obair le Sláine. Sláine. Sláine, an múinteoir. Bhí sí ann. Sláine. Ah, bhí sí againn. Bhí sí an amhrán. Bhí sí ar. Tá post agam um, i Rhode Island. An Yeah? seo. Oh, raibh. Well, like, yeah, táim ró-óg chun dul ar J1, ceapaim. Nach raibh sé níos fearr. Tá Rhode Island ar. Tá, bhíos ann. Yeah. Oh, an raibh? Yeah, don chéad, like, thugamar cuairt don Éirinn is a leithéide, like, mo chlann go léir, Oh, don yeah. chéad uair, um, anuraidh. Oh, class. Cén fáth go raibh sibh i Rhode Island? Uh, mar tá Rhode Island Twins le Cionn tSáile An bhfuil? agus nuair a bhí an twinning ar siúl, Yeah. bhí mo mháthair, um, mar mayor den bhaile i gCionn tSáile Ok. ach bhí sí ag iompar clainne mé so ní Oh, ní raibh sí in ann dul right. mar bhí sí like Oh, I see. Yeah, yeah yeah. aon lá um so yeah ba mhaith léi cuairt a thabhairt ar Bhí mo tá mo bhí mo is cuma bhí sí fós b'fhéidir bhí sí cuimhne bhí mo chol ceathar i ar choláiste URI University of Rhode Island Yeah. bhí sí ag rith Oh. bhí sí ar scoláireacht ag rith Wow. Yeah so an tá sé an But yeah so yeah tá aithne ar ní ní raibh mé ann ach Yeah. Well Newport Rhode bhí mar Newport. yeah I'm níos Yeah. Yeah. Like chuaigh sí like bhí sí like oh just téann sí síos go dtí New York like chun ar an Domhnach like do you know Yeah. just Bhíomar in Boston ach like just thug thugamar cuairt ar yeah Rhode Island just lá amháin. An raibh tú sa Stáit Aontaithe like ar feadh seachtain nó dhó nó Seachtain seachtain amháin i rith midterm anuraidh. Oh right yeah so ar Deireadh Fómhair. d'fhan ar d'fhan ar an an d'fhan sibh i Óstán. i no i Boston. Yeah yeah. In I lár na óstán cathrach. i Boston. In ós in óstán i mBoston. Yeah. Óstán like hotel. Yeah yeah yeah. Yeah mé gur óstán Boston as Gaeilge. Óstán. An raibh sibh em. So d'fhanadar i Boston agus mm -hmm. Yes. Ar chuaigh sibh go New York? No, bhí yeah, no, bhí. Like, like, sin rud an bucket list, like, Yeah, definitely. No, dúirt nuair a éireoidh mo mham as oh, yeah. post, dúirt sí go mbeidh sí ag dul thar n-ais go dtí Boston agus oh, yeah. New York freisin. Yeah, no, ba mhór an trua nach dtugamar cuairt air. Ah, yeah, ach nuair bhí tú ann ar feadh seachtain, tá sé an-deacair mar like, Thóg sé lá. Yeah, 10 lá. Bheadh sé sin Yeah. foirfe ach no bhí Like, bíonn tú jet lagged like, tá sé an. Yeah. Actually ní raibh jet lag, níl fhios agam faoin Oh, fáth. yeah. Yeah. Just, yeah. Oh, tá sé like. In aon chor. Éiríonn tú ag like 3 ar maidin. No, yeah, no, Oh. sin ar just mar sin céanna agam. Oh, no, Yeah. sin an-mhaith. Yeah. Sin an-na gnáth. Yeah. Like, ní, like, Ansin chuaigh mé ann agus ansin chuaigh mé go dtí Seattle agus tá like 3 uair eile caillte agus sin bhí like thóg sé like 2 lá ansin. Nó dul ar go thar nó go dona bhí like bhí air d'éirigh sé ag dul agus chuaigh sé go dtí an gym agus yeah. Yeah tá sé an-deacair. Ní raibh fonn air aon rud a dhéanamh den nuair a bhí mé. Yeah tá sé like níl sé go maith ach Tá sé, I suppose, páirteach. Yeah. An raibh tú ag taisteal aon áit eile ar fud an domhain? No, an Spáinn, like téim go dtí an Spáinn gach uile samhradh. Yeah. Tá like tá um yeah tá árasán beag againn Oh, like i class. dtuaisceart na tíre, no, out, deisceart, deisceart Yeah, na tíre. yeah, yeah. So just like ó bhí mé sé Alright. bliain d'aois, yeah. Cén áit? Um, Fuengirola, Málaga, Marbella, timpeall, yeah. Bhí mé. Oh. Yeah. Bhí um, so you went to, so bhí just sa Spáinn agus No, no, agus sa Bhreatain Bheag agus Londain agus um, an Fhrainc cúpla uair freisin. Ní raibh mé i Londain ach uair amháin. Yeah. Agus bhí mé san Astráil 3 uair. Yeah? Sin like dochreidte like. An raibh tú ag obair san Astráil? Um, chuaigh mé ann ar feadh uair ach yeah, d'fhan d'fhanas ach like 5 seachtain. Okay. Yeah, ní raibh mé sásta so tháinig mé abhaile. So yeah, ach bhí mé ann uair roimhe sin, chuaigh mé ann liom féin freisin. Nuair a bhí mé 20. Okay. Just chuaigh mé ann ar feadh like 5 seachtain. Yeah. Just chun taisteal. No, tá Astráil definitely ar mo bucket list, yeah. Agus tá New Zealand. New Zealand, yeah, yeah. Bhí mé ann ar feadh 5 seachtain freisin. Yeah. Bhí mé ann nuair a bhí an Corn Domhanda Rugbaí ann. Oh, wow. Like 3 bliana ó shin anois. Yeah. Agus bhí mé ag na cluichí go léir, bhuel, Éirinn. Yeah, yeah. That, Wow. bhí sé just dochreidte. Yeah. An bhfuil sé an-similar do Éire? Um, yeah, like, tá sé an-ghlas. Now, bhí mé ann i Meán Fómhair, so bhí sé fliuch go leor freisin, Okay. mar bhí sé, like, níl 'fhios agam, bhí sé, like, um, I suppose, just ag dul amach as an ngeimhreadh, really, agus bhí sé fuar agus Yeah, yeah, fliuch. yeah. Like, ní raibh sé te in aon chor, like, bhí sé cosúil le lá anseo, really. Ach bhí, um, Yeah, bhí sé an-ghlas de bharr sin, like, you know, an báisteach go léir. Ach níl, like, tá na bailte an-bheag, like, do you know, tá sé cosúil le, like, so, you know, téann tú go dtí an Astráil, America, an Astráil, tá, like, 10,000 daoine, 10 milliún daoine. Tá, like, Auckland, like, cosúil le Baile Átha Cliath, like, níl sé mór in aon chor. Agus níl sé chomh, like, Americanized déarfainn ná mar tá táimid anseo, an bhfuil? Em, níl sé really, tá sé, tá na chains ann cinnte ach sna bailte beaga níl really, like tá like, do you know like bhí, oh just ag iarraidh smaoineamh, bhí McDonald's agus gach rud mar sin ann cinnte like ach ní raibh sé chomh like in your face like do you know bhí bhí siad ann ach bhí coffee like ní raibh Starbucks nó rud éigin a lán sin bhí like a a ceann cinn féin acu like do you know agus bhí siad like independent rudaí mar sin. So yeah no um Rinne bhaineas an-taitneamh as Nua Shéalainn. Bhí ag chuaigh mé chuamar caithfidh bád a thógaint ón oileán go dtí an oileán eile, an oileán sa ón deisceart. Tuaisceart go dtí an Deisceart. Yeah. Tá sé rós like bhí an agus Oh. But like ach tá sé like ferry mór like cosúil le Dublin Sasana like tá sé Yeah. ollmhór like ach um tá chuaigh síos Christchurch ansin agus bhí sé cúpla mí tar éis an Oh, crith talún yeah, yeah. agus bhí sé like um just an-ait like Yeah. so like bhí an chathair dúnta bhí like Just go geata there. timpeall air agus bhí Oh no. like fuair like níos mó ná 100 duine bás sa Seanad sin sin Yeah. Seanad rud agus bhí fós ag aithris agus ag tarlú nó níor tharla sé go rómhór buíochas le Dia ach bhí muid ag caint leis na daoine agus bhí siad ag rá like yeah bhí agus bhí sé chomh like chuamar síos chomh fada le Dunedin sé ana chomh den bun like agus um tá sé like 2000 200,000 méadar ó Christchurch agus Yeah. dúradar gur like bhraitheadar an crith talún Oh sin God. Yeah. agus bhí sé just ah tubaiste just tubaiste mór like. Yeah. So yeah um yeah sin é. Bhí sé class though. So Astráil, America. Eh yeah Astráil, America, Singapore Sin like. leor. Astráil agus Meiriceá. Bhí mé i Singapore. Cén fáth a raibh tú i Singapore? Mar nuair a théann tú go dtí an Astráil caithfidh tú stopadh. Oh that's just in an airport. No like d'fhan mé i Singapore like. Oh ar feadh na oíche ar leith. Yeah no d'fhan mé i Singapore ar feadh cúpla lá. Um bhí tá Grand Prix Singapore Yeah. tá sé ar an sráid leat. Yeah. So bhí mé ann agus bhí mé sna pits agus rudaí mar sin like bhí sé dochreidte. Agus um tá an foirgneamh is costasach riamh ann tá sé an Marina Sands Hotel is ainm leis. Yeah. Agus bhí mé ann in 2006 agus bhí mé ann in 2011. Agus bhí sé sin ag ní raibh sé ann i 2006 agus bhí sé ann an uair eile. Bhí mé ag dul isteach sa taxi agus bhí mé ag féachaint agus tá sé like flat, flat, is it flat? Is, bhí tá sé like níl níl cnoc ann so is féidir leat an an chathair léir a fheiscint right? Agus ansin tá bay agus like abhainn agus rudaí mar sin agus an farraige. Féachann tú trí foirgneamh mór, like ollmhór an abhainn, agus ansin tá, féachann sé go bhfuil bád ar barr, like tá sé just dochreidte, like taispeánfaidh mé pictiúr duit, tá sé just dochreidte agus bhí sé like billiún dollars chun é a like a dhéanamh. Cén fáth though? Just, just mar. Yeah. Mar, yeah. Dúirt duine éigin é sin an tseachtain seo caite, just mar. Cén fáth? Just mar. Um, yeah, so bhí an áit is aiste a bhí mé ná Yeah. Tunisia. Yeah? Yeah, bhí bhí sé an-ait. Bhí mé sa Spáinn an samhradh seo, bhí mé siúl mé ar an Camino. Um, Siúil sin Camino ar fad nó just? No, just píosa de, like 250 ciliméadar is dócha. Oh yeah. Well. Bhí deichniúr againn ann Yeah. agus like bhí sé just dochreidte. Like bhí sé chomh like bhí do cheann just chomh like chillax like. Yeah, yeah. Ach bhí sé deacair like bhí tú ag siúl gach lá do you know agus fuair cúpla duine bhí lads agus cailíní ann fuair cúpla daoine like blisters agus rudaí mar sin so bhí sé an-deacair dó. Yeah. Um, Cá bhí an sin? Lúnasa just An raibh sé te? Oh, oh, te. Yeah. Bhí sé chomh te. Bhí mé ann. Bhí sé ró-te. Bhí sé ró-te. An raibh tú ann? Ar siúil tú ann? No, bhí mé ann. Oh yeah, tá sé just. Rinne sé gach rud seachas an like deireadh like Yeah. 200 kilometres. So beidh sé déanamh bhí siúl. Yeah, like déanann daoine um, stage Yeah, yeah. difriúla like so is annamh é is dócha daoine like is féidir leat mí a thógaint ach tógann sé mí má tá tú ag déanamh ach caithfidh tú like 40 nó rud éigin ciliméadar a dhéanamh gach lá sin just caithfidh like Yeah. má dhéanann tú 20 tá sé go leor like mar like Gach lá. Gach lá, yeah. Ag siúl agus tá do like do mhála. Okay. Agus tá an Níor úsáid sibh an taxis? No, no. Úsáid yeah, taxis. Ah yeah, no, bhí um. Reality is níos éasca. Ah yeah, tuigim, tá sé níos éasca ach no, ní dhearnamar sin, ní dhearnamar? Yeah. Yeah, bhí sin, bhí sé like, it's eh, do you know, nuair bhí, bhíonn dúshlán ann freisin chun é a dhéanamh like, níl sé éasca. Oh no no, níl. Ach ansin ag an am eile, bíonn tú like ag éirí an-luath like ag a sé nó ag leathuair tar éis a sé agus bíonn tú imithe ag a 7 like Oh God. agus ansin mar ní féile really ó 12 go dtí like a 4 tá sé ró-the agus tá like áiteanna chun fanacht albergues is an rud is focal Fraincis nó rud éigin so níl cead ach daoine atá ag siúl fanacht ann so uaireanta bíonn sé like €5 nó €3 fanacht so tá like brú na hóige agus rud éigin so ach bíonn siad sin lán so caithfidh tú a bheith i do áit a chur san áireamh like caithfidh tú fanacht ann fanacht san áireamh. yeah caithfidh tú like a bheith ann agus a rá oh táimid ag dul go dtí an áit seo nó ach ansin cúpla lá bhí like tent againn so bhíomar ag campáil ar an ar an tsráid so bhí mar sin like. Okay. So bhí like tá is féidir leat freisin like fanacht san óstán Yeah. do you know aon óstán ach tá na bailte beaga like tá sé cosúil le dul tríd do you know anseo go dtí Gartstown like Yeah. is féidir leat fanacht i Kinsale nó is féidir leat fanacht i Ballinspittle like Yeah, do you know yeah, yeah. tá sé ana like is tá sé fút féin cad cén áit a bhfanann tú like Mm. agus má tá like bhí deichniúr againn so bhí orainn saghas féachaint cad tá an grúpa chun a dhéanamh mar you know bhí daoine mall agus bhí daoine tapaidh agus you know bhí sé deacair ná ní sé ní raibh sé deacair ach bhí sé suppose bhí ort smaoineamh ar daoine eile ann freisin like you know Yeah. mar like theastaigh ó daoine like ach like bheadh tú burnt out tar éis é sin like. Definitely, yeah. Agus an teas like an teas. Agus an raibh ort like do rudaí go léir a Oh iompar? oh sea Okay. go léir like. Okay. So nuair a bhíonn tú like ag eh you know féachaint suas é is like má tá tú má tá tú chun é a thabhairt leat caithfidh tú é a iompar like so you know an bhfuil sé really uait like Yeah. gach agus gach you know ounce Yeah. déanann sé difríocht mór mar bíonn tú ag Definitely. traochta like Yeah. is caithfidh tú an mála seo a thabhairt leat like like bhí sleeping bag mór agam agus like bhí sé sin like botún mór like Okay. mar bhí sé like níl sé trom nuair a bhíonn tú ag a thabhairt leat ach nuair atá sé i mála agus tá do you know ah just I'd say yeah bhí sé like like ní thógann tú ach trí nó ceithre t-léine bhí rud ar gach seachtain Yeah. trí nó ceithre t-léine Yeah. like caithfidh tú iad a ní mar ní féidir leat 10 t-léine a thabhairt leat No. do you know No. so sin uaireanta ní gheobhaidh tú áit chun do rudaí a ní ach má faigheann tú é sin uaireanta ní bíonn like triomadóir dryer like Okay. triomadóir Yeah. which is yeah Tá sé anois. Béarlachas like yeah so bíonn sé so like ní ní theastaíonn uait a bheith dul timpeall ar rudaí damp so tá sé ach ansin fanann tú in áit fanamar d'fhanamar in áit sa Rideau tá sé like idir yeah tá sé ann anyway tá sé ar slí agus bhíomar ag fanacht le bean agus like thóg sí ár like éadaí sneachta go léir like bhí deichniúr againn Yeah. agus like rinne sí like sé just dochreidte like. Ní the small size Gach rud yeah bhí sé ar fheabhas. Bhí sé like agus bhí sé like díreach I'd say leath tríd an slí Okay, like so bhí sé so bhí sé an-fhada, ah yeah. bhí sé like just ar fheabhas like ní dhéanfaidh mé dearúd ar an bhean sin riamh agus em. An slí, like, tá cúpla slite difriúla. Yeah. An ceann a rinneamar, tá sé in aice leis an cósta, so bhíomar in ann like dul isteach snámh gach Oh. agus bhí na tonnta Yeah. just dochreidte, like bhí siad like, uaireanta bhí sé deacair dul isteach san uisce. Yeah. Cosúil le, tá áiteanna i deisceart na Spáinne freisin, Yeah. tá na tonnta just dochreidte. Tá, yeah. D'fhanamar, yeah, téann mo tuismitheoirí go áit nach níos mó, like tá sé. Yeah, yeah. Tá tá ní féidir ní féidir leat dul isteach like Yeah. tá siad chomh garbh like más má seasann tú like bualadh An surfer spot like. No ní ní fiú surfer tá sé just chomh garbh like tá sé dochreidte. Yeah. An bhfuil an farraige garbh in aice libhse? Well like is Costa del Sol so like caithfidh sé a bheith ciúin do you know mar tá like tagann na mílte turasóirí go dtí Yeah, yeah, yeah. sin ach uaireanta yeah bíonn sé thar a bheith dainséarach. Which is níos gairbhe ná Garrettstown nó No. No. Ah, Steve, tá tú ard-amharc chun a bheith. An raibh tú ar tú Santiago? No, seo sé sin an sprioc faoin os. Oh, so ní ní fhaca sibh bhí No, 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 like just chuamar ó Santander go dtí Oviedo agus ansin like bhí daoine like nach nach bhí siad fed up den siúlóid ach bhíodar you know nach bréan de bhí just bhíodar tuirseach agus bhí cosa daoine ag cur isteach so chuamar síos go dtí tá like páirc náisiúnta like 2 uair below Oviedo so tá na sléibhte agus rudaí mar sin and tá sé dochreidte like chuamar ansin ar feadh cúpla lá 3 lá I'd say. Sin ar bhealach caithfidh mé a Ah rud éigin eile atá ar an bucket yeah list. ah cinnte like like ní raibh aon eolas agam roimh Yeah. an bhliain seo agus chuir mo chara just bhí siad ag dul ann agus bhí mé like oh yeah Ceapaim go bhfuil sé ag éirí níos cáiliúla though in like na blianta you know tá like tá níos mó daoine bhuel tá níos mó daoine Yeah ag dul. sin é ach tá b'fhéidir go bhfuil tú see tá sé rud like ina lán scoláirí agus daoine atá éirithe as an obair. Yeah Do you know nuair atá yeah tú sa scoil ní yeah. bhíonn tú san áit sin ní Uh-huh. ní chloiseann tú é Yeah. agus tá do tuismitheoirí fós ag obair agus rudaí. Let's say tá nuair a bhuaileann tú le daoine atá os air acu. Yeah. Is rud it's all it's all yeah tá siad ábalta é a dhéanamh Yeah. like roimh a dul ag obair. So yeah no tá sé like thar a bheith suimiúil agus buaileann tú le like a lán daoine like just Gach small round life. Yeah, tá yeah. sé just dochreidte. Like daoine Mar a deirim, is a lán scoláirí, scoláirí? Scoláirithe. Scoláirí. Scoláirí. Agus daoine seandaoine ach bíonn siad óg, you know, like níl níl a lán, ní raibh a lán Éireannaigh ann. Bhí a lán like Scandinavian agus Gearmáin agus agus rudaí mar sin. Yeah. Supposed to be an hour ar siúl anyway. Huh? Supposed to be an hour ar siúl. Nó mé talún ann. In one, one track mind ag Steve. Ah, it's like. You're caught a curveball catching drop cúpla It's uh, pilgrimage é Steve. Agus caithfidh tú like. You're definitely out perform. Bhí tú siúl in. I'd say definitely bhí píosa talún ann. Seo go leor Scandinavians. Ó bhí People in cinnte. Sweden. Bhí cinnte ach ní raibh sé sin an an fáth ina raibh tú romham a nó ní raibh sé sin an fáth go raibh siad ann freisin, do you know what I mean? Yes, we can have the creepy scones like. Ar mhaith leat like spanner a treodóireacht just i ngach comhrá. Gach comhrá. Yeah. Yeah, bhí sé 25 Yeah. nóiméad Agus ansin just Yeah, oh, raibh cailíní de so sin é the like input ag a 5 a chlog ar maidin. There's a lot of party lads, you might as well be around. Níor thuig cén Ghaeilge atá ar roommates nó housemates nó aon rud nó chomh Of course as neighbours. Chomh. Ok, is cuma, mo chairde. Níor thuig siad in aon chor like cén fáth go bhfuilim ag éirí ag. Oh, mise freisin, dúirt mé le Well, to be John agus fair, bhí sé like yeah, ah. níor thuig mé freisin cén fáth go raibh mé ag éirí. Tá Jonathan Daibre mar seo arís. Yeah, cinnte. Bhíodar sa rack. Chuaigh mé go dtí an eile ag like 12 nó rud éigin mar sin. Dúirt sé nach raibh tú sa rack. No, bhíodar sa rack. Ansin thánadar isteach. So bhí mé like díreach just dúisithe arís agus níor fuair mé codladh maith. Fuair tú codladh, yeah? Ní? Yeah. Seirbhísí déin. Seirbhísí. Ní raibh tú chun teacht. Yeah, thit mé. Agus bhí dhá alarm set agam freisin, so níl fhios agam, I'd say gur dhúisigh mé an teach go léir mar is like, yeah. Bhí pioc amhrán is measa riamh go do go do alarm clock. Bhuel níl aon amhrán ar ar mo ghuthán, níl ach like. Bhí cuir bhí cuir tune absolutely horrendous like bass No. Seo é sin é an tríú huair i dtrí lá gur deineadh caoineadh do Bhéasachta, sin an-ait. No, you or no happy birthday or Is something. cór mór é. Bhí sé ann ag Captain America. Yeah, sin é mo alarm ach i bhfad Éireann níos Or should I Captain America's where? Dé Luain. Oh yeah, Dé Luain. Oh, that's just a go ar kudos. Dé Luain. Yeah, that was because we got to make things we on like Captain America was like Dúirt ar chuala tú slogan Mháire? No. Like too cool to school. No, was it? No, it was Sean, man. Sean. No, bhí sin Mháire. Okay, alright, dúirt Sean dúirt sé not. No, thóg Sean é, no. Okay. Bro. Sean má tá tú ag éisteacht. Bro cool. Bro cool. Sin an-mhaith. Dúirt sé rud éigin faoi Peig Sayers anocht freisin agus Dúirt dúirt Sean. Yeah, faoi Peig Sayers go raibh sé An bhfaca tú an rud sin ar Twitter? No, dúirt Timmy é sin liom ar Cad a dúirt sé? Bhí sin bhí mar caint bhí Sean Óg. Yeah. Cén concert for Sean Óg mar Yeah. He was just daggering me. Dúirt daoine amháin like cónaí anseo. Níl na Gaeilge ar fheabhas ag Sean Óg. Bhí mar ag magadh den like oh well you know tá Gaeilge beag now i Fiji you know and scríobh siad an leabhar you know and oileán. Agus Sure yeah yeah agus fuair sé an autograph chomh maith ó Peig Sayers. No. Yeah, ní dóigh liom like. He was kind of like, bhí mar saghas ag magadh going oh yeah yeah léigh sé Peig nuair a bhí sí óg yeah tá Gaelscoil ag oscailt leo you know in school in Tron. Oh tá autograph Peig aige. Yeah. No. No ní fhéadfadh éinne a bheith níos like tá the best cause ag Alison like Just tá sí chomh fearmhar. Is aoibhinn liom í. An raibh tú Bhí sé ag iarraidh like ag iarraidh a mhíniú dúinn dúinn cá raibh an an pound shop agus dúirt sí like do you know like in aice leis an East store. Agus dúirt Timmy an an mbeadh like gach duine in ann teacht an oíche sin ag ár like comhrá 14 agus dúirt sí ó an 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 é sin sa sa tarna semester agus dúirt sí no yeah an chéad seo chugainn. Tá daoine fós. Du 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 Bhfuil aon duine ag caint leat? Bhí fuaireamar smaointe amháin. Fuaireamar leanúint nua. Sin é is dóigh liom. Sin gach rud. Is dócha. Ná sin é. An raibh Bleá Cliath go maith anuraidh? Cad? An fiú dul go Bleá Cliath? Yeah, bhí sin an-mhaith. It's eh, is saghas rud bunúsach é is mar leis an traenáil like. Yeah. As in it'd be like úsáid eh, you know, face, Facebooks agus Twitters and that. Yeah, an bhíonn like ceardlann ann nó rud éigin? Yeah, ceardlann like gach lá. No, go raibh an Dé Sathairn and then beidh sin pretty much críochnaithe. An bhfuil cinní i Baile Átha Cliath? Nothing really. An bhfuil siad ag imirt ráta ar an Satharn? Cén rud? An bhfuil siad ag imirt in Gibraltar? Gibraltar, yeah. I Gibraltar nó i Baile Átha Cliath? I Baile Átha Cliath, Aviva. An bhfuil? 5 o'clock. Cén praghas atá ar ticéidí? €20 ar feadh Yeah? adults. Ní raibh mé riamh, bhuel, bhí mé ag cluiche air ach ní raibh mé ag cluiche sinsear. Tá siad ag imirt an Ghearmáin ar an Máirt, an sé sin as baile? Yeah, Gelsenkirchen. Bhí mo, bhí uncail amháin bainisteoir de fhoireann na hÉireann sacair agus bhí mo Cad is ainm an fear? uncail eile bainisteoir fhoireann na hÉireann sa rugbaí faoi like faoi like sa scoil like school boys. Aye, but so cad is ainm an duine? Paul Sheehan agus Dave Sheehan. Bhí sé like cúpla bliain ó shin. An ar cúla mar níl seo riamh. Like tá bhí dhá dheartháir mo athair bainisteoir de fhoireann na hÉireann. Yeah. Sin an-ait like. Sin an-ait. Tá tá do clann an-mhór agat. Ah yeah, sin mór go leor. Bhuel, tá Tony set féin féin is é anois now because like tá triúr musketeers fágtha. Yeah, cinnte. Name triúr musketeers or something. Just aon rud. Úr fágtha go dtí Johnny. Sure beidh sé sin bríomhar agus ag léimt léimt ar fud na háite. Beidh Johnny PB hopping. Tá mé sásta nach. Beidh sé absolutely ag preabadh. Tá, ó tá, caithfidh tú an dé-uair a fháil fé, ó Jan. Ah no, níl an No, chuid sin. no, caithfidh tú, like, chun, chun an fhírinne a rá, just chun a bheith ag breathnú like, just nuair a tháinig sé isteach sé, cá bhfuil mo dé-uair anois, anois, like. No, mar bhí sé chomh deas ar an bhfón agus no, is cuma. Thug sé an ar an Anois, cad cad féin smaointiú, déan féin pic mór, is é gur an bhfuil sin an cúlacht nó aon smaointiú agaibh? Or tweet? Yeah. Now take féin pic now. Seo anywhere you got féin pic? Or a selfie? Féin phic. Féin, yeah. Féin phic or féin pic? Bhí focal eile ag Cian. An oíche dheireanach. Féinín, an ea? Féinín, sea. Féinín, yeah, ceapaim go bhfuil sin. Foirfe, sin nó focal nua. Foirfe, foirfs. Ní raibh foirfe cinnte nuair a bhí mé sa scoil. Absolutely foirfs. An úsáidtear foirfe sa scoil? No, níl fhios agam cathain a. Yeah, no, ní raibh. An raibh sibh sa sa Ghaelcholáiste nó sa? No, níl, ní raibh mé. Mise? Yeah. No. Bhí mé sa scoil chéanna ach blianta fada. Cén scoil? Coláiste an Spioraid Naoimh. Scoil deas é. Scoil thar barr é. So, chuaigh tú go dtí an scoil ban eh? Pobalscoil. Tá. Yeah. Agus chuaigh Therese ann freisin? Yeah. Therese ar fheabhas tá Tá sí ana ardchailín. tá ana Is ardchailín. ama agam di. Tá sí chomh Tá an-am ag gach duine. Really? Yeah. Yeah. Just tá meas ag gach duine. Meas, Uirthi. yeah. Yeah. Tá sí just ah, serious. Yeah. Um, chuir John bhí sí i mo theachsa like enough. Enough, yeah, yeah, yeah. Um, agus you know, nuair a chuir John ar Facebook like, ar ar mhaith le éinne malartú liom um, dúirt mé oh, is féidir liom agus ansin thug sé glao orm agus bhí sí sa teach nuair Yeah, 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 fuair yeah. mé an glao agus ansin dúirt sí oh so cé a bheidh tú ag um, ag cé a bheidh tú in éineacht leis Yeah. anocht ar in éineacht leis agus dúirt mé oh Gavin Sheehan ceapaim an bhfuil aithne agat ar Jamie Louise bhí Oh, yeah, yeah. sí fuck bhí bhí sé ag taking like Yeah, oh, yeah, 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 yeah. Ar mo phone, like. Bhuail mé léi, like, uair amháin. Sin go dúirt sí. Níor bhuail mé léi Yeah. ón am sin. Jeez, yeah, is cuimhin liom sin, bhí sin an-go. Is cailín like is cailín ait í agus just tá sí chomh deas. Tá sí. Thug sí like a lán like ach bhí bhíodar go léir go hainnis, you know, bhíodar like Yeah. ar like an urlár agus rudaí mar sin ach like is cuimhin liom dúirt Um, dúirt cad is ainm di? Therese liom. What the fuck? Dúirt Therese liom go raibh a ainm Jennifer, right? So bhí mé ag like Jennifer agus bhí sí like, níl m'ainm Jennifer! Oh, bhí sí chomh crosta like. Níor dúirt sí liom cad a bhí a ainm so agus bhí Therese like, oh no, tá sí just anois, it's Jennifer. Bhí Therese like, Jesus Christ. Yeah, yeah. I don't know. No tá Therese agus Jamie an-chairdiúil le cailín atá ina cónaí liom. Actually dúirt sí go raibh sí ag caint leat ach like le Therese ceapaim. Oh. Bhí sí ag caint le Therese agus ansin tháinig tú. Oh yeah yeah tá sí oh bhfuil sí in éineacht leat? Edel yeah. Yeah tá sí beag. No no ní raibh sí in éineacht liom bhí sí in éineacht bhí sí in éineacht le Ach tá sí ina cónaí leat? Yeah. Yeah tá mé ag iarraidh rá. Yeah. Agus dúirt Therese go bhfuil sí like tógtha di under her wing nó like mar sin. Yeah yeah yeah. Is sin like an chéad like an chéad seachtain. Oh right okay. Ach ní féidir liom like Yeah. ní féidir liom aghaidh a chur uirthi Yeah. nó cad aghaidh Edel. Edel. Yeah. Tá like bhuail mé le duine inniu atá i mo rang. No, i ndáiríre, like, bhí mé ag siúl abhaile agus bhí mé le duine eile agus ó, seo Karen agus bhí mé like, oh Karen, yeah, that's who yeah, that's it. Tá mé i do rang. Yeah, yeah. Tá like, tá céad daoine i rang an Yeah, ach like, An bhfuil an an I'd say tá like 70, Yeah. 80. Tá céad is daoine céad in Reddit. Níos mó ná sin. Níos mó ná sin. I bhfad Éireann níos mó ná Tá sin. céim 300, déarfainn. Tá céim lán. Bhuel, bhí sé lán, níl sé lán a thuilleadh. Tá céim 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 uimhir a haon. Céim Yeah. dó. That's Uimhir a haon agus uimhir a dó, like, um. Bhí uimhir a dó like plódaithe. Yeah, but tá céim uimhir a haon níos níos mó. An bhfuil céim uimhir a haon? Céim uimhir a haon Clé is. nó ar dheis? Cén slí a bhfuil tú ag dul? Like isteach sa chéim. Ar dheis is dó. Céim dó. Agus haon like sa cúl. Yeah, bhí, bhí, so a haon nó dó. So go thuas le sa clé. Dó is ar dheis. Yeah, an bhfuil dó níos Tá dó. Tá haon níos mó ná dó. Yeah. An bhfuil sé? Bhí rang gramadaí againn inné agus bhí, bhí haon beagnach lán. Yeah, it's got tá An tá chéad, céad yeah, na chéad cúpla léacht bhí ar dhaoine like suí ar an urlár. Yeah, tá tá céad cairde. Yeah. Ins an amharclann seo. Um, cad is go raibh? Suas búl haon agus a dó. Nach bhfuil búl ceathair? Agus 400 is le 32. Tá búl ceathair agus trí just, no, yeah. Búl trí is 360. Yeah, tá sí. Cén fáth go bhfuil go bhfuil sé sin ar eolas agat? Bhí muid ag déanamh booking an seomra anuraidh. Oh right. So is gach rud like, beidh 400 daoine like, ceapann tú mar sin, gheobhaidh tú nó beidh daoine ann like. An bhfuil spéis mór aige? Sorry, tá brón orm, Steve. Lean ar aghaidh. No, just. Is is just rinne mé is féidir liom smaoineamh. Lean ar aghaidh. An bhfuil spéis mór ag an Chéadaoin sa bhál an tseachtain seo chugainn? Tá, yeah, ceapaim, ach ehm ceapann daoine go bhfuil like sé 45 euros i gcomhair an oíche ar fad, ní thuigeann siad go bhfuil sé 30 euro i gcomhair an béile agus. Yeah, so yeah, Beidh fógraí. beidh sé seo an chéad bál Yeah, dóibh, yeah. really. Like, níl aon afters ag an Graz, níl, just tá fós like. Well, it's, Right? yeah, yeah, just fós, Yeah, yeah. so No, like, yeah, yeah, caithfidh tú tá- like dul go dtí an. So tá an afters like just take tagann tú le afters sin é. Yeah. Bíonn bus ón choláiste. Mhm. Bíonn ann ar birthday club. So like tagann siad agus Yeah. bíonn siad ag damhsa agus ag rá. Yeah, no, tá, tá, tá mo roommate ag dul go dtí an afters. Yeah. Like níl sé ach cúig cúig uair déag. Yeah, Sin- yeah, yeah. sin- Yeah. Like sin like rud Bus amháin. agus. Anuraidh bhí céad ann in like ní ar fad go afters gach rud. Well, i mbliana. Á beidh sé i bhfad níos mó. Yeah. Yeah. Not, an, an mbeidh sibh ag dul go dtí? No, tá ag dul go dtí lá. Yeah. Tá mé? Oh yeah, sure. Well, beidh ticéid againn, so. Agus seo. Tá seomraí agaibh má theastaíonn. An bhfuil? Le cúnamh Dé, yeah. Oh. Yeah. Gheobhaidh sibh deich seomraí. Sure tá mé kind of coiste. So ait is ait is an seomra. Agus chuile Ach sórt. even even tóg seomraí an go to bricfeasta gach rud. Yeah. An any ach Fair enough, Bricfeasta yeah. freisin. What? Bricfeasta freisin, an tú cinnte? Yeah. Ach tá an rud má bhíonn like after party anseo then rogha you fanacht sa óstán. Yeah, yeah, ach sin just teacht leis an óstán. Right. Tá Silver Springs. Oh yeah, but má bhíonn after party dtí 5 a chlog, you're just gonna téigh abhaile. Nach bhfuil go? Ná bhfuil téigh ar ais go dtí na Springs ar an bhí amach B'fhéidir. cén b'é a chlog. Yeah. I mean, beidh beidh after party like seachtain. Cén áit a raibh sibh ar do grads? Nó do debs? Rochestown. Yeah. Yeah. Well téann gach like mar bhí like an Craobh grads freisin agus bhí sé sa Rochestown agus in Éirinn an Irish bhí an grads sa Rochestown freisin. Bhí mar Rochestown freisin. Yeah. No bhí sé tríú agus Cén rud cén rud probably wouldn't raibh tú? Brunei. Ní bhíonn sé ag éisteacht linn. Cén fáth go bhfuil sé anseo like? Ní bhíonn sé ag éisteacht. Tuigim go raibh mé ag class is Brunei. Like, bhí mar plé sin le an chéad sé mhí a bhí ar eolas bhí mar Bhí mé just wine ní Tá sé ana éasca. Just spanners and Yeah. Mise Yeah. But uh, ná bhí mar in uh, or house. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yes, cuimhin sin actually. Cé bhí Dublin? Cuimhin Dobby. Yeah, Maybe. Dobby fé haon inniu. Yeah, fé Ar amárach. Fé like kosher Dé Aoine in Smock. Dé hAoine. An bhfuil tusa fé haon? Yeah. An Dobby inniu ann? Rang eile Nach do rang sa bhliain. Agus an rang i Mascot. Tá sé chomh mór. Huge. An fhaca tú le déanaí? Massive. Bhí mé ag caint le, bhí mé Tá sé Dino's Lennox and KC's I think got yeah. Bhí mé ag imirt cluiche leis ar an Aoine, bhí sé ag imirt. Cé eile so a bhíonn ag imirt? Sully. Davy Sully, Shane Larkin. Davy Sully, cé sin? Níl an aithne agam. Tá ainm mar Bishop Larkin. Scott. James Davy. No. Darrell O'Connor. No. Sam Oakes. Oh yeah. Dorman. An bhfuil sé sin ag Yeah. Tá Larkin class. Ian Maguire. Anna. Meascadh leis Shane Larkin. There was just scatterbrained. Tá sé like Fuair sé céad céad nó cúig pointe. Chuaigh sé ar ais and he was like, Cén cúrsa a bhí aige? Commerce. Fuair sé Tá. beagnach sé chéad. Fuair tú céad? Yeah, bhí sé mé cúig chéad. Oh, right. Fuair tú céad is Yeah. nócha cúig. No, fuair Cúig sé. chéad. Yeah. Yeah. Ach like seo an leaid nó a bheadh ag dul do chluiche agus thóg sé like na buataisí lena deartháir óg. Okay. Nó dhá Tá fear agam. dhá buataisí clé nó Yeah, nó yeah. bhí sé like dearúd ar slogad nó Stocaí bhí mícheart. dul amach ar an bpáirc like like ar an slogad. Like stocaí mícheart, like is it gnáthdaoine here? Sure. Stocaí. Tá sé ar óstáid an mór le Cén duine eile? Dorman. Brian Donovan. Oh yeah, Donny. Donny, yeah. Ach nach bhfuil sé sin just sa chéad bhliain? Brian Donovan. Leaid beag. Nice lad mór now. Oh, different Brian Donovan, so tá sé tá Brian Donovan like tá Yeah. Alan O'Sullivan agus Billy McConville. Yeah. Bhí siad sin níos Bhí tá siad siad sin ar- sa chéad bhliain. Yeah. Tá siad go léir liom anseo. Yeah. Imreoirí den scoth iad freisin. Oh, bhí siad Tá an- Billy Rose. Jeez, tá Billy sár-mhaith. Yeah, he was bad in badge. Yeah, ben sin as is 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 ard But he's uh, an imreoir is dáiríre riamh Yeah. ag imirt spórt. Ach sin fás Níl aon like beidh sé céadaoin ag gach session traenála. Just níl clue aige conas a dhéanamh aon rud leis an liathróid. Tá an liathróid. Ach má bhíonn sé ag déanamh session traenála gach rud. It's fair play. It's like it's it's like Jim McGuinness session traenála. Iomaíocht. So d'imir mé. Okay. D'éirigh mé as mar ghortaigh mé mo chos. Oh. Is dul leis go dtí. Yeah. Cén rud? Baile an Ostaigh. Is sin. Yeah. Na tharraing mé mo hamstring ag 3 uair agus calf muscle. Oh. Bhris mé an thumb agus ar ndóigh agus an deireadh I was like nah. An bhealach test right. Bhí mé chuir mé mo cheann síos ansin. So. Tá mé ag déanamh go maith dom. Yeah, like. Yeah. Tá an mé fásta. Yeah. Yeah. Ní bheidh mé ábalta. An stint go léir a dhéanamh. Ba chóir duit é a dhéanamh. Well yeah, beidh mé ann go dtí sé, Johnny Keaton. So tá John is Cian agus. Máire. Ó Máire. Máire. An bhfuil sí sa turn dude? Sea, tá sí i mo rang. Ní raibh sé sin ar eolas agam go dtí an bhliain seo. Mar ar mar an fáth go slí go bhfuil mé ionadlaí. Yeah. Tá gach duine ag tacú like sa sráid. Tá sé cosúil le celebrity. Tá sé dochreidte. Ní ní like níl mé like ní raibh an cáiliú sin agam riamh. Cúpla seachtain ó shin bhí mé sa Rath agus bhí mé ag dul abhaile go luath. Bhí sé ar oíche céadaoin. Yeah. Agus thóg sé thóg sé deich nóiméad chun amach. Bhí sé dochreidte. Bhí tú just ag lorg. Nuair atá tú ró-popular. Bhí tú just ag lorg car wash. Ní raibh mé, bhí mé ag lorg ag dul abhaile Steve. Ó, an áit seo, bhí an áit sin. Bhí sé dochreidte. Tá tú ró-popular. But like, bhuail, like, má théann tú sa Ghaeltacht tá 50 carr in agat. Tá? Tá tar éis an Ghaeltacht. 50 carr in agat ón Ghaeltacht. Oh yeah, yeah, Like, yeah. Yeah, agus fiú bhí like daoine nach raibh ag déanamh Gaeilge like. Bhí Yeah. beirt. Niall O'Keeffe, bhí sa caint leis. Butler. Yeah. Butler. Yeah. Thuig mé leis, bhuel thuig sé in aice liom ar an tslí abhaile ón gCoillearna an. Oh yeah. Yeah. Hello Finn. Tá sé, yeah. Tá. Tá sé chomh greannmhar. Yeah. Bhí mé i mo chónaí le Butler i Gaeltacht. Okay. Níl sé Niall a thuilleadh, like, just Butler. Butler, yeah. Butler, Butler. Agus then, yeah, bhí mé chun a rá, bhí, yeah, bhí sé sin, bhí beirt cinnte a bhí ag déanamh fiaclóireacht, bhí ochtar a dhéanamh med. So, like, bhí a lán. Bhí Colm, an, an. Oh, Colm, yeah. Yeah, yeah, sé sin ag. Bhfuil ainm ar Colm freisin? Just an comhrá. Um. Oh, yeah, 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 yeah. Ní raibh mé ann ar an Luan, an raibh tú ann? Yes, agus bhí sé go hainnis. Oh. Yeah, no ní raibh éinne ann agus bhí. Oh, ní raibh tú ann? Ní raibh éinne, yeah, no ní raibh. Rinne mé dearúd faoi. Yeah. Yeah, no. Well, mo thuairim just níos fearr chun aon uair amháin gach seachtain. Uair amháin, mhaith níos fearr ná. Ar an lá, no, ceapaim go bhfuil sé go maith, go uair. Like, má tá fonn ort dul, is féidir leat dul, like. Má faigheann tú just uair amháin, gheobhaidh tú slua níos mó. Ní aontaím leat. Mar ní bíonn sé oiriúnach do gach duine, like. Yeah. Do you know, beidh, tá daoine, like, ar Máirt tá léacht agam ar ag a haon a chlog so ní bheidh mé ábalta dul dá mbeadh sé ar Máirt. But I mean, déan é, like, Déardaoin, 5 go dtí a sé. Sin ró-dhéanach do dhaoine má tá, má tá siad ag imeacht, like, tá mé timpeall mar tá mé i mo chónaí anseo ach like tá lads tá fhios agam, tá siad say Mar Ciarán, tá do you know? tá léacht ag Therese óna ceathair go dtí a sé Yeah. gach Déardaoin. Yeah. Ar ais i bhosca. Oh! One thing. Tá tú ag tochailt. Tóg blús beart ansin Steve agus tóg sos beag duit féin. Do you know bhí ní raibh sé seo chomh deacair is a cheap mé. Bhí mé Yeah. ná ní raibh mé bhí sé Well bhí mé buartha ná bhí ní raibh mé buartha like bhí mé like Yeah. do you know Ní raibh mé ar feadh a six of it so mar bhí is leabhar. Ah ní raibh tú an raibh tú 20 nóiméad? Well, no. Wait, leathuair, leathuair max. Chuir, chuir, um, Hannah glaoch orm ar deich tar éis a trí so bhíos réidh ag ceathrú tar éis agus ansin tháinig Tim i leathuair tar éis. Sin grand. Sin foirfe. Fós. Absolutely fós. So yeah, caithfidh mé na leabhair sin a fháil mar caithfidh mé tosnú le caithfidh mé chun tá mé chun George Orwell download an Carson London. Rinne Farley an aistriú seo. Tá Tá mé chun é. Tá cúpla aiste yeah ó fuair sé go haon. Yeah, tá just chun smaointe a thógaint. I don't know, just féach ar an aistriú that's it. Seo iad go haon. Tá sé Rinne mé le Eilís Ní Shúilleabháin agus Anne Frank. Anne Frank. Yeah. Yeah, Anne Frank actually an-suimiúil mar leabhar. Caithfidh mé ceann eile ar Cú Chulainn freisin, ní bheidh sé sin ródheacair. Eh, that's níos ró you just have to be ullmhaithe. Yeah, tá sé grand. As in like. Tá na tréithe ann agus caithfidh tú just iad a phlé le. Oh yeah, but it's in san scrúdú sa rang. No, tá aiste againn. Is rang. No, no, tá aiste like le déanamh againn, níl sé sa rang. Oh no, rinne muid scrúdú in rang. No, no, tá aiste. Like train the leabhar, like. Is yeah. But dúirt Oh, rinne muid scrúdú. Dúirt sí linn go raibh aiste againn. Is aiste, but it's in sa rang. An tuigim cad tá tú a rá ach Tá mé just ag smaoineamh cad a dúirt sí liom. Cuirfidh mé ceist. Cuirfidh mé ceist ar ionadaí na ranga. No, it's only about 50 nóiméad. Yeah, oh, tá sé níos deacra. Yeah. Um, I think it's like scríobh scríobh like sé nó seacht bileog ar like 50 nóiméad. Caithfidh tú, um, like, thug sí na tréithe dúinn agus just é a phlé mar Cú Chulainn agus Méabh. There's external reading. Thosaíomar Méabh love. Sé. Breá. Tá liosta leabharliosta aige. Agus don cheann eile caithfimid tréithe seanscéalta nua sin uaidh. Cineálacha scéal Cineálacha scéalaíochta agus ansin sa dara seimeastar tá logainmneacha agus lámhscríbhinní. An éiríonn sé sin níos deacra? Bhuel, níl sé, an bhfuil logainmneacha or lámhscríbhinní níos deacra ná an chéad bhliain? Yeah. An éiríonn sé níos deacra? Mar tá sé go breá sa chéad bhliain. Tá. Bhí sé sin an-mhaith ag an chéad bhliain agus dara bliain bhí sin le dráma. Tá. Mar bhí muid ag déanamh rudaí. Agus ní raibh aon bhaint ó na na assignments. Bhí kind of bhí mar déanamh so I was like that's seo é an leabhar ó sin Bob Joe ar é like 2000 blah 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 ach beidh an taisce bhí ag daoine i like 400 bliain ó shin so it's kind of bhí like tá mé ag staidéar ansin but níl aon bhaint. Conas ar éirigh Agus tá mé ar cruinneas na Gaeilge. An bhfuil sé sin ceangailte leis an scrúdú béil? Yeah. Tá an scrúdú béil just Agus agus rang Oh right. Teagaisc. Oh yeah, bhí sé chuig mar sin tá siad sin ag. Yeah, go two assignments as in like. Gach seachtain. Gach seachtain. Oh yeah. Yeah, like aistriúchán nó é. Aistriúchán nó aistriúchán. Aistriúchán. Aistriúchán de ghnáth. Tá aistriúchán go breá. An bhfuil bhfuil aistriúchán déanta agat? An bhfuil na ranganna Gaeilge agaibh fós? No, níl. So tá rang teagasc agus rang teanga tá rang agus rang comhrá. Yeah. So sa rang teanga tá sí ina like well Brian Avery tuiscint a chuid ansin agus ansin bíonn like saghas ceacht with aistriúchán ar ó na scrúduithe. Sin sa rang comhrá bíonn duine eile agat agus bíonn just tú ag caint. Cé agat anuraidh? Bhuel tá scoláire atá ag déanamh máistreacht. Yeah, máistreacht. Yeah. Oh, okay. Ag déanamh é so. An bhfuil aithne agaibh ar an Mr Ó Broin, an t-uasal, bhuel Seán Ó Broin an t-ainm atá air. No. Tá sé ag léamh, like ag léacht? Yeah. Yeah. Um, iar-phríomhoide den ollscoil is ea é. Alright. Ach like ba cheart go raibh sé, he should have been ina léachtóir ar feadh na blianta mar just is is fearr dochreidte é. Ná níl aithne agam air. Yeah. Well dúirt duine éigin go go raibh sé ag déanamh mórán teagasc ach ní dóigh liom go bhfuil. Oh, but like. Oh b'fhéidir but níl níl clue agat Yeah. cén ní é déanamh é. Yeah. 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 Muna Like mbeadh Joey sé Clár Ach tá sé like nílim chun masla a thabhairt ar éinne ach tá sé like i bhfad Éireann nó cliste chun a bheith just you know. Yeah. We go to just clár on like joke amháin agus am eile. Yeah. Is féidir leat piocadh ar Blackboard. Yeah, yeah, yeah. You just fill the box. Is féidir leis an céad Ní- ní- céad atá sa rang, tá sé rá. So, Yeah, yeah. open family let's go. Sin. An bhfuil an an bhfuil tú ag díol na ticéidí mar? Yeah, ag haon. Déan cinnte go bhfuil tú ar an events portal. Huh? Déan cinnte go bhfuil imeachtaí Bá Gaelach ar an events portal. Oh, Just go ar ríomhphost go gach duine. Societies, yeah. Yeah, tá Máirín. Sin tusa, nach bhfuil sin? No, Cad é do Máirín. phost? Cad é do... Is mise an Oifigeach Forbartha agus Tionscadail. Yeah, Oifigeach Forbartha agus Tionscadail Speisialta. Cad é sin? OFTS. Gach rud. Just pé rud, yeah, Just pé like, rud. go for it. Yeah. Ceapaim go bhfuil um, go bhfuil, you know, an seo thar lear. Go mbeidh sé Yeah. sin saghas. Sin, bhí sin, sin rud nua. Yeah. Bhí sin i Dunedin go minic. Rinne siad, rinne tú? No, ní raibh ann. Bhí only bhí an only go Caerdydd. John Prendergast and Subaru. Oh, yeah. Supra. I'm sorry. Glenn Sharo Canada agus Jodie. Glenn Shook, sorry. Boomer Canadian Euro. Bhí, bhí mé sa Spáinn Evan. Yeah, anyway. Tá siad mid. But tá sí glacfar le gach cumann. Tá Your MSFs and your Surgeon Noonans and God. Sin yes. Oh, I yes, but I'd say Louis Margaret, tá sé an cuiste, I'd say bhí sé an shop le cuiste. Agus ag déanamh like freisin. Tá sí stupid. Is é gach tráth an mbeidh dul amach ná níl tá mé Tá clú agam. Clú. Gur cén rud? Níl clú agam. It was like, sin í ag deireadh seachtaine, it's like, bhfuil aon am saor agat? Ná. Tá siad go léir ar Placements. Placements. Placements, yeah. Sa tríú bliain now, so Okay. tá lads, tá mé i mo chónaí le Landers. Tá sé like stressed out. Tá sí ag déanamh an-chuid mór. Yeah, like bhí bhí sé like bhí sé san ospidéal ag 8 a chlog ar maidin inniu like. 8 go dtí like a sé. But like Tá na huaireanta just. Well ní raibh sé 8 go dtí a sé, bhí sé 8 go dtí am lóin agus ansin bhí like léacht sa tráthnóna. An léacht na. Ach bhí like tá siad ag bualadh agus ag caint agus ag féachaint ar daoine like. Yeah. Níl sé like case studies, tá sé daoine atá atá in like. Okay, yeah. Do you know agus So tá caithfidh sé. an-bhrú ort. Orthu. Yeah, like tá caithfidh siad do you know um stair a fháil amach, do you know stair like conas cén uair a fuair siad caithfidh siad caint leo agus Yeah, yeah. fháil amach. Dead all. Dead all Yeah. basically agus ansin an an eolas sin a thabhairt don consultant nó Yeah. cén dochtúir. Is vocation é medicine, like caithfidh tú a bheith. Is mar an gcéanna leis an bhfuasóir. Fucking bust éasca. Cad a bheadh a dhéanamh? Níl fhios agam. Mar tá an cúrsa 4 bliain. Ó, sin breá. Ar Ach beidh sí. náisiúnta ach so ansin Ó, yeah, beidh tú de dul thar lear. Yeah, so Sin rud. yeah ach má dhéanann má dhéanfaidh mé um PhD beidh sé sin sé bliana sa choláiste. Sin crap. Yeah. Sure, tú just like that, it's crap. Well no, ní dhéanfaidh mé um PhD go díreach, yeah. So an féidir an chun taisteal? An féidir leat like dul An féidir leat an an bhliain breis sa bhreis a dhéanamh ag an deireadh nó caithfidh tú é a dhéanamh sa tríú bliain? Sa tríú bliain, caithfidh. So yeah, an fadhb atá leis sin like tá cairde, leaid na cairde imithe I suppose Yeah, agus yeah. caithfidh tú bualadh leis an dara bliain. Nuair a bhí siad sa tríú bliain. Yeah. Níl sé like sin ach níl sé fadhb mór like. Yeah, yeah. Should be Facebook so the Skype. Ag dul go bualadh le duine. Oh yeah, this quite no yeah, it'll be an Yeah. Yeah, no, ní raibh mé yeah, smaoineamh maith faoi sin. Nílim actually. Bhí codladh sa áit. Ar feadh, yeah. Ar feadh uair go leith. Beidh traenáil mé for. Oh, what? Should be giant. Bhí sé sin, yeah. Bhí bhí mé anseo, bhí Declan. Bhí mé ana like réidh. Yeah. Bhí mé ana réidh freisin. Bhí mé anseo doiligh. Ní raibh an ríomhaire ag obair ar deireadh. Oh. Bhí sé just dubh. Cé leis an ríomhaire? Timmy. Timmy is open ó an cailín. No, it's left me. It's it's just Yeah, it's tá actually Yeah. just smaoinigh mé. Yeah. Tá sé go maith nach bhfuil an screensaver ag obair. Like cinnte go bhfuil sé like cur ar ceal or whatever. Agus you know. Ní bheidh screensaver ag obair scoil taifead. Yeah, ach níl sé níl mé ag obair leis. Is é taifead? Fós bheadh an screensaver ag obair. Cinnte, yeah, cinnte. Tá sé definitely cur ar ceal. Yeah, tá sé nuair a bhíonn tú féachaint ar scannán nach téann sé dorcha, well, the muck in anyway. Well, not not níl I do language. Tá mé just chun argóint. Bean. Lance. Tá tá mé ag déanamh like full time BA International so tá sé scríofa ar mo mo chárta dalta full time BAINT. Yes! Well B A I N T ach like fós. Full time Ralph ná Ralph Keys. As an fear ar Sky Sports again, Richard Keys. Like it's just bants. Richard Keys níl sé sin ar Sky Sports le cúig bliain. No, cad is ainm cad is ainm an Jeff Stelling. No, cén cén no. Cén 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 channel é? Sky Sports News? Sky Sports Rain, Sky Sports, Sky Sports, Rain. Yeah, tired. Sin a so Níl mé i mo choinne an tuismitheoirí you see. Níl aon teilifís againn so. Really? Yeah, well tá, like tá bosca Tá gach duine féin ar Netflix ar ríomhaire. Well no, tá mé ag caint le chéile mar daoine sóisialta na bhfuil. Yeah, I mean, no, like, rating like EAB just níl duine ag féachaint ar scannán or something. No. An Wi-Fi agaibh? Ó tá. An bhfuil Azure Room agaibh? An féidir Azure Room a fháil? I'd say, like, tá Yeah. sibh, an bhfuil sibh díreach ar College Road nó an bhfuil sibh ar No, like Westbourne Park, like I'm a Is tá bóithrín in aice le Daybreak like bóithrín Yeah. an-an-an-bheag. Oh yeah, Yeah. yeah. In aice le Teach Trace. Yeah. So like tá like yard. An bhfuil? Oh yeah. Yard. Like tá Like close. déarfainn go bhfuil An bhfuil tú taobh thiar de Cúl an Tí Yeah. Trace in aice le Cúl an Tí Airteach. Oh yeah, yeah, tí. Yeah, I don't know. Níor bhuail mé le Trace an tseachtain seo. Oh no. Actually bhí mé ag suí in aice léi ar an Mháirt. Agus tá a dheirfiúr, a deirfiúr, like is cúpla í an agus tá sí, tá sí sa séú bliain anois, Linda. Linda. Linda, yeah. Is Níl mar aithne agam cailín air. í freisin. Chuala mé go raibh. Yeah. Bhí sí ag le Corcaigh. Bhí, yeah. Sin a raibh. D'fhéadfadh sí a bheith like ina dual star ach Yeah, bhí mé ag popping around le Trace síos sa Daingean, síos sa Yeah, Feochán yeah. ar an pháirc. Tá sí maith, tá like Tá, well tá touch maith aici. foireann um, sinsir acu sa mBéal Átha an Spidéil. An bhí sí ag imirt leo? Yeah. Bhí siad ag caint, bhí Edel Jiggly agus Therese ag caint mar gheall ar traenálacht ar aon nós. Really? Níl a fhios agam. Oh, b'fhéidir gur chuaigh sí ar ais. Cheap mé go raibh sí éirithe as. B'fhéidir go bhfuil sí, ach. No, níl a fhios agam. Bhí sí saghas ag gearán faoi, so. Yeah. Ach actually bhí an-ghéar uirthi an tseachtain seo chuaigh, seo caite. So b'fhéidir. Do you know an cluiche an Dé Déardaoin seo chugainn? Yeah. Seachtain Cultúir right. An cé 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 a bheidh ag imirt? Gach duine. Aon duine. Aon duine as aon bhliain. Aon chúrsa, aon bhliain. Aon duine. Tá. Tá siad ag smaoineamh faoi cluiche buachaillí i gcoinne na cailíní. Yeah, dúirt Timmy go mbeidh na cailíní like. Tá Timmy as an leabhar. Ní oibreoidh sé agus ní bheidh sé buachaillí. Timmy ag smaointe just just ag féachaint leath iomlán. Ní bheidh sé buachaillí. Ní bheidh sé? No. Cá mbeidh sé? Measctha. Agus conas a. Just b'fhéidir. Measctha. B'fhéidir like cé mhéad b'fhéidir ag teacht Níl 'fhios agam feicfidh mé. B'fhéidir like má tá like sú an chéad bhliain tá sé like chéad bhliain and like dara sa tríú bliain rud éigin mar sin. Ach b'fhéidir like má tá like a lán cailíní in aghaidh like cúpla lads beidh sé ceart go Well déarfainn Níl go mbeidh níos mó lads agat ná féin. Bhfuil suim sa chéad bhliain? Ní níl aon fógraíocht déanta fós so. Ó ar chuir sé suas é fós? No. Ok, caithfidh mé sin a eagrú. Tá a lán imeachtaí a dhéanamh like Yeah. tá a lán updates agus is fuath liom na updates like Yeah. do you know má faigheann tú notifications chomh léir ón áit chéanna do you know is like You have to choreograph it to imeacht amháin and then you cuir the links in the is fiú like yeah just do you know like cheap mé go raibh siad chun um do you know like fógra don tseachtain seo chugainn like I was like they don't Yeah, want the yeah, yeah, just like they dare or they do it, they want the céilí, Yeah. yeah. No, Agus- sé sin. So what is car? But So- instead of going like Yeah, like oh Yeah. tá bhí céilí anseo invite or Yeah. cluiche eile invite or Yeah. whatever or Bon Gael well tá Bon Gael fú ach cad tá tú a dhéanamh damhsa ansin ar an Luan? Yeah, céilí san amphi. Cén Yeah. Ó tá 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 san amphi. Amphi, oh, an amphi, yeah. Yeah, ní ní cúl aon riamh. Guinness Amphi, isn't Yeah. it? Amphitheatre. Tá tú ag adding 3 syllables níos mó don Yeah. sin. Ach ní léim aon duine an amphi. An amphi, no. No. That's Sin okay. sin go dúirt Timmy. Well sin Timmy arís. Right. Timmy deserves Mar that. Hey Timmy. Tá sé cinnte fé. Okay, so céilí san amphitheatre. Yeah. Cén t-am, cén lá? Luan ag Tá aon aimsir go an nó. Sin is. Yeah. Beidh scrap, beidh scáth féin gach duine. Well, beidh um, beidh Trad Talk ag sin san ceol, so Oh yeah, fuair tú na speakers nó cad é? Fuair mé na speakers ach níl aon mics ar fáil ar Society Portal, so Ní cuir ceist ar. Bhuel cé tá fuair tú na speakers? Society Portal. Oh okay, mar Tá speakers mór san áit mar sin. caithfimid An bhfuil ar fáil sin? Try others, Ken, úsáid. Yeah, cuir It's a Nicole. Téir Yeah, yeah, no, bhí, bhí, yeah. An bhfuil oh sure, of course tá mics teastáil, sure, ní bheadh na speakers Yeah, yeah, it's, yeah. like ní raibh na speakers as the mics. Tá speakers useless, like, Yeah. well, mics again. Speakers. Yeah. Well, Tá no, no, speakers tá acu. speakers. I mean, the mics. A caithfidh. Yeah, Capriccio, cuir ceist Capriccio. okay. Like who? Chuir mé ceist ar Capriccio Society. What? Capriccio. Capriccio, it's just ceol. Yeah. Capriccio. Yeah, I mean, it's like, yeah, It's a- sé canna. It's ceol. It's do not ceol just it's supposed to be So it's like Glee, ceapaim. it's kind of yeah, it's like they're less mainstream. They come from the live music side. Tá eh, just tá smaoineamh agam freisin, tá brón orm Steve. Tá mé i mo chónaí just anseo. Yeah. Tá mo charr ansin. So chuir mé siad de síos agus ar ais. In áirithe, níl No, aon níl- gá, like, tá níl- sé just Níl eh, nílimid chun eagrú. deich nóiméad, Tá sé like, fós is dorcha. féidir liom, No, beidh sé geal ag an like. no, níl sé um, rinne mé dúirt mé le na lads gur socróidh mé. So tá mo charr just ansin. Mar ní no, no, níl sé sin no. Cailín tosnaigh. Ach yeah, cinnte, ach má tá 3 leaids ann. Very maith. Do I do taxi? So, Dé Luain, yeah, so the taxi leis an cheiliúradh a gheobhaidh tú ó John. An bhfuil, so tá Dé Luain an rud sin, an bhfuil siad ag caint ar UVK? Yeah. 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 Ball Gaels roughly is after. So, cad tá mór? UVK, UVK. Cyprus Avenue. Yeah, ach tá sé sin. Beidh sé sin go deas. Yeah, yeah, beidh. Agus beidh gach duine like ag bualadh le chéile ceapaim sa seanbheár nó rud éigin mar sin just chun like cinntiú go mbeidh gach duine. Class. Beidh sé sin go maith now. Agus Dé Céadaoin? Uh, ceardlann díospóireachta Yeah, ceapaim. bhí fhios agam Yeah. faoin spéir cad atá. Yeah, mise leis. Uh, No, ar an yeah, Dé Céadaoin. Agus tá cumann drámaíochta ag déanamh rud éigin. Ó Dé Máirt ar Dé Luain freisin caithfimid um, a dúirt Nicole go seinnfidh sibh ag an gcéilí má théimid go dtí nó má rachaimid go dtí an seanbheár oíche Dé Luain mar yeah. Use our term like ice catchers. Yeah. Tá Nicole an lá. Tá sí, yeah. So Céadaoin tá Ceardlann díospóireachta. Oh yeah, Déardaoin then tá cluiche agus ball. Yeah. Aoine then just Recover. Yeah. Tá seachtain úr á dhéanamh agam an tseachtain sin. No, tá. Seachtain úr. Goals, goal. Oh. Bhí ceann tá mé ceann agam anseo. Bhí mé amach gach oíche. Yeah, well, níl ach cé mhéad uair atá agat? 8 nóiméad. Just mé, gach rud, léir. Gach rud. Tá like do inné. Inné léir. Well, no, actually, fast. Ag iarraidh like 4 uair, tá siúl. Anois freisin. Inné freisin. Inné gach. 3 uair. Tá sé deas agus sé Sure, agus rinne mé ard an éil. Girls gonna need a thing. Battery charged. So yeah, tá sé um, yeah, so yeah, caithfimid Tá sé iomarcach an cluiche agus an bál a chur ar an lá céanna, i mo thuairim. Níl aon rud ar siúl Dé Céadaoin. Yeah, tá sé eagraithe anois, tá sé. Yeah, no, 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 ná, ná déan aon But like tá sé just, I don't know, like tá sé ar an páirc aisteach freisin, níl sé ar an páirc féar mar. Sure, is cuma. Well, sin i bhfad níos fearr mar ní bheadh tú loite, loite? Bhí rún leis an muc. Tá an páirc, tá an páirc an-fhliuch. Tá Kidmans and Marvin Victor Brath. So the show afterwards. No. Ní imrím, níor imigh, níor. Demons. Yeah, yeah. Ar Astro riamh. Oh, nuair d'imir. Oh, I thought, can we get tú rá? Níor aon Astro. Yeah, no, no, no. Just caithfidh tú, tá sé sin ar an bhfuil tú ag imirt? Tá tú, yeah. Tá sé féidir liom, like. Imríonn tú peil? Tá tú cinnte go bhfuil. Just that program. Tá Tracy na freisin. Tá trí quarters. Níl fhios aici. Okay. Tá trí quarters, má tá bristigh air. Mar Cén fáth? Mar slides. Ní raibh níos cothrom. Ok, Steve. Tá cúpla like botúin sa ráiteas sin. Níl aon side tackles ag Peil Gael. Diving blocks. Diving blocks nó bheidh aon. The guarantee is score nó go bheidh aon áit ar an talamh. Is féidir leat anois sin a dhéanamh nó Steve. Tá mé obviously ní bheidh mé le breith. Ah, cén fáth? Tá mé ag obair mar role-player ar feadh 3 uair. Mar what? Role-playing leis na daoine ag staidéar leighis. Dummy. Dummy, yeah, dummy, bheidh sé there. Joker an leaid ceart sin inniu. €25 ar feadh 3 uair. Happy days. Lán sásta. Tá 10 nóiméad fós fágtha agat. Cén saghas fón é sin? A Hawaii? Hawaii? Yeah. Tá ceann ag mo chara freisin. Ach. Ag do fear? No, mo chara. Oh. Carl! Fón Carl! Fón Carl. Ach An bhfuil fear agat? Níl fear agam. An bhfuil buachaill agat? No. An bhfuil buachaill agat? Tá mé le Danny. Níl fhios agam faoi rud sin. Á, tá sé sin casta. Níl sé casta, just níl mé ag caint. So yeah, tá sé casta. An bhfuil fear agat? Danny? Cé Danny? Ah, tá sé casta. Tá bualadh mé le chéile, tá mé ag bualadh, ach níl mé ag caint ar feadh like idir an uair sin so it's kind of. Bhí sí ar an Spéalach, bhí sí sa Ghaeltacht freisin. Bhí sí beag, bhí tá gruaig dubh, bhí bhí gúna bán uirthi. An fearr mé féin ach fear. Bhí 140 daoine ar an turas Gaelach so níl. Cén bhliain a bhfuil sí? Darren. Bhí sí san áireamh. Bhfuil sé déanta agat? No. Psychology agus Tíreolas. Sin an-ait. Deir daoine liomsa go bhfuil computer science agus Gaeilge an-ait. Yeah. Ní cheapaim go bhfuil. Sheol Johnny P message beidh sé déanamh mé déanamh. Níl sé sin maith go leor. Tá sé ag tógaint de. Sin €10 agus 50 cent. Yeah, tá sé ag tógaint leaf as leabhar Faye. Yeah. Tá scríte le Faye, an bhfuil sé sin gearr nó bhfuil sé just Faye? Faye, F-A-Y-E, yeah, sin. Ceapaim go gciallaíonn, go gciallaíonn sé faith nó fairy nó rud éigin. Oh right. Sé faoileach mar sin, so. Agus cad, like cén tír as? An bhfuil fhios agat? An, like, bhfuil sé Éireannach nó bhfuil sé Meiriceánach nó? Táimse chun rá Britain. Ok. Ach like tá, yeah. Hey, yeah, níl. B'fhearr liom ainm Gaelach. Níl aithne agam ar Faye ní. Tá Faye ag déanamh Irish International freisin. Aww! Tá aithne. B'fhéidir go raibh mé ag caint léi. Bhí sí like ar meisce. Ok. Aww. Ah yes! So tá siad, tá sibh ag. Ní chuala mé. Ok. Situation mar sin. Kind of, yeah. So yeah, um. Tá mé ag caint leis an cara níos mó ná an cailín sin, so. Tarlaíonn sé sin though. Huh? Tarlaíonn sé sin. Yeah, mar tá saineolaí anseo. Yeah. Ná bí buartha. Sure, so. Cad é d'ainm, like, middle name? Ann, ach. Faye Ann. Murphy. Murphy. Yeah. Philomena, más maith leat ach like. Sin é mo. Bhí orm an t-ainm sin a thógáil do mo. An bhfuil d'ainm Philomena? No, níl. No. Is Ann ba é mo sheanmháthair ar thaobh mo dhaid Oh yeah. agus Philomena ba é Oh yeah ach yeah. Phil for short ach ní rabhas in ann Phil a chur síos ar an Oh okay. confirmation cert mar Oh bhí orm thug tú Philomena don chóineartú. Yes, cóineartú Oh yeah yeah yeah. Jesus no Philomena. Cheap mé go raibh tú ag rá go raibh sé cuireadh sin a chéile actually Philomena. Ah, ní hea. Yeah. Nó feidhm an stick i gcomhair Philomena, Philly an leasainm atá orm, saghas. Sin, sin leasainm maith. Philly, yeah. Philly nó Young Murph, mar saghas. Young? Young Murph, yeah, mar saghas. Young Murph. Yeah, tá, tá mo chairde go léir faoi anois ann, so. Bliain, wow. Yeah. Nuair a thagann tú, nuair a théann tú sa choláiste ní bhíonn bliain like. Shit. Oh no. Oh, ceart go leor. Oh, that was very solid. Oh. Bhí sé sin an-ghlórmhar. Oh. Nach bhfuil aon scratch ann? Níl faic ann. Fuair mé mo cover Fuair mé mo cover i Eurojam ag seo. Ah! Yeah. Sin smaoineamh maith. Yeah. Tá sé like euro 50 cent. Go mí féin ag mór nó trí Musketeers. Leis na Enthusiastic Musketeers. Yeah, níl. Yeah, is féidir linn bóthar Tá do ghlúin i ndoigh ceapaim. 3, 2, 1, féach ar sin ach is sin an-mhaith. Is filter. Cén t-am é? Vigilant, warm, cool, 1963. Cá bhfuil Cian Henry? An fear ó Bhaile. Let's go for the antique now, nó le 1963. An bhfuil aithne agat ar aon duine ó Bhaile? 1963. You notice the picture ó time. Filter like Kate nach bhfuil sé just An bhfuil tú ag cur ar ar an idirlíon, cá mbeidh an image rights? Yeah. Cuirtear ceist. Táimid like táimid Back to parental consent oil. Yeah. Yeah, gar do Betty. See, tá tú thóg pictiúirí don mí nua. Á, an-mhaith. Sin an mé. Ó, tá mé ag súil le like Coco Pops down or Tá siad ag dul ag anseo. Over there. Over this way. Oh, yeah. Sé a chlog ar maidin so bhí sí ar an ag like 5 a chlog. Yeah, no, beidh mé rómhar. Ní bheidh mé ábalta é sin a dhéanamh. Um, so cad a cheapann tú maidir le do chomhrá ceann Cad a thógann tú amach as an 3 uair seo? Go gcaithfidh mé níos mó alarms a chur ar siúl. Yeah. Tune annoying. Beidh tune ag cur isteach air. Ok. Rudaí b'fhéidir cosúil le cuir like. Tá aithne agam ar chailín Cuir jingle bells. anois. Cuir jingle bells ar do bhonn. I rith an rith an samhradh. Jingle bells. Like no no. Ghriosfadh sé sin mo Nollaig. See. Ní bheidh aon chomhairle agam. Yeah. Tógfaidh mé amach go bhfuil nach bíonn Stephen ag codladh riamh. Yeah. Tá tú tá tú an-dúiseach. Tá tú an-awake. An téann tú a chodladh riamh? Yeah. Nó tá sé an-cranky anois though. Bhfuil? An tú cancrach, cancrach, cancrach. Ní dóigh liom go n-éiríonn John like go mbíonn sé i ndroch-ghiúmar riamh. An mbíonn? Johnny P? Yeah. Johnny P. No, tá sé ana like sé suas an tóin there. Yeah? Yeah. Well, ní bhím air. No, well, I can't disagree on like. Yeah, ní can't. Ní bhíonn níos mó an seoladh. An bhfuil tú ag cur ar Facebook? Sorry, níl aon mhaith. Ah, it's fine. Facebook. Bhfuil tú ar Twitter? Táim actually. Níl fhios agam an at Faye underscore Murph possibly. Ní bhíonn sé. B'fhéidir go bhfuil sé at Shino85. Faye underscore Murphy. No, M-U-R-F. Oh wait, b'fhéidir go bhfuil sé M-U-R-F. Yeah, no. Nothing very try Murphy. Yeah, mise at Shino85. Mary Faye Murphy? Faye F. Yeah, Mary. Mary. Yeah, Mary. Sin Mary. Déan check ar cuntas Twitter. Yeah, táim seo chun é sin a dhéanamh. At what? Shino. S-H-E-E-N-O. 85. S-H-E-A. No, E-E. N. N-O. Níl an Faye. Cé sin? Underscore. Ó sin tú é. Fuair mé an grianghraf seo. Faye underscore Murph. Alright. F A Y E. Underscore. M U R F. Yeah. Sin é. Uh, yep. Gotcha. Cool. Beidh sin ar an bileog Ó, féach ar an hata! Oh, classy! Suppose ginger. Yeah, I suppose, yeah, sin fair. Ha! Is breá leat timpeallán. Timpeallán? Yeah. Cén fáth? Tá an scríobh sé an bhfuil sé sin? Yeah. Scéal fada, ceapaim, nuair a bhíomar sa Spáinn. Ó, Seo, seo. tá sé scéal fíor anois a bhí sa caife. I really have to get a haircut. Jeez, tá mo ghruaig uafásach. Tá sé. Tá, beidh tú aghaidh nua agat freisin. Huh? Aghaidh. Ach, is féidir leat do ghruaig a. Yeah, litríonn tú don, don't. Oh, feck, that's autocorrect. Sin autocorrect. Yeah. Sin autocorrect. Darn autocorrect. Tá, in fact, bhí liosta like the autocorrect like um, do you know, uh, dul mícheart like tá sé an leor. Do you know like yeah, tá m'athair agus mise ag fáil divorce agus tá sí like cén fáth go bhfuil tú á rá sin agus tá sí táimid á like dinner nó like bhí sí chun a rá like seanadach. No, níor sé divorce bhí sé anyway, rud éigin mar sin, Yeah. bhí sé go leor. Chonaic mé rud éigin ar Facebook like nach ní raibh uair riamh i mo shaol nuair nuair a theastaigh uaim a rá ducking nó decking nó duck nó dick. Oh yeah. I don't love it. You know nuair nuair a like má scríobhann tú fuck nó feck isteach. Oh yeah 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 yeah. Duck agus deck. Tá Cian eh? Aye, you can brush you know, boy, come on. Johnny P, come on. Míle cam. Nach bhfuil sé saghas ait like bhfuil triúr cailíní ina gcodladh agus ceithre cailíní ina gcodladh agus just triúr Triúr legends. Triúr laochra. stróinséirí ina gcistin. Chun an fhírinne a rá, is rud an-ait é. Is. Ach ar an taobh eile, is féidir leat a rá nach bhfuilimid, nach bhfuil an t-ádh leo Yeah, go bhfuilimidne anseo. Go bhfuil triúr laoch acu. Laochra Gael. Laochra Gael. Laochra Gael. Gach duine a locháil tar éis sin. Cad é ar mo chúl? Ah gee, Johnny P, no, you come on, Rusty, get So Dúirt sé duine nóiméad agus Ní seach sé mé. tá Tá go maith. Bhí ná bí buartha, beidh sé anseo nuair a bheidh sé anseo. Níl ach like sé uair déanta agat. Ní aon 5 nóiméad eile aon difríocht. Conas a raibh Cam Dún as Gaeilge? Ná beidh mé ag scríobh cúpla míle focal in an. Leaistear rud. I just got express. Daily Waffle. Cé atá an agallamh mór an. Tá cailíní ó Carsoli. Chuir mé request an bhar na daoine ag déanamh UFC ag caitheamh pencils. Oh yeah. Níl fón aon freagra fós. Níl fhios agam aon rud faoi UFC. UFC. Just tá sé. Do you know Conor McGregor an McGregor yeah the trip man san Octagon. Yeah. Níl fhios agam aon rud faoi freisin. Níl fhios agam go leor ach just seo an. An príomhrud really anois spórt na hÉireann. An bhfuil tú chun agallamh a fháil le Callaghan? Yeah, go mé. Leis. Cá mbeidh sé an? Ní go mé duine. Beidh sé an sin an-suimiúil. Yeah, but déanfaidh mé sin in mí Feabhra agus mí Márta roimh an Sigerson agus Fitzgibbons. Yeah. Cos it's saghas, saghas luath chun déanamh anois. Cé tá, cé tá. Tá mé ag lorg na ndaoine like your uh, leadógs and your athletics. Tá cara agam ar ar an air. Go like Hexy Levels, or could you be in net before the levels? No. Cad é mar sin? Just hurdling, sprinting. Hurdling mar sin. Oh! Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. That's why I just heard back in the lads. An bhfuil siad sin le hÉire? Yeah. Or siad Or bhuaigh siad comórtas Tá tú tá tú i slí féin. Tá like a cúpla nóiméad féin. Huh? Oh, yeah. Tá an domhan ag féachaint orm anois, so just Bhuaigh siad comórtas na gclub. Déanfaimid cur léi gan a big phone an céanna. Bhí leaid faoi sa chéad bhliain anuraidh, Mark. Tá fuair sé scholarship le galf i Meiriceá. Bhíos chun é sin a rá, an bhfuil aon club gailf Yeah. i UCC? An bhfuil? An bhfuil sé like. Lee Valley, Lee Valley's. Yeah. Tá mé i mo bhall de. An bhfuil? Yeah. An bhfuil tú? Cuir mé, cuir mé. Like. Is golfer mór é mo dheartháir, like just. An bhfuil sé sa choláiste? A shaol. No níl sé ach sa chúigiú bliain anois. Okay. Yeah. Cad a tharlaíonn like bíonn. Gheobhaidh mé daoine atá a fhios agam an captain so. Ar mhaith. Tá like bíonn intervarsities agus rudaí mar sin so Okay. caithfidh siad a bheith ar fheabhas like. Yeah. No. Ach tá. Gach leaid ar like scratch. An bhfuil eh bíonn den bíonn like scrambles just Yeah. like Man. chun like just chun fun eh just chun bheith ag imirt like déanann mise é sin like bhí mé mise Yeah. ag imirt. No tá sé ag iarraidh like dul go dtí Maigh Nuad ceapaim mar tá like nach bhfuil like Yeah, ní top bhfuil. school yeah yeah An bhfuil? yeah um Cén cén club ina bhfuil sé le? uh Farrangalway No like is yeah no like téim abhaile ag an deireadh seachtaine agus ní feicim é mar ní fheicim é mar bíonn sé just Tá an chéad poll Farrangalway 365 míle. 365? Méadar nó yards liosta. Tá sé 365 é. Tá sé mar an gcéanna le Lee Valley mar Okay. Sin eolas random duit. Bhí orm an Dé Domhnach seo caite, you know, bhí sé ag stealladh báistí agus ag éirí go hainnis, bhí orm dul go dtí Farrangalway chun like bhí presentation, bhuaigh sé rud éigin agus bhí na sponsors ann agus ba mhaith leo go raibh John i láthair chun an duais a ghlacadh ach bhí like trials nó rud éigin aige i Luimneach so ní raibh sé in ann dul so bhí orm dul suas agus an duais a ghlacadh agus ansin bhí siad right ok caithfimid grianghraf a thógaint anois agus just bhí mé like níl An bhfuil sé sa scoil cén fáth freisin? Yeah yeah tá sa scoil. So bhfuil a lán deartháireacha agus deirfiúracha? Níl ach deartháir deartháir amháin agam. Oh yeah. So, yeah. No. Faye agus John. Faye agus John, yeah. So bhí John, like, John Murphy agus Faye yeah. Murphy. Bhí like Faye, yeah. Yeah. And John. Bhí a bheith níos níos comóntaí Yeah. ná John Murphy. Yeah, I'd say John Murphy agus Patrick Murphy in like an ainm is Yeah. cáiliúla sa tír like. Yeah. Nach cáiliúla, eh, comónta. B'fhéidir Mary Murphy. Yeah. Yeah. Agus tá flúirse Mary Murphy mo féin freisin. so. Oh, cinnte, yeah. Tá Mary Murphy yeah. Yeah. Bhí sé sin. Tá Auntie Mary ag gach duine. Yeah. Agus muna bhfuil. Tá mo Nan Mary freisin. Yeah, is é John like an cúigiú John Murphy so it's like like Oh, class, yeah. yeah. dynasty so agus is é Dynasty. An bhfuil like No. Fear mór go go réidh like yeah. No, níl. Go leor Bhuel tá ach. Go leor road frontage agaibh. No, fuair Yeah. Yeah, cónaím in SIT so. Oh God. Dynasty, yeah, Dynasty. An bhfuil uimhir na Cianadach? Tá sé ar an suíomh Facebook, an Cumhacht. Files. Yeah, mar that's the rugby. Oh yeah. Níl ar an Cumhacht i mbliana. Níl saol agam bheith anseo go dtí an Nollaig. Impression. An bhfuil an na daoine fós in ann mé a fheiceáil? Muna bhfuil, uff, agus táim. Baineann siad alán de an screen. Yeah. Tá mé tú ar Facebook nó aon rud. Just féachann siad do aghaidh. Agus tú Yeah. Cé hí Sinéad Ní Mhurchú? Ok, so ní mhaith liom like log out. Tá sé sin an-drochbhéasach though. Tá sé níos mó drochbhéas, níos drochbhéasa a dhéanamh de thréigean, so. Ar bhris tú an ríomhaire? Ar bhris tú an idirlíon? Bhris tú an idirlíon? Yeah, tá gach rud scriosta agam. Mar is gnáth, tá aithne agat orm ar feadh. Níor dúirt tú sin nuair a bhí tú ag déanamh do like speech. What? Go bhris Go bhriseann tú gach rud. gach rud, yeah. Cad atá uaim? Oh yeah, an Cumhacht. Cá bhfuil tú bhá? Á, cé é an fear dathúil sa lár? Files. Nóiméad amháin agus tá sé. Ok, um. Féach ar an fecking rifle atá agam. Oft, is féidir liom oft, OFTS. Um, cá bhfuil sé? Is féidir leat dul abhaile más maith leat. Is féidir linn an fódais, an fódais. That's probably him. Tá sin an-ghreannmhar. Hello? Did you just hang up on him? Bhí sé ana, bhí sé like, hello? Hello? Cé bhí sé? Johnny P. So, Bhuel níl aon chárta aige like so caithfidh tú é a. Yeah, bhí. Maith an cailín fé. Bhfuil bhí fós ann? Táimid. Agus m'aghaidh. D'aghaidh, yeah. Yeah, i lár an. Níl sé ana flattering. No, in aon chor. Not d'aghaidh, an No, camera. An dá cheann. Tá Stephen seo like ó dó. Fair play. Tá mé súil ann le ól cófí. Sé ní bheidh mé Ní bheidh tú what? Ag dul go dtí an naoi Cian! Hey! Sure bhí mé ann. Tá tú déanach. Bhí mé ag an doras nó b'fhéidir like deich nóiméad ó now nó Yeah. So, an bhfuil fhios agat an setup? No. Ok, táimid streaming live ar fud an domhain. Wait, duine So tá tá siad go léir ag féachaint ort. Right? Agus Ar 5 a chlog ar maidin, yeah. 6 a chlog ar maidin, yeah. Nó mar na daoine roimh muidne, nuair a bhíomar ar sos ag a 3, nuair a tháinig mé bhíodar ar sos agus bhí ag Canada. Yeah, so tá Steve ann ón Dojo. Tá tá tú fós i do chodladh. Mise? Yeah. Yeah, tá tú like ag like a 20%. Dude. Yeah, mar tá like léite agam ar an Oh yeah. Ansin sin sos agus ansin um, 11 go dtí 6. Oh no. Agus ansin. Tá tú ag déanamh ticéad dó? Yeah. Ag 11. Yeah, sin like Okay. 11 agus ansin. An mbeidh Timmy ann ag 11? Like cad a cad a dhéanamh ag 11? Just like war. Beidh duine ann agus beidh an. Beidh Timmy ann. Well no, Just tá like mé ag tosnú leis, so an gcaithfidh B'fhéidir mé beidh sé ann, so. Cinnte beidh sé ann. Just like war. Caithfidh sé bheith ann. Like board. You may have like. That's it. It's just board. Tá mé. Tá póstaer deas agat freisin no? Yeah. Tá sé sé. Má bhíonn sé timpeall sé. Níor sásta aon. No tá sé i seomra na caidrimh ceart. No like tá ceann ag ag gach. Oh sorry sorry sorry. Difriúil é. Yeah yeah. Ceann difriúil ag an dream dream. Níl siad ag compráil na ticéidí now. Téimid just amach an leabharlann is ar an talamh agus daoine ag siúl timpeall. De, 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 1,000 euro. 2,000. Yeah. So Cian tá muid go léir chun dul abhaile caithfidh tú caint leat féin ar feadh cúpla Tá mé ag nóiméad. dul abhaile anyway. Tá an seo ag sé uair. No, Cian over sin. Tá um, Yeah Steve, fair play duit. John ar bhealach. Yeah. Agus um, Finally, finally made Mark Chapman, so. good tiocfaidh Seánie. Agus tá Twitter ar an ríomhaire chomh maith. Yeah, b'fhéidir, look. Tá mé please rudaí inspioráideach. Yeah. Thug mé tweet duit nuair a rachaidh mé abhaile. Tabharfaidh mé sa Look. Okay. Just kind of like, I don't know. Tá Paul Bristy, tá Jock na fuinneamh ann, Coke. Buidne. Chonaic mé na na fucking bolg tá brón orm. Ní raibh éinne aon rud agam. Bhfuil tú go maith? No ní raibh. Oh yeah. Well no like it's coming. Conas a osclaíonn tú an doras tá mar anois. Tá cuarta anseo do dhoras. Agus John amuigh, an bhfuil? Is cailín. Caithfidh tú just tá fón ann ansin agus just caithfidh tú an eochair a bhrú. Oh. Sin sin. Like lower, like oh yeah. Yeah, it's like Yeah, no, it's like it's like it's lower. yeah. There's this there's this. Nuair a bhí tú ag brú na cnaipí síos tá siad an-ghlórmhar like. A, a dó, Yeah. a zero, a cúig. And you're like, tá gach duine codladh, like A, a dó, yeah. Yeah. Cheap mé go bheadh like nach gardaí like ach Steward no security. yeah. Tá go bhfad sin film. Tá a fhios agam go bhfuil Tá sin nua, ní bheidh sin ró. Slur. Nach bhfuil sin chomh fancy? Yeah. I'm so fancy. Tá Gavin tar éis amhrán a aistriú freisin. Yeah, cén amhrán? Tá ag déanamh Ugly Heart is leath go péinte. Ó, sin go maith. Yeah. Tá Gavin tar éis Ah, Budapest a dhéanamh. Oh. Agus tá Máire chun é a chanadh agus tá siad ag taifeadadh amárach, I think. Oh. Nó ar an Aoine. Ar chuala tú é sin? Sin nó. Beidh mé ag caint. Steve, tá tú Tá beidh sé ann now so Cén fáth a bhfuil tú ag an Ná beidh mé ag déanamh leis an chorr seo. Oh, okay. Tá Yeah. An yeah, an Tá chéad mé uair seo. a bhuail mé leat like bhí tú like oh caithfidh mé mo amhrán a thaispeáint duit. Yeah. Sin a deir sé leis na cailíní go léir. Ó, baile nó amhrán, ó, bhí tá. Tá 500 hits agam ar YouTube. Amhrán is measa é Walking on Cars, It's about 1,100 max. Ach an rud is fearr is dóigh é le 35,000 amharc. Níl sé ródhona. Níl sé. Adharc. Links, views. 35,000. Radharc gan an R ann. Yeah. A-M-H-A-R-C. Plural for right is what you say. So Cian, cad a rinne tú aréir? Seo é an stíl like. Just ceist, ceist agus duine. Um, Cad é passable? Yeah. Gaeilge. No, yeah, sin é, Monty Python, cad é do crest, no, cad é do ainm, cad é do crest, cad é do favourite colour. Tá romham, yeah. Um, bhí um, bhí competitive choir agam ó 7 go dtí 9. Yeah. Ansin chuaigh mé abhaile agus um, ní raibh aon duine ann so just like okay táim chun obair a dhéanamh le haghaidh um, choláiste ach ansin tháinig tháinig duine agus just bhí muid ag caint ar an staighre ag an pizza. Hello? Yeah, no, you're right. Hey. What's that shit? Hey, man. Oh my god, this is student village. It's like kind of grandma and then Táim John. Yeah, tá doras. Seacht. Yeah. Chuala mé go raibh amhrán ag teacht ar amárach. So cad é an Ghaeilge don Budapest in Budapest? Chuala mé go raibh sibh ag déanamh Budapest. Ó is amhrán eile. Riptide arís. Measaim. Do cheann? Yeah. Oh yes, is breá liom sin. Rinne Lurgan é. No, tá sin is tá mar níos fearr. Ó Máire, Bhí mé ar an tá oileán. tú like ar an idirlíon anois. Yeah. Guys, bhí mé ar an oileán nuair a rinne sé é. Yeah, tá sé ar rud. Yeah, that's my tip though. Tá sé like Bhí mé ar an thar barr. Sí, mar man. John. Jesus. Tá mé go léir like ag rith. Tá tar éis sé uair anseo tá mé dul abhaile. Tá tú fáil 153 seo. You're just excited. Cos an domhan, bhfuil mé féin ar No. Colleen Tiggle. Colleen? An bhfuil? Bhfuil sibh ar Twitter? Jesus. Oh, listen go Katie. Tiggle. Lisa Tiggle. Tiggle? Just on As in? It's just Cuntas. Tiggle. Cuntas Twitter? Yeah. Tá sé retweeting, not rud. Okay. So John, an dé Europa? An é? An bhfuil an dé Europa? Oh, oh, yeah, yeah, yeah. Sorry. No. Níl. No. Níl rap. Nach sé sin masla dochreidte liom. No, agus bhfuil tú chun é thóg ní No. No. I'd say leave me the whole the whole and just be like, yes, here's a 10 euro. Tá le. So tá an Mar dígur leis an domhan. Má tá fadhb tá uimhir duine ansin. Ní raibh aon fadhb. Caithfidh tú just a bheith cinnte dúirt sé Johnny, go bhfuil Sin é an masterpiece a Timmy Green. live. Well, sin é. Ag obair. Slán. Yeah, big me. Oh yeah, Nach bhí géine amach Slán. Jesus. Yeah, just that. Yeah, man, like, Jesus. Are Yeah. Bhí bhí siad ag cur timpeall like student village like oh come Grandma. Grandma. Oh shit. Brother. That's cool, that's just. I really thought you could learn so. Can you hear No. Yeah, you know, agus é sin Cool. I feel like Yeah. Lads, Corcaigh ar maidin, nach deas é? Yeah. Ní gheofá taithí mar seo anyway chomh éasca san. Cad mar sin? So, yeah, like, really in our ear, like, you were just like, rock clear day, and he just like, yeah. Yeah. Bhuel cén comhrá ann, cad is Gaeilge inti? Cad é Teanga. Is dócha gur Is dócha gur seasamh polaitiúil atá ann dáiríre nó, you know. I ndáiríre. Bhuel ní, no. Bhuel is dócha, you know, just láidreacht na Gaeilge a neartú agus agus í a thaispeáint do mhuintir mhuintir an domhain. Bhuel an record atá ar siúl nó? Yeah, yeah. Oh no. Yeah. I thought it was true, it's not true, yeah. Oh! Or like cén fáth go bhfuil sé ar líne? Beo ar líne toisc gur bhfuil fianaise ann go bhfuilimid ar an idirlíon agus Crith talún. Agus go bhfuil fís acu go bhfuil an comhrá is faide Gaeilge ar siúl an tseachtain seo. Gan stad gan staonadh, gan géilleadh don Bhéarla. So, táimid ag déanamh. Iad san é? Yeah. Actually, ba chóir dom iad seo a ligean duitse. Tá cairde agam. Tá cairde agam. Bhí mé chun like d'fhéadfaimis fry mór a bheith againn ag a 7 cos toisc yeah osclaíonn Tesco's ag a 7. Yeah ach you know is féidir you just déanamh rud éigin le meascán a dhéanamh yeah. Actually no actually fry mór. Yeah ó bheadh d'fhéadfaimis rud a chur síos sa chailín. Ó rinne mé dearúd ar fucking málaí tae. Ó an méid sin málaí tae ar go Bhí aon rud níos fearr ná bheith ina dhúiseacht ná níos fearr ná cupán caife. Yeah, no sin. Tae glas. The Rock. Mála amháin. Tae glas, yeah. Agus tae le ginger agus lemon istigh ann. Nó Manuka honey agus lemon chomh maith. Like slaghdán. Just le haghaidh saol. But yeah, Manuka honey tá sé go hiontach. Like is féidir leat é a chur ar like like scars agus gach rud. Yeah, sort of. Yeah, yeah, so like. Even. An léigh sibh an alt sin an aon rud éigin is dócha ar an Luan agus sé tá honeysuckle tá sé tar éis teacht ar honeysuckle i bhfoirm leighis ar slaghdán. Oh yeah, rud nua. Yeah. Rud bhí fhios agam nádúrtha agus tá sé chomh deas. If I'm bored faoi like you know salmon mar sin. Yeah. Yeah. Tá actually ag fágáil as So No no bhí an mbeidh daoine eile ag déanamh é tar éis sin just in áit éigin? Yeah go hiondúil glacann na cumainn Ghaelacha you know an tréimhse istoíche Yeah. mar bíonn raic acu agus bíonn raic acu ach yeah. Féach orainn! Yeah. Ach yeah, thosaigh sé ar an Luan nó ar an Domhnach ag 12 nuair a d'éirigh Rómánach é agus chuaigh sé soir go Montana. Woo Montana! Woo! Yes! Ar an Máirt agus bhí sé siúd i mBeijing, Béal Feirste, Áras Uí Thuama, Oh, brilliant. Na príomháiteanna is dócha. Rug mé mo rug mé mo bhád scoile liom. Bhí sé ar Over. Ní bheith mé Yeah, yeah. Sorry, sorry leis as Gaeilge. Actually, I mean, he's léitheoir a dhéanamh so. As Gaeilge though, so. Bhí cúpla céim. Dean Jory. Oh, no. Ní léitheoir a No, but just the high aiste. Oh, mar tá ar an aiste a dhéanamh an semester seo. Okay, yeah, yeah. Bhí orm book review a dhéanamh agus níor léigh mé Man, cén module? Music and Culture and Society. Yeah, bhí sé cosúil le anuraidh, like níor léigh mé an gluaiseacht ar chor ar bith. Yeah, Yeah, ach bhí sé ar an scrúdpháipéar so we were just like okay. We were just like bhí bhí an ceist like just ginearálta, we were just like you know. Cad is gluaiseacht ann? Yeah, basically we were like an duine eile like capital D. Bhí sé just an um, an chéad ollscoil a bhí ann. Yeah. Yeah, go go raibh Isabel. Yeah. Ach yeah, oh no, bhí mé uafásach anuraidh just chun dul le haghaidh or yeah, chun freastal ar um, na léachtaí filíochta mar ní raibh suim dá laghad agam. Agus bhí mé just like, you know what? No. Ceapaim like sa dara semester bhí mé am gan fiú like ag an tús agus sin ag an deireadh just go like, I don't know, takes all. That's not version. Just like, yeah, you know what? Just gotta go. I think so, just gotta go. Sin sin agam dul chuig an gym tar éis seo. Oh yeah, tá mal agam sa chomh maith. Tá sé go maith go KO it's go maith agus you know. Yeah, sure. Sure. Tá léachtaí an tar éis sin. Bhí Yes. Agus sin a Dé Dinner ní? Yeah, ag an naoi ar an Máirt agus ar an Déardaoin. Agus tá tabhairt agam ar maidin Dé Luain chomh maith. Yeah. Like ghlac sé gach gach léacht ar an Luan go stairiúil toisc gur like dúirt sé i gcónaí ó go mbíonn lá saoire ar an Luan you know lá saoire buíochais sna héadaí so dá mba rud é go raibh sé chun seachtain níos giorra a bheith aige Yeah. thapódh sé an deis. Ach um, Tá rudaí tar éis athrú ní ní box eh? Yeah, no, níl bíonn um, tús ar naoi a chlog ar gach maidin seachas an chéad an chéad uair í. Bhuel, like, agus an Aoine. Okay, sure. Aoine. Ní tharlaíonn aon rud ar an Aoine. Yeah. But yeah. Yeah, no, tá sé an-difriúil i mbliana just 'cause um, like anuraidh bhí sé, I don't know. Chomh fluffy. Yeah, agus anois tá sé like, alright, bhí léachtaí agam ar a naoi agus ansin bhí léachtaí ann go dtí a sé a chlog, like, Torture. chomh maith leis sin, yeah. Ach tá tuairt briste suas againn, so ar a naoi a chlog agus ansin ar a sé a chlog ar an Luan agus tá sé mar an gcéanna le property agus yeah, níl aon double lectures againn seachas um, U. U. Cúig, or no, ceathrú go dtí sé ar an ar an Déardaoin. Right, yeah. Brookfield. No, uh, K. Oh. Ní gá do mór oibre gur isteach ní in aon Bhí sé deacair agus what's going on? Yeah, well, chuala mé like like um, Declan an fear a dhéanann sé like tá sé suimiúil agus tá Jackie Walsh. yeah ach tá go agus tá go leor uirlisí aige ach like le haghaidh na le haghaidh na scrúduithe like ní deireann sé aon rud sort úsáideach nó as really so caithfidh tú sort lé do léitheoireacht féin a dhéanamh so Yeah. Sin sin an cheist chéanna gach bliain ar aon Like during scrúdú scrúdú Chuir mé seo isteach. Yeah, chuir mé sa ceann beag is dócha. Níl fhios agam though. B'fhéidir. Sure, cuir mé ceist ar na cailíní ar roinn siad ag ag an Ar ais. Ginger! Fhreagair cheana mé. Cosúil le grian nó rud éigin. Oíche Shamhna. Cad é an dá an amhrán sin arís? Mar gheall ar Oíche Shamhna. Oíche Shamhna ag teacht. Tá eagla orm. An bhfuil aithne agaibh ar Ellen Sugar? Ellen, No, oh no, tá sí teacht isteach ó chailín fireann breá arís, chomh deas. So yeah, an ceann sin. Yeah, yeah, seo ársa nua agus seo é Even an ceann sin. Yeah. So tá daoine like, anseo. Tá mé just I'm just like, you know, um, yeah, oh god. An iomarca craic. Caithfidh bheith, i bhfad níos mó ó thaobh an craic de. Yeah. Roghnaigh mé an ceann ó Man Utd 3. Yeah, ar an picture sin. Bhí Hannah, bhí sí Bhain Hannah as an ar an léir. Oh really? Yeah. Agus an ceart ar fad aici. Cad a thaobh nach ndéanfá? Bhí mé istigh inné óna 9 go dtí leathuair tar éis a 9 like is in roimh nóiméad go iarnóin so I was like oh caithfidh mé codladh now beidh codladh Bliain deiridh. Bliain deiridh, bliain deiridh. Yeah. Tá. So actually kind of tá or yeah conas tá an do bhliain ag Yeah, sé gnóthach. Yeah, kind of. Yeah. Tá aon Cad é? Tá aon Dlí agus Gaeilge ceathrú bliain? Ah. Yeah. Stress is cool. Yeah, ní sé rud ach Like céard iad na modúil atá in agat? Dlí dlí spóirt, dlí idirnáisiúnta um chearta daonna, dlí an teaghlaigh, dhá cheann acu, welfare, caithfidh tú jurisprudence a dhéanamh, nualitríocht agus an dlí Gaeilge Sin rud is dócha. Yeah. Tá siad go léir chomh teibí. Yeah. Yeah. So bad. Thaitneodh sé sin nó ionad like dlí riaracháin nó Yeah. rudaí mar It's like na daoine caighdeán a dhéanamh like. Yeah, if you want it's like Yeah. ní mé théis aon chéim a chun Yeah, I don't know. Yeah, yeah, this is really close. An t-idirlíon. In aréir. Huh? Like ní is dom tá mé ag dhéanamh like or as a car bhí just like mar le Lean do chroí. Yeah, is Má yeah, má fonn ort rud a dhéanamh lean leis. It's just Yeah, I don't know. Cuir daoine cuir daoine ceisteanna ar fad agus oh oh conas tá ag éirí leat leis an you know abhcóideacht nó leis an dlí dlíodóireacht and I'm like no sin an rud now. Tá mé yeah tá mé iad a léamh. Yeah, sin an rud like má faoin faoin Ghaeilge or sin leathan é. Yeah. Sure chuaigh mé isteach air agus alright sure because bhí bhí sé bhí sé leath ar intinn agam Fraincis a dhéanamh ach ansin cheapas look tá tá tír ann gur féidir leo Fraincis a rá agus a labhairt. Yeah. You know, ba chóir dom leanúint leis an Ghaeilge toisc go raibh spéis agam sa Ghaeilge. And I was like sure ní aon gceart cé ar chóir dom sin sin a rá in aon chor ach um, And I was like, "Ar déanaimid í cos you know tá sé leathan agus súil gnó." Yeah, I look definitely like a brand. Yeah, ní raibh mise aon taithí ar chor ar bith really den chúrsa ceoil agus Gaeilge nó ó bhí in aon chor costúm an focal é sin? Is focal anois é toisc gur thuig mé thú. Costúm Cosúil le, is dócha. Tá muinín agam asainn. Má tá aon Éireannaigh gur maith leo you know post a thabhairt don triúr againn, is grúpa an-álainn sé agus déanaimis rud éigin chomh álainn. Agus an ríméad go maith ar Laidin. Go maith go háirithe le huair tar éis a sé. Yeah, ach tá sé seo i bhfad níos fearr ná 3:06 ar aon chuma. Oh yeah, sin an ceann is measa. Like, dá mbeadh b'fhéidir like léacht agat ar a haon, so b'fhéidir like tú in ann. Yeah, ar ais go mall. But yeah, no, bhí sé. Well, bhí mé chomh sásta nuair a dúirt sé féin é sin. Yeah. Thank you, Faye. It's like, oh, tá sé happy. Chomh cósta uirthi ar run sin. Yeah. Say, oh. Mar atá, like, beidh sé ar ais ar ar éadaigh ar ar aon chor nuair a bheimid ag déanamh yeah. Agus bhí sé like, an mbeidh tú ann? And we're like, níl aon rud againn. Like, Yeah, it's kind of, that's okay. Yeah, that's the cumarsáid there. Yeah, like, we're, like, níl an banner againn nó aon poster nó nó catchbox. Eolas. Oh, seachtain go bhfuil sé ar mhaith. Man, fantastic. X. Cards go fast. Bhí sí ag féachaint air. Well, I can't say she's my sister. Come on, so. Bhfuil éinne ag féachaint orainn? Is féidir libh tweet a sheoladh chun na Cuallachta, An Chuallacht UCC ar Twitter. Agus yeah, freagróidh. An bhfuil idirlíon ag obair anseo? Sé agam, yeah. An bhfuil? An bhfuil sé oscailte? Yeah, deir mé. N'fheadar conas. Oh, sure, Eddie Rowan. Yeah. Sure love. Sure. Saol an mhadra bháin. Saol an mhadra bháin. Tá dúil le Cruella. Ó bhfuil? Aon costume amháin. Well, cá bhfuair tú í? Clíona Dineen. Ar thaobh na sráide. Tá Gaeilge an-dheas aici. Cad as Níl di? sí níl sí ag déanamh é just fuaireas an cailín ó Clíona Dineen. Cad as do Cad as di Clíona? Cúil Aodha. Cúil Aodha, yeah. Yeah, Cúil Aodha. So, Um, yeah, go. Níl maith na gansaí sin. Yeah, cúla mé sin. Um, so bhíos i dteagmháil le cúpla banna ceoil. Ní. D'fhéadfá sin. Kind le Búca Brass Band. Cé? Búca Brass Band. Siad ar fheabhas. Siad seinnte ag Electric Picnic agus Body and Soul Knock and Stoppin. Siad chomh maith. Um, Seinn siad like popcheol ar brass agus bhí siad like just ag damhsa mar sin. Siad ar fheabhas. But uh, n'fheadar an bhfuil siad ró-chostach. Oh. Sin chomh class though. Siad saghas cáiliúil anois, so. Bhfuil má tá baint acu leis an gCuallacht beidh siad cáiliúil. Yeah. Yeah. Maybe. Bhí kind of aithne agaibh ar Danú? Yeah. Bhfuil tá ceann leis sin cé tá sé aige mar N'fheadar. Duine ó Port Láirge. And then is kind le Sheolas ríomhphost chuig King Kong Company chomh maith. Níor raibh sé ró oiriúnach. Go maith. Yeah, um, that's Port Láirge chomh maith. Kind of. That way. Yeah. Just bhí siad ag seinnt ag na festivals ar fad ar chomh maith so. Ach níl aon éigean go fóill. Bhí bhí sé ag an dul leis an arís i ndiaidh but bhí sé díol an ticéad go léir ní raibh fáil orthu agus bhí ní raibh Nah. An féile is mó anois. Yeah, dá mbeadh sé níos ciúine arís. Baineann so sin ar fheabhas agus sé like Okay, ceann eile soda. Yeah, níos ciúine, níos like. Very gushy. Yeah, like bíonn like Níos like chill. páistí ag rith timpeall chomh maith. Deas. Cá mbíonn sé sin ar siúl? Cill Dara? An Iarmhí. An ea? Yeah. Ballinlough, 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 Ballinlough. Ballinlough. Baile an Mhuca. Dylan Jory. No, like. George Orwell an ea? Yeah, caithfidh mé é sin a léamh chomh maith. Ní gá duit é a léamh ach like just léamh an tús, you know, giota den, giota den Yeah, well like, in order like, kind of rinne sé trí like, an rud na cosúlachtaí agus bheadh sé ansan, ná bheadh sé go just um, beidh gach rud ag tarlú ar an ar an lá féin like. Beidh 4 aiste á dhéanamh agam le haghaidh an 8ú Samhna. Gaeilge an chuid is mó? No, bhuel, an ceann cosaint agus Gaeilge, an ceann tíre agus ansin ceann, oh no, 3 cinn. Oh yeah, bhí mé ag smaoineamh faoi an um so ceann EU agus ansin yeah. Aiste EU? Yeah. Um mar again agus then um an taispeántas le haghaidh Oh yes, sin. An Theas an Bhéal. An an tionscnamh is fearr riamh. So uh yeah, no like agus beidh um comórtas cóir agam ar an lá sin chomh maith. Jesus. Um ag Kenmare. Kenmare? Yeah. Oh Jesus, not that's naughty. Yeah. Nadine. Mm. Fuaireas na mussels ar fad bhí agam riamh i Kenmare. Is múinteoir é anois. Brussels uair amháin agus ceannaigh mé mussels agus cheap mé go raibh sé báúil agus like mussels in Brussels. Sin deireadh leis, níl mé chun mussels a cheannach. No? No. Bhí sé cheap mé go raibh mé an-ghalánta ar fad agus bhí mé like oh tá mé chomh cultúrtha anois agus ach bhí ocras an domhain orm i ndiaidh uair chéile agus shit agus bhí orm eitilt abhaile agus like ah bheadh mussels agam agus escargot. Like is fearr deireann siad gur fearr bia ná ciall ach uaireanta is fearr ciall ná bia. Mar bhí na escargot. Breá, yeah. Ach, you know, ní líonfaidh ní líonfaidh sé thú, beidh tú fós ocrasach muna n-itheann tú rud éigin substaintiúil ina dhiaidh. Cén saghas consistency atá ann? Consistency? Yeah. Texture. Oh, eh, yeah. Cosúil le. Yeah, fásann aon, fás ar, cad é, cad é mushrooms? Fásann aon oíche nó fás ar oíche? Mushroom. Mushroom, yeah. Cosúil liomsa ar an ar an gcaifín, níl siad suas amach. Tá siad blasta dom so má chuireann tú salann orthu. Gealóg. Oh yeah, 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 yeah. An mbeadh siad chun an t-eolas sin dá? Like my my iasc agus escargot. Agus iasc. Yeah, must be, yeah. An leather got ní iasc ní sin ní sin. Feithidí. Bóín Dé ar nó léims ar fáil. Is cuileog agus Daddy Long Legs, yeah. So an focal ar Daddy Long Legs ar rud éigin cosúil le snáthaid an phúca. Cad é snáthaid an phúca? Bhí fear ag obair liom ar Chléire agus bhí just foclóir dochreidte aige. Just like Cad is ainm dó? Dónal Mulcahy. Tá sé ag féachaint orm. Hi Dónal! Snáthaid an phúca. Snáthaid an phúca. Creideann san ar. Bhí like bhí mé just like ag déanamh foirneacha amach le haghaidh an spóirt like lena na daltaí agus ag déanamh like ainmneacha suas le haghaidh na foirne and gosh déanaimid ainmhithe so na mic tíre like rudaí I don't know rudaí éasca Ar aon rud, cad chuige na gráinneoga agus Chonaic mé gráinneog ag siopaíocht le coicís ó shin. Yeah. Sin le like drunk. Yeah, drunk mór really. Tá níos deise ná sin. Yeah, Níos tarraingtí. Energy drinks for now. Yeah. Téann ar bháil like Tá gach rud duine duine eile. Ó bhí de. Well, ar a laghad san Ó tá, yeah. Tá pudding agam agus yeah. I guess you're too kind to be like another Yeah. Jesus, another glass. Yeah. Cuir na pudding ar siúl. Fear liomsa so Beidh ceol aige chomh maith. Agus grapefruit. Sort of. Yeah, oráiste agam. Yeah, ní raibh mé, you know, cosúil le, yeah. Chomh ait ag éirí nuair atá sé fós chomh dorcha. Agus like chuala mé um like chuaigh mé a chodladh um ag a leathuair tar éis a haon agus ansin bhí mé like alright tá sé go maith. It's like céard a rinne mé i mo shaol you know like An seachtain seo caite d'éirigh mé ag uair tar éis you know sé a chlog agus chuas chuig Rave and Shine. An-mhór somewhere in Corcaigh. So sin like Sin like Or gach éinne just imithe ar yokes like. Yokes nó rud éigin Yeah. Sprint. Yeah, chomh ait, chomh like. Nuair a bhíos just fiú like ag rothaíocht ann I was like seo chomh kind of focal surreal Oh yeah. surreal absolutely so just chomh luath ar maidin agus sin like ag damhsa agus ag éisteacht le samba band chomh ait. Ceart go leor. There we go. Conas, ach ní thuigimse conas fiú, conas a chloiseann daoine mé ar rudaí mar seo, like, tá sé chomh dochreidte. Scoil Chorcaí, an féidir liom mé a chloisteáil? Ó, is féidir, yeah, is féidir. An é sin John? Conas tá sibh ar maidin? Go maith, conas tá tusa? Fair play dhaoibh. Raibh sibh ar fad tar éis a bheith thuas ó 12? An é? No, tá, bhí, bhí uainchlár againn so bhí cúigear nó seisear anseo go dtí a sé agus sin, sin na gasúirí gealgháireacha ar maidin. Right, just tá sibh thar a bheith cliste i gCorcaigh. Bhuel tá, bíonn i gcónaí. I mean i bhfad ón gcathair mór an dtuigeann tú so tá cúis mhór. Caithfidh mé an an craoladh a stop ar feadh soicind mar ritheann sé amach tar éis 8 uair a chloig. So an féidir libh logáil isteach agus logáil logáil amach agus logáil isteach arís i gceann b'fhéidir nóiméad, nóiméad go leith? Breathnóidh mé an bhfuil sonraí login agus log amach anseo, an bhfuil siad san agatsa? Bhuel, an rud a dhéanann tú ná just téann tú go dtí an an fón dearg thuas ar barr an scáileáin chun leave call a dhéanamh and then nuair atá tú istigh in Gmail tá tú ag logáil amach as Gmail and then tá tú ag logáil isteach i Gmail le comhrá 1 1 ag gmail dot com agus an pasfhocal ná comhrá 1 2 3. Ok, so comhrá 1 1 at gmail dot com and then comhrá 1 1 1 2 3 mar mar pasfhocal. Yeah, sin é, yeah. Perfect. Ok, sure. Tá sin go breá mar sin is dócha. Ok, maith agaibh. Go raibh míle maith agat, slán.